ጤና ይስጥልኝ የተከበራችሁ እንግዶች እና ተሳታፊዎች ዛሬ እንግዲህ I think ይሄ ኮንፈረንስ በኢትዮጵያና በዲያስፖራው ባሉ ኦርጋናይዜሽኖች አንድ ላይ ተቀነባበረ ስለሆነ አሁን እኔ የተማሩት ኢትዮጵያ ስንሄድ ሁሉ ጊዜ ላይክ በአማርኛ ነው የሚደረገው ፕሬዘንቴሽኑ በእንግሊዝኛ ዲስከሽኑ በአማርኛ ያንንም ፎርማት በመከተል ኢንትሮዳክሽናችንን በአማርኛ የፈለገ ሰው በእንግሊዝኛ ግን ኦፍ ኮርስ ፎር ቴክኒካል ሪዝንስ ፕሬዘንተርስ በእንግሊዝኛ ነው የሚያደርጉት ግን በመካከል ዲስከሽን በሚጀመርበት ጊዜ ደግሞ በአማርኛ ጥያቄዎች ሊሚቴሽን ሰው እንደፈለገው እንዲያደርግ ታስቦ ነው እና ይሄ ዛሬ የተሰበሰብንበት ዋናው ዓላማ በኮቪድ 19 በሀገራችንና ግሎባሊ ባመጣው ዲስራፕሽን እና ኢትዮጵያም ደግሞ ኢትዮጵያ ሀገራችን ላይ ደግሞ ተባብረን ምን ማድረግ እንችላለን ከሚለው በተለይም ደግሞ በዚህ ከረንት ዲያግኖስቲክ and public health challenge ላይ ለመነጋገር ነው አንዱ ሁላችንም እንደምናውቀው ኮቪድ 19 በአለም ላይ ፓወርፉል የሆኑ አገሮችንም ደካማዎችንም ኦልሞስት እኩል አድርጓቸዋል ትልቅ የዲቨሎፕመንታል እና የናሽናል ሴኩሪቲ ኢሹ ሆኗል እኛም ከዚህ ንጹህ ስላልሆን ሁላችንንም ያለምንም የፖለቲካ ዲፈረንስ ያለምንም የተለያየ አስተያየት በአንድነት እንድንገናኝና ተሰባስበን ለሀገራችን እንድንሰራ መፍትሄ አይነቱ ነው ተገኝቷል በዚህ መሰረት የዛሬውን ኮንፈረንስ ከዲያስፖራው ካውንስል ከኤምባሲ ኢትዮጵያን ኤምባሲ ዋሽንግተን ዲሲ ጀግና ሚኒስትሪ ኦፍ ሄልዝ ሞሼ ሚኒስትሪ ኦፍ ሳይንስ ኤንድ ሃየር ኤጁኬሽን አርትስ ሚዲያ ኢንተርሚዲያ ግሎባል ዋን ሄልዝ ተሰባስበው የተዘጋጀ ከፒፕል ቱ ፒፕል ጋር በመሆን የተዘጋጀ መድረክ ነው ይሄ በእውነቱ በጣም ለመጀመሪያ ሂስቶሪካል ነው እኔ እዚህ ሀገር ምስካለው ኢትዮጵያ ምስካለው ድረስ ምናልባት በጃንሆይ ዘመን ካልሆነ በስተቀር ከዚያ በኋላ ከኤምባሲም ጋር ሌላውም ኢትዮጵያም ውጭ ሙሉ በእንደዚህ መንፈስ ተሰባስቦ መስራት አልነበረም እና ይሄ ሁላችንንም አብሮ አሰባስቦ የኢትዮጵያ ችግር በኢትዮጵያውያን ነው የሚፈታው ችግራችንን ማንም አይፈታልንም እና ደግሞ አሁን በኮቪድ ምክንያት ለካን የራሳችንን ችግርና ራሳችን ቀደም ብለን ተዘጋጅተን ካልተገኘን ማንም አይደርስልንም የሚለውን አስተምሮናል እና ሄልዝ ኬር እና ኤጁኬሽን ደግሞ ናሽናል ሴኩሪቲ ኢሹ መሆናቸውን አስገንዝቦናል እና ወደፊት በዚህም አጋጣሚ ደግሞ የኛ ሊደርስ አሜዚንግ የሆነ ስራ እየሰሩ ነው በጤና ጥበቃ በሚኒስትሪ ኦፍ ሳይንስ ኤንድ ሃየር ኤጁኬሽን በኤምባሲ በኩል እና ዛሬ I have the privilege ሁለት distinguished leaders አብረውናሉ እና አሁን እነሱን አስተዋውቃለሁ ፕሮፌሰር አፈወርቅ ካሱ የስቴት ሚኒስተር ሞሼ ፕሮፌሰርን ማውቀው እኔ ተማሪ ነው ጃፓን ሀገር እያለን እና የሚገርመው ያኔም ስንተዋወቅ በኤችአይቪ ኤድስ ነበር አሁን ደግሞ በሌላ ጊዜ ከ20 ዓመት በኋላ ከ30 ዓመት በኋላ በእንደዚህ አይነት በሌላ ቫይረስ እዚህ ሚቲንግ ላይ ተገናኝተናል እና he was passionate በኤችአይቪ ኤድስ ጊዜ ከጎንደር ዩኒቨርሲቲ ወደ ጃፓን ሄዶ እዚያ ያለ ነበር በፎረሙም ላይ ብዙ ዲስከሽኖች ብዙ ጥናቶች ከዛ ወደ ኢትዮጵያ ወደ ጎንደር ዩኒቨርሲቲ ተመልሶ እዚያ ደግሞ ሰርቭ ያደረገ ፒ2ፒ በየአመቱ ከሚያዘጋጀው ከሚመርጣቸው ዲስቲንጉሽድ ኢትዮጵያን ለኢትዮጵያ ሰርቪስ ከሚያበረክቱ እሱ በራይዚንግ ስታር ሪኮግናይዝ ሆኖ ነበር ከዛ ከጎንደር ወደ ሚኒስትሪ ኦፍ ኤጁኬሽን ትራንስፈር ሆኖ ነበር ከሚኒስትሪ ኦፍ ሄልዝ ወደ ሳይንስ እና ቴክኖሎጂ ወደ ፎሬን ሚኒስትር ኢትስ ክሊር ሁሉም ሰው ይፈልገዋል ይሻሙታል አሁን ደግሞ ሚኒስትሪ ኦፍ ሳይንስ ኤንድ ሃየር ኤጁኬሽን
ስቴት ሚኒስተር ነው እና አይ ቲንክ አንዱ ትልቁ ለረጅም ጊዜ ያልነበረ ዲያስፖራውንና ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉትን ሁለቱን የሚያቀናጅ I think he is one of the architect diaspora council ዲቨሎፕ አድርገው እንዴት ነው ኢትዮጵያ ልጆችን እና ውጭና ውስጥ ያሉትን ተባብረው በምን መልኩ ሊሰሩ ይችላሉ ሀገራችንን እንዴት ልንቀይራት እንችላለን የሚለውን ፊሎሶፊ ስራ ላይ የዋለ ነው እና ዌልካም በጣም ደስ ብሎናል ፕሮፌሰር መካከላችን ስላለ እና አብሬም ሁለቱ የመጀመሪያ ዌልካም ሪማርክስ ስለሚያደርጉ አምባሳደር ፍጹምንም እዚሁ አብሬ ማስተዋወቅ ፈልጋለሁ አምባሳደር ፍጹም ደግሞ በተለያየ ዘርፎች ላይ ብዙ ሰርቪስ የሰጡ ሊደርስ ናቸው በኮሚሽነር ኦፍ ዘ ኢትዮጵያን ኢንቨስትመንት ኮሚሽን ነው በሱና በሱ ኤሪያ ላይ ብዙ ስራ ብዙ ውጤት ያስመዘግቡ ናቸው በለውጡ ሰዓትም ደግሞ ቺፍ ኦፍ ስታፍ ኢትዮጵያን ፕራይም ሚኒስተር አብዩ ነው ይሰሩ ናቸው እና በተለይም ቺፍ ኦፍ ስታፍ ነው ኢትዮጵያ ውስጥ ብዙ ትዊት ማድረግ የተለመደ አልነበረም እና ኢንተርናሽናል ኮሚኒቲ ኢትዮጵያን ኦልሞስት ሚኒት ባይ ሚኒት ብሪፍ ያደርጉ ነበር አሁን በዚህ በዋሽንግተን ደግሞ አምባሳደር ከሆኑ በኋላ ከዚህ በፊት ያልተለመደ ኢትዮጵያንን አብሮ አንድ ላይ ማምጣት ከዚህ በፊት እዚህ በኤምባሲ ሰው ወይ ወደ ኤምባሲ ሄደው እንቁላል ሊወረውር ወይ ደግሞ ፓስፖርት ሊያሳድስ ወይ ዲሞንስትሬሽን ለማድረግ ነው እንጂ እንደዚህ አምባሳደሩ ኢትዮጵያንን ሪች አውት አድርገው ከኢትዮጵያን ጋር እየተነጋገሩ በተለይም እንደዚህ አይነት አይተናል እስካሁን አላየንም እና እንደውም አሁን በቅርብ ጊዜ ሁሉ ኢትዮጵያን ዲያስፖራ አድቫይዘሪ ካውንስል ኦን ኮቪድ-19 የሚል በሳቸው እንደ ፓትሮን ሆኖ ይመራ እና ኤቭሪ ተርስዴይ ለሁለት ለሶስት ያህል አብረውን ስብሰባ ይካሄዳል እና ያለፈውን 8ኛውን ስብሰባ አካሄደናል ኔክስት ዊክ 9ኛ ይሆናል ይሄ በእኛ ብቻ ደግሞ ይህንን በእያንዳንዱ ኮሚኒቲ ከሌሎች ኢትዮጵያውያን ጋር አብረው እየሰሩ እንዲያውም እዚህ ኢትዮጵያውያን አሜሪካ ውስጥ ደግሞ ሲስተሙ ውስጥ ስላልገቡ እና ሲስተሙን ሚስ የሚያደርጉ ሰዎች አሜሪካ እንኳን የምትሰጠውን ቤኔፊት ስለማያገኙ እንዴት አድርገን ነው ተባብረን ልናግዛቸው የምንችሉ ማለት ኢትዮጵያ ማለት ኢትዮጵያ ብቻ የሚኖረው ሳይሆን ውጭ የሚኖረው ሁላችንም አንድ ስለሆን ብለው የሚያስቡ ሊደር ናቸው እሳቸውም ሁለት ማስተር አላቸው በዲቨሎፕመንት ኢኮኖሚክስ ኤንድ ፖሊሲ ማንቸስተር ነው የተማሩት እንግዲህ እቺን እንደው በቁንጽሉ ነው ያስተዋወቁት ብዙ ሚስ ያደረጉት ነገር ስላለ ይቅርታ ይደረግልኝ አሁን መድረኩን ለፕሮፌሰር አፈወርቅ ካሱ ሰጣለሁ ከፕሮፌሰር ቀጥለው ደግሞ አምባሳደር ፍጹም ኮሜንታቸውን ይሰጡናል ታንኪዩ አመሰግናለሁ አምባሳደር ፍጹም በዩኤስ አሜሪካ የፌድሪ ባለሙሉ ስልጣን አምባሳደር ዶክተር ናውጋው የፒፕል ቱ ፒፕል ፕሬዝዳንት እና የሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴር የአማካሪ ምክር ቤት የኮቪድ-19 ግብረ ኃይል የህብረተሰብ ግንዛቤ ቡድን ሊቀመንበር ክቡራን የዚህ ዌቢናር ፓነሊስቶችና ተሳታፊዎች ወደ 300 የሚጠጋ ሰዎች ሰብስክራይብ እንዳደረጉ ያየው ነው ይሄ በጣም ትልቅ ቁጥር ነው እንደምናችሁ ባላችሁበት ሰላምታ ይድረሳችሁ people to people ከተቋማት ጋር በመተባበር የኮቪድ-19
የምርመራና የህብረተሰብ ጤና ተግዳሮቶች በኢትዮጵያ በሚል ርዕስ ባዘጋጀው በዚህ በሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴር ስም ከፍ ያለ ምስጋና አቀርባለሁ። የኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ በዓለም ከተከሰተና በሀገራችንም ከገባ ጀምሮ ሽኙን መስፋፋት ለመከላከልና ለመቆጣጠር የሚረዱ በሀገር አቀፍ ደረጃ በሚኒስትሮችና በተለያዩ ግብረ ኃይሎች የሚመራው ዘርፈ ብዙ የዝግጁነትና ምላሽ ስራ በተዋረድ በየሴክተሩ በክልሎችና በከተማ አስተዳደሮች እንዲሁም ከልማት አጋር አካላት ጋር ከሚሰሩ ስራዎች ጋር በመሰናሰል በርካታ ውጤቶችን በተለይም በግንዛቤ ማስጨበጫ፣ በሀብት ማፈላለግ፣ በግብዓት አቅርቦት፣ በአሰራር ስርዓት ዝርጋታ፣ በቴክኖሎጂ ወዘተ ተመዝግበዋል። የተሰጠው ልዩ ሀገራዊ ትኩረት የከፋ የተጋላጭ ሆናል። በቀጣይ ጉዳቱን ለመቀነስ እንዲቻልና ዜጎች መፍጠር ተከሰራ ስለሚገባ በዛሬው መፍጠር ዌብናር ውይይት የሚደረግባቸው ቁልፍ ሚኒስቴርም የኮቪድ-19 ዘርፈ ብዙ ምላሽ ስራዎችን ድርሻ በመውሰድ ከሀገራት ሰፊ ስራዎችን በመምራት በማስተባበር ከዛሬው ዌቢናር ርዕሰ ጉዳዮችም ጋር በተገናኘ የከፍተኛ ትምህርት ተቋሞቻችን ከግንዛቤዎችን የሰሩ ይገኛሉ። ከነዚህም ውስጥ ጥቂቶቹ አንደኛ ፌደራል የብዙሃን መገናኛ መንገዶችን በመጠቀም የኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ መከላከልን አስመልክቶ የህዝብ ንቅናቄና የማህበረሰብ የበሽታውን መከላከያ መንገዶች ስቲከር መከላከል ግብረ ኃይል አካላት ቴክኖሎጂን እና በተለያዩ የህብረተሰብ ክፍሎች በማከፋፈል ለምሳሌ ለይቶ የማቆያ ቦታ በማመቻቸት የመኝታና የምግብ አገልግሎት በመስጠት ላይ ሲሆኑ የኮሮና ቫይረስ መመርመሪያ ላቦራቶሪዎችን ክላትልና ግብዓቶችን ለምሳሌ ሜካኒካል ቬንቲሌተሮችንም ጭምር ዲዛይን በማድረግ እና በማዘጋጀት ላይ ይገኛሉ። አዳሪዎች የምግብ፣ የአልባሳት፣ የመጠለያ እንዲሁም የምክር አገልግሎት ድጋፎችን ሳይንሳዊ አሰራሮችን ከማጎልበትም አኳያ ብሎም በምርምር ሰብስቦ
ተንትኖ ምክር ሐሳቦችን ለትግበራ መጠቀም በማስፈለጉ ልዩ ሀገራዊ ዘርፈ ብዙ የኮቪድ-19 የምርምር ግብረ ኃይል 19 ልዩ የጥናባሪነት የኮቪድ-19 እንዲሁናትና ምርምር ጥናታቸው ነባራዊ ሁኔታ ግብሞ ቅድሚያ መካከለኛና ረጅም ጊዜ የቅንጅት ስራ ውጤት ነው። በዚሁ አግባብ ኦንላይን ቶችና ምክር ሐሳብ ሶፍት ኮፒ ተዘጋጅተው የከፍተኛ ትምህርት እጅግ በጣም ከፍያትና ምክር ሐሳብ ውሳኔው ዘርፈ ብዙ የኮቪድ ሐሳብ ሀገራዊ ሁኔታን የኮቪድ-19 ውስጥ ተቋማትና ምሁራኖች በዚህ ዌቢናር ትገኛላችሁ። ከሀገር ውጪ ፕሮፌሰር አፈወርቅ ድምጽህን አንሰማም። በጣም በኋላ ላይ ተቋርጦ ነው ተመልሻለሁ። ፕሮፌሰር አፈወርቅ ቪዲዮ ተሳታፊዎች የዛሬው የምሁራን ውይይት የሀገራችን ህዝብና መንግስት አሁን ይሰማል? አሁን ይሻላል። ቴንክ ዩ። ይሰማል? አሁን ይሻላል። ይሰማል። አሁን ይሰማል። ፕሬዝዳንት አንድ ደቂቃ ብራንድ ተሳታፊዎች ተሳታፊዎች የዛሬው የምሁራን ውይይት የሀገራችን ህዝብና መንግስት የኮቪድ-19 ወረርሽኝ ለመከላከልና ለመቆጣጠር ያካሂዳል። በተለይም በዓለም አቀፍና በአህጉር አቀፍ ተቋማት እንዲሁም ከተለያዩ ሀገራት በወረርሽኙ የመጡትን እውቀቶችን እና ሳይንሳዊ ተሞክሮዎችን ከምሮ ጥቅም ላይ ከማዋል አንፃር ፋይዳው እጅግ በጣም ከፍ ያለ እንደሆነ ይታመናል። የዚህ አይነቱ ውይይት ሳይንሳዊ ባህል ከማሳደግ ሰፊ ስለሆነ በቀጣይ ራሽ እንዲደረግ ሳይንስና ከፍተኛ people to people የኢትዮጵያን ምሁራንና ተቋማት
ቴክኖሎጂ አስቸግሮናል መልካም የውይይት ቀን ይሁንልን ምስጋናችን ከፍ ያለ ነው ከዚህ በላይ ጊዜ አልወስድም አመሰግናለሁ እናመሰግናለን ፕሮፌሰር አሁን አምባሳደር ፍጹም አረጋ ናቸው ኮሜንታቸውን የሚሰጡት አምባሳደር ሚዩት ነህ አምባሳደር ሚዩት ኖት በጣም አመሰግናለሁ በቅድሚያ ሁላችሁንም በያላችሁበት እንደምናደራችሁ እንደምንዋላችሁ በቅድሚያ ክቡር ፕሮፌሰር አፈወርቅ ካሱ የከፍተኛ ሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስትር ዴኤታ እንዲሁም ዶክተር ናውጋው ማህሪ የፒፕል ቱ ፒፕል ፕሬዝዳንት እና የኢትዮ ዲያስፖራ ሃይ ሌቭል አድቫይዘሪ ካውንስል ሰብሳቢ እንዲሁም ፓናሊስቶች እና መላው ተሳታፊዎች በዚህ ዌቢናር ላይ በመገኘቴ ታላቅ ደስታ ይሰማኛል በዚህ በአሜሪካን ሀገር ኢትዮጵያኖችን ትውልድ ኢትዮጵያኖችን በማስተባበር በኮቪድ ላይ የተጀመረውን ዘመቻ በመቀላቀል በሪሶርስ ማለትም በገንዘብ በሜዲካል ቁሳቁሶች እንዲሁም ደግሞ በእውቀት ወገንን ለመርዳት ከፍተኛ ርብርብ እየተደረገ ይገኛል እንዲሁ ለአብነት የኢትዮ ዲያስፖራ ትረስት ፈንድ ከ1.17 ሚሊዮን ዶላር በላይ ወጪ በማድረግ PPE ፐርሰናል ፕሮቴክቲቭ ኢኩዊፕመንቶችን ግዢ ፈጽሞ በነገው ዕለት አዲስ አበባ መግባት ይጀምራል እንዲሁም ደግሞ ግሎባል አላያንስ የሚባል እዚህ ሀገር የተቋቋመ ጎፈንድሚ $800,000 ሰብስቦ $200,000 የሚሆነው PPE በዛሬው ዕለት አዲስ አበባ ገብቷል እንዲሁም የኢትዮ አሜሪካ ዶክተርስ ግሩፕ $50,000 ግዢ ፈጽሞ አሁንም PPE ነው እየገባ ነው ፒፕልስ ቱ ፒፕልስም እንደዚሁ ጎፈንድሚ አድርጎ ከፍተኛ ገንዘብ እየተሰበሰበ ነው በሰሜን አሜሪካ የኢትዮጵያ ፉትቦል ፌደሬሽንም $50,000 ቁሳቁስ ገዝቶ አዲስ አበባ ደርሷል በድምሩ በገንዘብ ብቻ ከ1.2 ሚሊዮን ዶላር በላይ ተሰብስቧል በአሁኑ ሰዓት ይሄ እንግዲህ 1.17 ሚሊዮን የሚሆን የኢትዮ ዲያስፖራ ትረስት ፈንድ ያው ከ93 ሀገሮች የሚሰበሰብ በመሆኑ እሱ ሳይጨምር ማለት ነውና በመላው ዓለም የሚገኘው በአሜሪካም የሚገኘው ዲያስፖራ ወገኑን ለመርዳት ለመደገፍ ከፍተኛ ርብርብ የሚደረግበት ሰዓት በመሆኑ እጅግ ደስ የሚያሰኝ ነው በዚህ ክፉ ጊዜ ውስጥ ዩኒቲውን እያሳየ ህብረቱን እያሳየ የሚገኝበት ሰዓት ነው በእውቀትም ደግሞ የኢትዮ ዲያስፖራ ሃይ ሌቭል አድቫይዘሪ ካውንስል የሚል በመመስረት 25 በሳይንቲስት ደረጃ ያሉ የኢንፌክሽየስ ዲዚዝ ላይ ምርምር የሚያደርጉ ምሁራኖች በስራቸው በርካታ ደግሞ ሌሎችን ንዑስ ኮሚቴዎች ንዑስ ቲሞችን አደራጅተው በየሳምንቱ ወደ ሀገር ቤት ለፖሊሲ ግባትም ለኦፕሬሽን ግባትም የሚሆኑ ሐሳቦች እየቀረቡ በዚህ ሰዓት ለታዳሚዎችም ለሁላችንም የምናረጋው ነገር ማለት በየዕለቱ የምናረጋው ነገር ይህን በሽታ ለመቋቋም ይህን ቫይረስ እንዳይሰራጭ ለማድረግ ከፍተኛ አስተዋጽኦ አለው ስለዚህ መንግስት የጤና ሙያተኞች የሚሰጡን ምክር ተቀብለን ተግባራዊ እናደርግ በአሁኑ ሰዓት ዘመቻ እያደረግን ያለነው በኢትዮጵያ ውስጥ ማስክ ማድረግ ማንዳተሪ መሆን እንዲችል ከመጀመሪያ ጀምሮ በኢትዮ ዲያስፖራ ሃይ ሌቭል አድቫይዘሪ ካውንስል ተንቀሳቀስ ነው የነበረው እዚህ አሜሪካን ሀገር አንዳንድ ስቴቶች ማንዳተሪ ማድረግ ሳይጀምሩ በፊት በሌሎች ሀገሮች ምንም እንቅስቃሴ ሳይደረግ ጀምሮ ነው በዚህ የአድቫይዘሪ ካውንስል ቅስቀሳ ሲደረግ የነበረው ይህ ነገር ሳይንሳዊ ድጋፉ ትልቅ እንደሆነ እየተነገረ ስለሆነ
አሁንም በአቅርቦት በማሳበብ በሌሎች ምክንያቶች በማሳበብ ኢትዮጵያ ውስጥ ይሄ ነገር እንዳይደረግ የሚደረግበት ሁኔታ መቆም አለበት። በፍጥነት ሁሉም ሰው ይህንን ማግኘት የሚችልበት ሁኔታ ማድረጉ ደግሞ ጠቀሜታው ከፍ አድርገን የምናገርበትና ይህን በማድረጉ የሚገኙ ጥቅሞችን እንዲያገኝ ማድረግ ይኖርብናል። ያው ፊዚካል ዲስታንሲንግ ከባድ እንደሆነ ስለሚታወቅ በዚህና በሌሎች መከላከያ ዘዴዎች እንድንከላከል በዚህ አጋጣሚ ጥሪ ያቀርብኩኝ ከከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴር ከሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴር ጋር በመተባበር የዲስታንስ ለርኒንግን ከአሜሪካን ሀገር ለመደገፍ የሚንቀሳቀሱ በአይቲ ዙሪያም የሚንቀሳቀሱ አብረውን የሚሰሩ አሉ። በቀጣይ ደግሞ እነዚህንም የበለጠ ወደዚህ መድረክ መጥተው ህዝባችን ተማሪዎቻችን የከፍተኛ ትምህርትም ሆነ በመደበኛ ትምህርት ላይ የሚገኙ ጊዜያቸው እንዳይቃጠል እንደምናደርግ ተስፋ አደርጋለሁኝ። ስለነበረን ቆይታ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። በቀጥታ ድሉን በዚሁ ባበቃ አመሰግናለሁ። በጣም እናመሰግናለን ክቡር አምባሳደር። እንግዲህ አሁን ሁለት በእድሜያቸው ያንግ ግን የሚሰሩት ስራ የ70 ዓመት የ80 ዓመት ሰው የሚሰራውን ኤክስፒሪየንስ ያለው የሚመስል እነዚህን ኢትዮጵያ ደግሞ እንደነሱ አይነት ያንግ ሊደርስ ያስፈልጉናል። የዛሬን በተለይ የተለየ የሚያደርገው ሞሼ ሚኒስትሪ ኦፍ ሄልዝ ዶክተር ስንታዩ ጸጋይ ማብሮን አለ ሲኒየር አድቫይዘር ቱ ሄር ኤክሰለንሲ ዶክተር ሊያ በመጨረሻ ሁሉ ነገር ከሰማን በኋላ የሱንም ሪማርክ እንዲያመቸው ብለን በአጀንዳው ላይ ታች ስላደረግነው እንጂ ረስተነው አይደለም። እና አይ ቲንክ ሁላችን የምንስማማበት በቃ የኮቪድ ኤጁኬሽን እና ኳሊቲ ኤጁኬሽን እና ሄልዝ የኢትዮጵያ ናሽናል ሴኩሪቲ ኢሹ መሆናቸውን ነው ዛሬ የተሰበሰበው ሰው ኢትዮጵያንስ የኢትዮጵያ ያንግ ሊደርስ ሁላችን ተሰብስበን ለሚቀጥለው ጄኔሬሽን አይ ቲንክ ቢያንስ ወደ ቤታችን ስንሄድ ሁላችንም የተስማማንበት ኤጁኬሽን ኤንድ ሄልዝ ናሽናል ሴኩሪቲ ኢሹ ናቸው የሚለው ላይ ከተስማማ አይ ቲንክ አሁን የዋናው የዚህ ፕሮግራም ሞዴሬት የሚያደርገውን my friend like a brother ዶክተር በእኛ አሶሺየት ፕሮፌሰር ሜዲሲን ሄማቶሎጂ ኦንኮሎጂ ሳሚዮ ክሊኒክ አስተዋውቃለሁ። ዶክተር በእኛ ስለ ኢትዮጵያ ያለው ፍቅር just simply infectious contagious እና ዶክተር በእኛ ለረጅም ዓመት በቴሌሜዲሲን ከጎንደር ከተለያዩ ኢትዮጵያን ኢንስቲትዩሽን ጋር ሲሰራ የቆየ ነው። የተማረውም ጎንደር ዩኒቨርሲቲ ጅማ ማስተምሯል። ጥቁር አንበሳም ሬዚደንሲ ከሰራ በኋላ እንደገና እዚህ ወደ አሜሪካ መጥቶ ኒውዮርክ ሚኒሶታ አሁን ሜዮ ክሊኒክ ስታፍ ነው ፎር ዘ ላስት 16 years። ከዚያም በላይ ያለው ኢትዮጵያ ውስጥ ሁሉ ዩኒቨርሳል ሴንትራላይዝድ የሆነ የካንሰር ሴንተር ለማቋቋም for the last 3-4 years ይሄ ነው የማይባል ጥረት እያደረገ ነው። አሁንም ደግሞ በዚህ በኢትዮጵያን ዲያስፖራ አድቫይዘሪ ካውንስል ውስጥ ደግሞ ሜምበርም ኤግዜኪቲቭም ስታፍ ነው እና ኢትዮጵያ እንደሱ አይነት ልጆች ብዙ ሰው አለ ከዚህ ዲያስፖራ ውስጥ የተወሰነ ሰው ደግሞ ያ ከኢትዮጵያ ጋር ያለውን ግንኙነት እንደ ኦምብሊካል ኮርድ ልጅ ከእናቱ ጋር እንደሚያያዝበት ያንን የማይረሱ ደግሞ ጥቂት ሰዎች አሉ። and he is one of them. Now we are so lucky to have a compassionate, a passionate leader. ስለ ፔሽንት ራይት ስለ ሲስተም እንዴት ምን መሆን አለበት አሁን ሰሞኑን ሁልጊዜ ኤቭሪ ዴይ በቴሌፎን ላይ የሚያወራው ፎልስ ኔጋቲቭ በቃ ልጆች እኮ እንደዚህ ያለ እንዴት ነው ሬስትለስ ነው እና ብዙ ታይም አልወስድበትም። ፕሮፌሰር ከበደ
Now the floor is yours. Thank you, Dr. Naugau. በጣም ነው የማመሰግነው for this generous introduction. እኔ እየቀላቀልኩኝ ነው የማወራው፣ ይቅርታ ይደረግልኝ። Good morning, good afternoon, and good evening to all listeners that are dispersed all over the world. Since the initial report of weak respiratory illness from Wuhan, China in late 2019, within a matter of 2 months, the world is being tormented with tsunami of disease called COVID-19. Today's webinar is going to concentrate on 2 important, basic, but challenging issues in the control of COVID-19 in Ethiopia. These include diagnostic challenge and public health or preventive measures. Some consider the two as the 2 sides of the same coin, because one cannot separate diagnosis from prevention or therapy. For those of you who joins late, this webinar is hosted by People to People, an international diaspora organization that play a key role in establishing a triangular partnership linking Western institutions that are interested in global health with sister institutions in Ethiopia and Sub-Saharan Africa with a win-win relationship. Some house rules. We are going to have a lot of time for questions and answers. Please put your questions on the question and answer part. And I am going to introduce the panelists for the first session on diagnostic challenges on COVID-19. The first panelist is Professor Wendesen Gebres. He is Hazel Youngberg Distinguished Professor, Molecular Epidemiology, Executive Director, Global One Health Initiative from the Ohio State University. And the second panelist is Professor Abi Ambai, Clinical Professor, University of Vermont College of Medicine, Department of Pathology and Laboratory Medicine, and Medical Director for Histology and Immunochemistry. The third, but not the least, panelist is Dr. Wendesen Amonye. He's Associate Professor of Internal Medicine and Infectious Disease, Director of Research and Training Transfer, Technology Transfer at Addis University of Tukur Ambassa Specialized Hospital. Each panelist will have 10 minutes with plenty of time for discussion. Audiences, please post or forward your questions using the Q&A key and we'll answer as much as question as possible. Testing. Next slide, please. Testing in COVID-19 is mission critical in COVID-19 control. It is the backbone for the main means of prevention or treatment. But test has to be accurate and reliable, but no test is 100% sensitive and specific. In the coming 2 slides, I want to emphasize the threat of false negative results. There are a number of reasons why the test could be falsely negative. There will be detailed explanation by Professor Ambai, but I want to concentrate on false negative rate with some examples. In the United States, it is estimated that there are more than 4 million healthcare providers who has close contact with patients. If the false negative rate is 10%, there will be around 40,000 false negative individuals. Meaning, if you assume there are 400,000 individuals or healthcare providers
who are exposed with the virus. Some could have symptoms, some may not have a symptom, and 10% of them, 40,000 individuals, could have a false negative result. And if the sensitivity of the test is about 70%, with a false negative rate of 30%, it could be about 120,000 individuals or healthcare providers who may be labeled as if negative. This has really a big implication. And if we compare this rate of false negative result to the Ethiopian situation, as you know, in the last 2 months or so, 40,000 individual tests were done. If we assume that all of them have the virus, about 4,000 of individuals could have a false negative result. Maybe that means individuals who are told to have a false negative result may come to work having the virus. It has a big implication on transmission and spread of the disease. With this short remark, I would like to introduce the next speaker, Professor Wallace Gebres. I will leave the virtual floor to him. Thank you. Thank you, Dr. ከበደ በጣም አመሰግናለሁ። ሰላም ጤና ይስጥልኝ። እንደምን አደራችሁ፣ እንደምን ዋላችሁ። ሁላችሁም ወንድሞቼ፣ እህቶቼ፣ ወገኖቼ በሙሉ የዚህንም ዌቢናር አዘጋጆች በጣም አመስገን ፈልጋለሁ። ፒፕል ቱ ፒፕል ዶክተር እናውጋው፣ ፕሮፌሰር አፈወርቅ ሚኒስትር ኦፍ ሳይንስ ሃየር ኤዱኬሽን፣ ዶክተር ስንታየው ጸጋይም from Ministry of Health እንዲሁም አምባሳደር ፍጹም ሁላችሁንም በጣም አመሰግናለሁ። ከመጀመሪያ በፊት በተለይም ደግሞ የበለጠ ሁላችንም እዚህ ከተሰባሰቡ ከፓነሊስቶቹና ከአዘጋጆቹ በላይ ፍሮንት ላይን ሄልዝ ኬር ወርከርስ ሆናችሁ የኢትዮጵያን ወገኖቻችንን ለማዳን የምትሰሩ ሁሉ እንዲሁም ደግሞ ፍሮንት ላይንን ባትሆኑ በተለያየ መንገድ ሪሶርስ ስቴዋርድሺፕ ቀደም አምባሳደር ፍጹም እንደገለጹት እንዲሁም በተለያየ መንገድ አገራችንንም ለምትረዱ ዓለምንም ለምትረዱ ሁሉ ከፍ ያለ ምስጋናን በግሌ ማቅረብ እፈልጋለሁ። ያንን ብዬ let me share my screen ለፕሬዘንት እኔ የምወክለው ኦሃዮ ስቴት ዩኒቨርሲቲ ግሎባል ዋን ሄልዝ ኢኒሺዬቲቭን ሆኖ በአጠቃላይ ፎከሱ የዛሬው ቫይሮሎጂውን ሳርስ ኮቪ-2 ፓርቲኩላርሊ ጀነራሊ ሊትል ቢት ኮሮና ቫይረስ ዳያግኖስቲክ ያሉትን ቻሌንጆች ትንሽ ስናፕሾት እንዲሁም መጨረሻ ላይ የጂኖሚክስ አስፔክቱን ይሆናል። ኦፍ ኮርስ የዛሬው ፎከሳችን የዚህ ፓነል ፎከስ ያ ቢሆንም ኦሃዮ ስቴት ዩኒቨርሲቲ ግሎባል ዋን ሄልዝ ኢኒሺዬቲቭ ኢትዮጵያም ላይ ሌሎችም ሀገሮች ግን በተለይ ኢትዮጵያ ላይ የተወሰነው ኢትዮጵያዊ ኦሪጅን ብንሆንም ኢትዮጵያም ያልሆኑ ብዙ ወዳጆቻችን ከተለያዩ ከሚኒስትሪ ኦፍ ሳይንስ ሃየር ኤዱኬሽን ከኢትዮጵያን ፐብሊክ ሄልዝ ኢንስቲትዩት ከአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ እና ሌሎችም አሶሲኤትድ የሆኑ ከኢትዮጵያ ኦርጋናይዜሽኖች ጋር በተለያየ መንገድ አብረን እየሰራን መሆኑ በጣም ደስ ይለኛል። የግሎባል ዋን ሄልዝ ኢኒሺዬቲቭ ስራዎች አሁን የጀመረ ነገርም አይደለም። ሪአክቲቭ ወይም ደግሞ ፕሮብለሙ ይሄ አስደንጋጭ የሆነው ፓንደሚክ ስለተፈጠረ የሚሰራ ሳይሆን እዚህ ስላይድ ላይ ማሳየት የምፈልጋቸው ጥቂት ፖይንቶች አሉ። ሁላችንም ዓለም ላይ ኢትዮጵያንም ጨምሮ ዓለም በሙሉ ቀደም ብሎ እነዚህ ኢንፌክሽስ ዲዚዞች ሳይከሰቱ መዘጋጀት በጣም ያስፈልገዋል። እና እንግዲህ ኢትዮጵያ ውስጥ ቀረብ ብለን ስንሰራ እንደ 11 ዓመት ሆነ ከ2009 ጀምሮ አዘ ዩኒቨርሲቲ አዘ ኢኒሺዬቲቭ ሌሎችም ሀገሮች ሜክሲኮ፣ ብራዚል፣ ኬንያ፣ ታንዛኒያ፣ ታይላንድ ላይ የተለያዩ ይሄንን ስራ እንሰራለን። ያንን ኢምፔተሱ እንድንሰራ ያደረገን ምንድነው? አንደኛ በአሁኑ ጊዜ ኢመርጂንግ ኢንፌክሽስ ዲዚዝ ዓለም ላይ ሰው ላይ የሚከሰቱት 2/3 ከእንስሳት ኦሪጂን የሚሆኑ ናቸው። እንደውም ደግሞ ከ75% ቬክተር ቦርን አሁን በቅርቡ ኢትዮጵያ ውስጥ እየሰማቸው ነው። ደንጊ ፊቨር፣ ቺኩንጉንያ፣ ሌሎችም ቬክተር ቦርን ዲዚዝ፣ ፉድ ቦርን፣ ዋተር ቦርን እና ሌሎችም ስናጠቃልል ከ75% በላይ
ሰው ላይ እየተከሰተ ያለው ዙኖቲክ ወይም ደግሞ ከእንስሳት የሚነሱ እንደዚሁም በተለያዩ ቬክተሮች የሚመጡ ናቸው። ይሄ ሰርፕራይዝ መሆን የለበትም። በተለይ አሁን እዚህ ፎረም ላይ ያለ ነው ሁላችንም የተማርን ኢትዮጵያም ሌላም ሀገር ያለን ሰዎች ሳይንቲስቶች ፖሊሲ ሜከርስ ነን። ራቅ አድርገን ብናስበው ዓለም በጣም እያደገች ነው። ኢትዮጵያ እንኳን ፖፑሌሽኗ 110 ሚሊዮን የኢትዮጵያና ናይጄሪያ ሲደመር 25% ኦፍ የሰብሳራን አፍሪካ 1.2 ቢሊዮን በሁለቱ ሀገር ውስጥ የሚኖር ናቸው። ትልቅ ኢምፖርታንስ ያለው ኢሹ ነው ለሀገራችን ለኢትዮጵያ። ትንሽ ደግሞ አንድ እስከ 2021 ግምቱን በ2100 in the year 2100 ኤስቲሜቱን ስናየው የሰብሳራን አፍሪካ ፖፑሌሽን አሁን ካለበት 1.2 ቢሊዮን ወደ 4 ቢሊዮን ይደርሳል። ኢንፋክት ዩናይትድ ኔሽን ያወጣል አፍሪካን ባልጅ ፖፑሌሽኑ በጣም እየጨመረ ነው። if you think about the land mass የአፍሪካ ኮንቲኔንቱ it never moves ነው the same standard size የአፍሪካ ሳይዝ አይደል። ያ ምን ይፈጥራል? የተለያየ ፕሬሸሮች ይፈጥራል። ላንድ ዩዜጅ ቼንጅ ይኖራል፣ ክላይሜት ቼንጅ ይኖራል፣ ቬክተሮች ዋይልድ አኒማል ዶሜስቲክ አኒማል ሰዎች የመቀራረባቸው ቻንስ እየጨመረ ብቻ ነው የሚሄደው። ምንም ሌላ ምርጫ የለውም፣ እየቀነሰ አይሄድም። ስለዚህ ቀደም ብለን ፕሮአክቲቭሊ በሰው በእንስሳት በአትክልት በኢንቫይሮንመንት ሂውማን አኒማል ፕላንት ኢንቫይሮንመንት ኢንተርፌሱ ላይ መስራት አለብን። ዋን ሄልዝ ያ ነው ኮንሴፕት ነው። ኦሃዮ ስቴት ወይም ሌላ ድርጅት አይደለም ኦን የሚያደርገውም አይደለም። ዋን ሄልዝ የኛ ማርክ እና ዴዚግኔሽናችን ግሎባል ዋን ሄልዝ ሆኖ ይሄ ኢሹ ግን ዋን ሄልዝ አዘ ኮንሰፕት ወርልድ ዋይድ ያለ ኢሹ ስለሆነ በጣም ማስገንዘብ ፈልጋለሁ። እዚህ ያላችሁ ፕሮፌሽናልስ በሙሉ በተለያየ ዲሲፕሊን የምትሰሩ ቅድም ፕሮፌሰር አፈወርቅም እንዳለው we must have a multidisciplinary approach. Infectious disease or public health veterinary የሚለውን በቂም አይደለም። በሶሻል ሳይንስ ቢሄቪየራል ሳይንስ ኢኮኖሚክስ የተለያዩ ዲሲፕሊኖች አስፈላጊ ናቸው ይህን ኢሹ አድሬስ ለማድረግ። ሌላው ነገር የካፓሲቲ ኒዱ አሁን ኮቪድ ብዙ እያስተማረን ያለው ነገር ቅድምም እንደተባለው even very well developed countries ብዙን እንትን ሰርፕራይዚንግሊ እንትን ያደረገ ነው። አንድ ሬላቲቭሊ ቀለል ያለ ፓንዴሚክ ቀለል ያለ ቫይረስ የፈጠረው ፓንዴሚክስ ትልቅ ለወርልድ ቻሌንጅ እንደሚሆን በተግባር እያየነው ነው አሁንም። ስለዚህ የካፓሲቲ ስትሬንግዘኒንግ ኢዝ ክሪቲካል ለሁላችን ለፕላኔቱ ለኢትዮጵያም ለሌሎችም። በተለይ ኢትዮጵያ ደግሞ አግራሪያን ኮሚኒቲ 85% to 95% ኢኮኖሚው በአግሪካልቸር የሚመካ የሰውና የእንስሳት ቅርርብ ብዙ የሆነበት እኔ አዲስ አበባ በቅሎ ቤት የሚባል አካባቢ ተወልጄ ባድግም አይኖ ብዙ ዶሮዎች እያረባሁ ያደኩ ሰው ነኝ። በቅርብ ጊዜ ለዛም 10 years ያየሁት ዴታ አዲስ አበባ ውስጥ ብቻ ወደ 52,000 ካውስ አሉ ወተት ምናምን ይሸጥበት እና ብዙ ቅርርብ ያለበት እና this is very important. ኪ ፎከስ አንዱ ፎከስ እና ካፓሲቲ ኒድ ላቦራቶሪ ዳያግኖስቲክ ነው ዛሬ ከበር የምናደርገው። ሌሎች ደግሞ ብዙ ኢሹዎች አሉ። ፊልድ ሰርቬላንስ ስኪልድ የሆነ ማንፓወር ወርክፎርስ ያ ትልቅ ኤምፋሲስ ያደረግነው ኢትዮጵያም ላይ ከ2009 ጀምሮ ወርክፎርስ ካፓሲቲ ነው። በሰመሪ ኢንስቲትዩት በኢትዮጵያ ኬንያ እና ታንዛኒያ አይ ቲንክ we hosted about 28 የሚሆኑ የፒኤችዲ ተማሪዎችን የወርክፎርስ ካፓሲቲ ክሪቲካል። ሌላው መልታይ ዲሲፕሊነሪ ኔቸሩና እዚህም ያላችሁ መሪዎች እና ፕሮፌሰር አፈወርቅም በጣም ጥሩ ሊደርሺፕ እያደረጉ ያሉት በሳይንስ ኤንድ ሃየር ኤዱኬሽን ሲስተሙና በሄልዝ አግሪካልቸር ኢንቫይሮንመንት ሌሎችም እንደዚህ ኢንተግሬትድ የሆነ አፕሮች ያስፈልጋል። ይሄን በጣም ኤምፋሳይዝ ማድረግ ስለምፈልግ ነው። በቀኝ በኩል የምታዩት ስዕል ላይ የኮሮና ቫይረስን እንደ ምሳሌም እርግጥ አሁን ምሳሌም ከመሆን አልፎ ለሁላችንም በተግባር እያየነው ያለ ነው። አኒማል ሪዘርቮር ብዙ ጊዜ ዋይልድ አኒማልስ ባትስ ኤንድ ሮደንትስ ኩድ ቢ ሪዘርቮር ሆነው እነዚህም ቫይረሶች አምፕሊፋይ ያደርጉ ሊቆዩ ይችላሉ። ኢንተርሚዲየት ሆስቶች ግመሎች፣ አንዳንድ ላሞችና የተለያዩ ዋይልድ ወይም ዶሜስቲክ አኒማልስ መሆን ይችላሉ። በቀኝ በኩል ከላይ መታወቅ ብዙ ጊዜ ኮመን ኮልድ ኦሬዲ ኮሮና ቫይረስ አሁን ለብዙ ኮንሱመር እና ብዙም በዚህ ኤሪያ ለማይሰሩ ፕሮፌሽን ሰርፕራይዝ ሆነ እንጂ ለብዙዎቻችን ሰርፕራይዚንግ አይደለም። ኮመንሊ ሂውማን ቱ ሂውማን ያለ ኮመን ኮልድም ኮዝ የሚያደርግ ማይልድ ቫይረሶች አሉ። እንደገና ደግሞ ዙኖቲክ ወደ ታች በኩል የምታዩት
ሳርስ ኮቪን ታስታውሳላችሁ እርግጥ በቻይናና በተወሰነ ሊሚትድ ቦታ የቆመ ነው ወደ 8000 ሰው እንደዚህ ገድሎ ያለፈ ነው ሚድል ኢስት ሬስፒሬተሪ ሲንድሮም ቅርብ ጊዜ 2012 ላይ ሚድል ኢስት ላይ ያው ሳውዲ አረቢያ ላይ ተከስቶ አክቹአሊ ኢትዮጵያ ውስጥም አንዳንድ አንታይባዲ ምናምን ቴስት አድርገናል ከትንሽ አመት በፊት ከነዚህ ውጭም አሉ ሌሎች ኮሮና ቫይረስ ባይዘው ስፔሲፊክ ቱ አኒማልስ እዚህ ላይ ለሰው ሲግኒፊካንስ የሆኑት ነው የተጠቀሱት ይሄ እንደውም ኦልድ ስላይድ ነው እንትኑ ኢሜጁ actually SARS-CoV-2 is not even included in this ግን ትንሽ SARS-CoV-2ን ደግሞ ለማየት በአጠቃላይ ኮሮና ቫይረሶች የተለያየ ሞርፎሎጂ አላቸው ናቸው የቤዚክ ሳይንስ ወደ ውስጥ አልገባም ግን ስፔሲፊካሊ ለዳያግኖስቲክ ለዛሬ ውይይታችን የሚጠቅሙትን ነገሮች ኤምፋሳይዝ ማድረግ ፈልጋለሁ እነዚህ አራት ፕሮቲኖች አሉት ስፓይክ ፕሮቲን ሜምብሬን ፕሮቲን ኤንቨሎፕ ፕሮቲን ኒውክሊዮካፕሲድ እነዚህ ሁሉ ከዳያግኖስቲክም ከፓቶጀነሲስም አንፃር ጠቃሚ ናቸው በኋላ ብዙ ውይይትና ሌሎችም ጓደኞቼ ሲያቀርቡት ተሰማላችሁ ጂኖሙ ትልቅ የሚባል ነው ለቫይረስ ከባክቴሪያና ከሰው ጂኖም አንፃር ትንሽ ነው ግን ወደ 29 ኪሎ ቤዝ ፔር ማለት 29000 እነዚህ ቤዞች እንግዲህ ብዙዎቻችሁ ኑክሊክ አሲድ እንደምታውቁት ACG ይልና DNA ከሆነ T ታይሚን አለ ኦር RNA ቫይረስ ስለሆነ ዩራሲል 29000 እንትን አለው እነዚህ የተለያዩ እንግዲህ ፕሮቲኖችን ኢንኮድ የሚያደርጉ ናቸው አንዳንዶቹ በጣም ኮንሰርቭድ ሆነው እዚህ ጋር ማርኬን ማድረገው ከታያችሁ RDRP ኮንሰርቭድ የሆነና RNA ዲፔንደንት RNA ፖሊመሬዝ የሚባለው በጣም አስፈላጊ ለሰርቫይቫል ኦፍ ቫይረስ አስፈላጊ ነው በዛው ደግሞ ለዳያግኖስቲክ ፐርፐዝ እንጠቀምበታለን ቅድም ዶክተር ከበደም እንዳለው ዳያግኖስቲክ ፕሪቬንሽን ኮንትሮል የተያያዙ ነገሮች ናቸው ሌሎችም ፕሮቲኖች እንደዚሁ ስፓይክ ፕሮቲን ሌሎችም አሉ በዚህ ለለፈው ላሆነና እንግዲህ ሁሉ ጊዜም እንደዚህ አይነት ነገሮች የግድ ፓንዴሚክ መሆን የለበትም ሌሎች ሞለኪውላር ኤፒዴሞሎጂክ ስተዲስ እናጠና እንግዲህ ሞለኪውላር ኤፒዴሞሎጂ በተለያዩ የዋናው ስራዬ ዩኤስ ኦሃዮ ስቴት ቢሆንም በተለያዩ ሀገሮች ሞለኪውላር ኤፒዴሞሎጂ ስናስተምር ወደ 21 አመት ሆነ በተለይ ግን ኢስት አፍሪካ ኢትዮጵያ ኬንያ ታንዛኒያ ሱዳን ከ2009 ጀምሮ እናስተምራለን አንዳንዶቻችሁ እዚሁ ሴሚናር ላይ ያላችሁ ሰዎች ትኖራላችሁ ሁሉ ጊዜ ሆስት ፓቶጅን እና ኢንቫይሮንመንት ያንን ዳይናሚክስ አንደርስታንድ ማድረግ ለዳያግኖስቲክ ፕሪቬንሽን ኤንድ ኮንትሮል ጠቃሚ ነው ስለዚህ ኩዊክሊ አንዳንድ ፖይንቶችን ላንሳ ከላይ የምታዩት ያው የሳርስ ኮቪ ሴሎችን ታያላችሁ ግሬው ፓርት የሆስቱ ሳይቶፕላዝም ነው ያንድ ሰው ቲፒካሊ ሎወር ሬስፓይሬተሪ ትራክት ነው ኢምፓክት የሚያደርገው ቀደም እንዳልኩት ስፓይክ ፕሮቲን አለው ኤስ ፕሮቲኑ የሰው ልጅ ደግሞ የሳውደ ሳምባክ ሎወር ሬስፓይሬተሪ ትራክት ሪሴፕተር አክቲቭሊ ኤክስፕሬስድ የሚሆን ACE2 የሚባል ሪሴፕተር አለ ያ በመኖሩ በጣም ኃይለኛ የሆነ ባይንዲንግ ይፈጥራል ቫይረሱ በሃይ አፊኒቲ ትሮፒዝም አለው እዛ አካባቢ as compared to upper respiratory tract ወይ ደግሞ GI tract ካላቸው SARS-CoV-2 እንትኑን ኢንፌክት አያደርግም ሴሎች ውስጥ ገብቶ የአንጀት ወይ ምናምን ግን ሬስፓይሬተሪ ትራክት ላይ ይሄ ባይንዲንግ ይኖራል ከባይንዲንጉ ቀጥሎ የሚኖር ፊውዥን አለ ስፓይክ ይሰበርና ያንን ፊውዥን ለመፍጠርና RNA-ውን ሴል ውስጥ ኢንጀክት ለማድረግ የሆነ ፊውዥን ፔፕታይድ ይረጫል እንትን ያደርጋል ከዛ ያንን ካደረገ ኢፌክቲቭ የሆነ ፊውዥን ይፈጠራል በቫይረሱና በሆስት ሴሉ ያ ሲፈጠር RNA-ው ቀደም እንዳልኳችሁ ሲንግል ስትራንድድ RNA ቫይረስ ነው የ29000 ኬቪው ይገባል ይሄ ኮመን የሌሎችን ቫይረሶች ሜካኒዝም የተለየ ለዚህ ብቻ ስትሬን ሆነ አይደለም ቫይረሶች በራሳቸው ማራባት ስለማይችሉ የሆስት ሴል ውስጥ ኢንጀክት ያደርጉና ኑክሊክ አሲዳቸውን የሆስቱን ሴል they hijack machinery once it is the host mechanism is hijacked RNA ወደ ትራንስሌትድ ይሆናል ወደ ፕሮቲን ያ ፕሮቲን ካንዱ ቫይረስ በጣም ብዙ ቫይረሶች ይፈጠራሉ ብዙ ቪሪዮኖች ይፈጠራሉ እነዛ ቪሪዮኖች ከዛ ሴሉን ዳሜጅ አድርገው ለቀው ይወጣሉ የወጡት ቪሪዮኖች ምን ይሆናሉ ያ በጣም ሬሌቫንስ አለው ለክሊኒካል ሴቲንግ የወጡት ቪሪዮኖች ግማሾቹ ያው በትንፋሽ ወጥተው as a droplets ሌላ ሰው ደግሞ ኢንፌክት ያደርጋሉ ግማሾቹ ደግሞ they invade the other cells እንግዲህ በጣም ይሄ ሲቪር የሆነ ኒውሞኒያ ምን የሚታየው በዛ ምክንያት
ያንን በጣም ፋስት የሆነ አክቲቪቲ ነው ኢንቬድ አድርገው እንግዲህ የምናያቸው ክሊኒካል እንትኖች ወደዛ ይመጣል። ትልቁ እንግዲህ ዩኒክ የሚያደርገው ሳርስ ኮቪ-2 ከሌሎች ኮሮና ቫይረሶች it has highly efficient የሆነ ባይንዲንግ እና ኢንቬዥን ሜካኒዝም አለው። እነዚህ ኮመን ኮልድ የሚያመጡት ሌሎቹ ኮሮና ቫይረስ ናቸው። እነሱ ግን ከነሱ አንፃር በጣም ሃይ እንትን አለው። ይሄ ኪ ፖይንት ነው አንደርስታንድ ማድረግ። በአሁን ቫይረሱን እንልቀቅና ወደ ዳያግኖስቲክ ትንሽ እንግባ። አሁንም ለመንደርደሪያ ነው እንትን ማድረግ ብዙ ዲስከሽን እንዲኖረን። ይሄ ብዙ ጊዜ ሞለኪላር ኤፒዴሚዮሎጂም ስናስተምር ዴይ ዋን ኢትዮጵያ ውስጥ ብዙ ጊዜ ሰማችሁት ነው የምናነሳቸው ነገሮች አሉ። ዳያግኖስቲክ እና ለሌሎችም ጄኖታይፒንግ ሰብታይፒንግ ክራይቴሪያ ፌኖቲፒክ ቤዝድ የሚሆን በኋላ ወንድሜ ዶክተር አብይ አምባዬ ከበር ያደርገዋል አንቲጅን አንታይቦዲ ቢሆን ወይም ደግሞ ኒውክሊክ አሲድ ፖሊመሬዝ ቼን ሪአክሽን ሜቶዶች የሚሆኑ እነዚህ አራት የመጀመሪያዎቹ ቡሌቶች በጣም አስፈላጊ ናቸው። ዲስክሪሚኔተሪ ፓወሩ ሃይ የሆነ ከሌሎች ኮሮና ቫይረስ ወይም ከሌሎች ቫይረሶች መለየት የሚችል ሜተድ መሆኑ እንደገና ደግሞ ያ ሜተድ ሪፕሮዲዩሲብል ኮንሲስተንት ሪዛልት መስጠቱ ኢሴንሻል ነው። አሁን ደግነቱ ለሱ ብዙ ሜተዶች ይሄንን የሚያሟሉ ዴቨሎፕ ተደርገዋል እየተጠቀሙ ነው ዓለም ላይ። ሁለተኛው ደግሞ አውትብሬክ በመሆኑ ምክንያት ይሄ ክራይቴሪያ ስፒድ የሚለው ሃው ራፒድሊ ሪዛልቱ ይገኛል የሚለው ለሌላ ለሪሰርች ለሰርቬይላንስ ቢሆን ሎው ቢሆን ነበር ፕራዮሪቲ ኦርደር። አውትብሬክ በመሆኑ ግን በጣም ቅድሚያ የምንሰጠው ነው። የተለያዩ ሜተዶች አሁን ያሉት ከ20 ደቂቃ ይነሱና እስከ 48 ሰዓት የሚፈጁ ሜተዶች አሉ። እንግዲህ እያንዳንዳቸው ፕሮስ ኤንድ ኮንስ አላቸው። ቅድም ዶክተር ከበደ ያለው በጣም አስፈላጊ ነገር ነው። ኖ ቴስት ኢዝ 100% ሴንሲቲቭ ኤንድ ስፔሲፊክ። ስለዚህ እንግዲህ ትሬድ ኦፍ አለው። ቶሎ ሪዛልት ባገኘን ቁጥር ሴንሲቲቪቲ ኢሹ ሎወር ይሆናል፣ ፎልስ ኔጌቲቭ እንትኖች ይኖራሉ። ያ ማለት ደግሞ በፖፑሌሽን ደረጃ ምን ያህል ኢምፓክት እንደሚኖረው ጥሩ ስናፕሾት አሳይቶናል ቀደም። the longer it is አንዳንድ ሜተዶቹ ግን more confirmatory higher sensitivity higher specificity false positive false negative ያላቸው ቻንስ lower ይሆናል ወይት እንችላለን። በኋላ ዲቴክሽን ሊሚት አንዱ በጣም ጥሩ ካራክተር እና አስፈላጊ ነገር ነው ለዳያግኖስቲክ ፐርፐስ። እንደ ጂኖሚክስ እንመጣለን ትንሽ ዲቴክሽን ሊሚት ያ ሜተድ ስንት ቫይረስ ሴል ሰውነታችን ውስጥ ቢኖር ነው ዲቴክት ማድረግ የሚችለው። ይሄ በጣም ክሪቲካል ነው። አሁን ያሉት ሜተዶች ዴይ ዋን አንድ ሰው ኢንፌክትድ ቢሆን the first day 24 hours maybe even 48 hours አንዳንዶቹም ደግሞ አሁን ከትናንት ወዲያ ወጣ ሪፖርት እንዳያችሁት 4-5 ቀን ከቆየ ወዲያ ዲቴክት ማድረግ የማይችል ዲቴክሽን ሊሚት ይኖራቸዋል። ያ ማለት ሴንሲቲቪቲውን አፌክት ያደርጋል፣ ፎልስ ኔጌቲቮች ይበዛሉ። አሁን አንዱ ሜተድ ጀርመን ውስጥ ሳርቤኮ የሚለው 5 ቪሪዮን ኮፒስ ፐር ሚሊሊትር ካለ ዲቴክት ማድረግ የሚችል በጣም ዲቴክሽን ሊሚቱ really is wonderful. that means sensitivity በጣም ጥሩ ይሆናል። በቀኝ በኩል የምታዩት አንዱ እንግዲህ ጀርመን ግሩፕ በርሊን ያለው የሸሪየት ግሩፕ ያወጣው ፐብሊኬሽን ይሄ መጀመሪያው ዳያግኖስቲክስ አሁንም ኮመንሊ የሚጠቀም ሪል ታይም ሪቨርስ ትራንስክሪፕቴዝ RT-PCR ነው። ትንሽ እናየዋለን። የሚጠቀሙበትን ማሽን በአንድ 96 ቴስት የሚያደርግ እኛም ይሄንን ማሽን ለሌላ ይሄ ማሽን ለሳርስ ኮቪ-2 ብቻ አይደለም ለተለያየ ኢንፌክሽስ ዲዚዝ ጂን አምፕሊፊኬሽን የምንጠቀምበት ነው። በአጋጣሚ እዚህ ሴም ማሽን አይዶን እዚህ ዌቢናር ላይ ካላችሁ በሌላ አንዱ ፕሮጀክት ኢንተሪክ ዲስፋንክሽን በምናጠናበት ፕሮጀክት ወደ ሀራማያ ዩኒቨርሲቲ ጋር ተባብረን የገዛነው ማሽን ነው። አሁን በዚህ ጊዜ ደግሞ ሊጠቅም ይችላል ብለን እናስባለን። ሌሎችም እንትኖች አሉ ሃይ ስሩፑት በተለይ አሁን እንደምታዩት እኛ በዩኤስ ውስጥ ያለን ወደ እንግዲህ እስከ ዛሬ ጠዋት ድረስ 1.4 ሚሊዮን ኬዞች ውስጥ ሃይ ትሩፑት ሜተድ ያስፈልገናል። ነምበር ኦፍ ቴስትስ ፐር ታይም በአንድ ቀን ውስጥ በዚህ ሃይ ሴንሲቲቪቲ በሆነ ሜተድ ሃይ ስፔሲፊክ በሆነ ሜተድ ስንት ቴስቶች ማድረግ ይቻላል የሚለው ጠቃሚ ነው። በተለይ ሃይ በርደን ካንትሪስ እንግዲህ ኢትዮጵያ እስካሁን ባለው ሪፖርት ወደ 306 እስከ ዛሬ ጥሩ ሁኔታ ላይ ነው። ሆፕፉሊ ሞር ቴስቲንግ እንደሚያስፈልግ መቼም ግልጽ ይመስለኛል። ሌሎችም ኦፕሽናል ክራይቴሪያዎች አሉ። ይሄን በዚህ ለላፈው እንግዲህ ዳያግኖስቲክ ሜተዶች ደግሞ በጣም ጥሩ እንዲኖራቸው ኢትስ ናት ጀስት ማሽኑና ሞለኪውላር ቴስቱ ሜተዱ ሳይሆን ስፔሲሜን ታይፑ
የስቴት ስፔሲሜን ኮሌክሽን ሜተዱ ትራንስፖርቴሽኑ ፕሮሰሲንጉ ምናልባት በኋላ ዶክተር አብይ እንደሚሄድበት ነው ፕሪ አናሊቲክ እስከ ፖስት አናሊቲክ ድረስ ያለው እነሱ በጣም አስፈላጊ ናቸው አሁን ያለው ዳያግኖስቲክ ስፔሲሜን እንግዲህ ጎልድ ስታንዳርድ ተብሎ ከረንትሊ የሚወሰደው ናዞፋሪንጃል ስዋብ ነው ሌሎችም ጥሩ ቾይዞች እየመጡ ነው በተለይ ሳላይቫ ላይ I want to release in fact and publication ዶክተር ዘላለም ሼር ያደረገኝ ፐብሊኬሽን እዚህ ላይ በጣም ሴንሲቲቭ መሆኑና ያ ፐብሊኬሽን ስታዩት እንደውም ከናዞፋሪንጃል በላይ ጥሩ እንትን እንዳገኙ ያሳያል ብቻ ኢንካሬጂንግ እንትላለው ሳላይቫ መሆኑ ብዙ አድቫንቴጅ አለው ለምን አንደኛ ሰልፍ አድሚኒስተር ሰው ራሱ ሊሰበስብ ይችላል ሶ ክሎዝ ኮንታክት አያስፈልግም ከሄልዝ ኬር ወርከር ጋር PPE ኮስቶችን ይቀንሳል ሌሎችም ብዙ የስዋብ ትልቅ ችግር ነው ክሪቲካል ሾርቴጅ you don't need nasopharyngeal swabs እንደ ስዋቡ አይነት ደግሞ PCR-ን ኢንሂቢተር ኢፌክት ያላቸው አሉ ኦቨርኦል ሳላይቫ በጥሩ ሁኔታ ሪከቨር ማድረግ ከተቻለ በጣም ብዙ አድቫንቴጆች አሉት ይሆናል አንዳንድ መጠንቀቅ ደግሞ ያለብን ከተለያዩ ቦዲሊ ፍሉይዶች ሪፖርት ወጥቷል ከስቱል አንዳንድ ቴስት አድርገው ያላገኙ አሉ ቅርብ ጊዜም ደግሞ ከስቱል ውስጥ ማግኘት ሰርፕራይዚንግ አይደለም ምክንያቱም ስፑተምም ይሁን ከሬስፓይሬተሪ የወጣ ነገር ወደ ዳይጀስቲቭ ትራክት ገብቶ ሜካኒካሊ ሊወጣ ይችላል ከጂአይ ትራክት ዲቴክት ሊደረግ ይችላል ዩሪን ሲመን እነዚህ ግን ክሊኒካል ሲግኒፊካንስ አላቸው ማለት አይደለም አትሊስት እስካሁን እንደምናውቀው ምንም በክሊኒካሊ ሬሌቫንት ሲግኒፊካንስ የላቸው ኪ አንቶኖ ቫይረሱ ሬስፓይሬተሪ ሲስተም ነው ሎወር ሬስፓይሬተሪ ትራክት ነው ከዛ ጋር የተያያዙ ኤክሱዴቶች እንትን ይሆናሉ ሴረም ብዙ ጊዜ ብዙ ቴስቶች ያላገኙታል አርኤንኤ ያላገኙ ለአንታይባዲ አይነት ቴስቶች ግን በጣም ጥሩ ይሆናል በኋላ ዲስከሽን ይኖራል እንግዲህ ትንሽ ወደ ውስጥ ልግባና የኔ ፎከስ ለኔ ተሰጠኝ ፓነል ሪል ታይም PCR ሞለኪውላሩን በተመለከተ ነው ጎልድ ስታንዳርድ አሁን ሪል ታይም RT stands for reverse transcriptase እንግዲህ ቫይረሱ RNA ነው ከዛ ወደ DNA ለመቀየር DNA more stable nucleic acid ነውና ለአምፕሊፋይ ለማድረግ ቢሊየን ታይምስ ፕሮሰሱ RNA ወደ DNA ለመቀየር reverse transcriptase ይባላል that's what RT stands for real time reverse transcriptase PCR ይሄኛው አቬኒው ከላይ የምታዩት ኦልድ ሜተድ ነው አሁን አንጠቀምበትም outdated ያንን ሜተድ እኔ ራሴ I don't know 15 years ago ገና ኖርዝ ካሮላይና ያለው used to use that more and more አሁን ሪል ታይም ሜተዶች የተለያዩ መጥተዋል አሁን ለተለያዩ ፓቶጀኖች ማለት ነው ለዚህ አክሴፕትድ የሆነው መንገድ የምታዩት ሰማይ ኳንቲቴቲቭ የሆነ ብዙ ኳንቲቴቲቭ መሆን አያስፈልገንም ፖዚቲቭ ነው ኔጌቲቭ ነው የሚፈልገው ዋን ስቴፕ የሆነ RNA-ውን DNA ቀይሮ እንደገና ከማባዛት ራፒድ የሚያደርገው ዋን ስቴፕ ሜተድ ከዛ ደግሞ ያን ስፔሲፊክ ሪዛልት የሚያመጣው ፕሮብ ቤዝድ ሜተድ በእኛ እንግዲህ በሞለኪውላር ሳይንሱ አፕሮቹ ጀነራሊ ታክማን የሚባል አፕሮች ነው ያ ሜተድ ነው ዓለም ላይ እየተጠቀመ ያለው ኢትዮጵያ ውስጥ እየተጠቀመ ያለ ነው ጎልድ ስታንዳርድ የሚባለው ሌሎች ቾይዞች አሉ ቺፐር ሆነው ዳይ ቤዝድ የሆነ ሳይበር ግሪን ሌሎችም እንጠቀማለን እዚህ ግራፉ ላይ እንደምታዩት ፍሎረሰንስ አምፕሊፋይድ ፖዚቲቭ ከሆነ ሰውየው ወይም የተጠረጠረው በሽተኛ ሳምፕሉ ፍሎረሰንስ ቶሎ ያሳያል ሪል ታይም ኦን ሪል ታይም ወዘን እንግዲህ ሪአክሽኑ ምን ተጀምሮ 30 ደቂቃ ሊሆን ይችላል ኔጌቲቭ ከሆነ እንደዚህ ነው ቴምፕሌት ወይም ኔጌቲቭ ፍላት በዛ ነው ዲቴክሽኑ ግን ዳይ ቤዝድ አለ ያ ግን ስፔሲፊሲቲውን ያሳጣዋል ጥሩ አይደለም ነን ስፔሲፊክ ደግሞ አምፕሊፊኬሽን ካለ ፎልስ ፖዚቲቭ ያመጣል እንደ ፎልስ ኔጌቲቭ ዴንጀረስ ባይሆንም ፎልስ ፖዚቲቭም የሚፈለግ አይደለም the best thing is to have እንግዲህ ሌሎች እንግዲህ ያሉት ፋክተሮች እዚህ ላይ ያሳያቸዋል ግን ይሄ ነው አሁን ዓለም ላይ ያለው ሜተድ the same approach ይሆንና የተለያዩ ሀገሮች ጀርመን የተለያየ ፕራይመር እነዚህ ስፔሲፊክ ሾርት ኦሊጎሲኮንሶች ናቸው ጂኖችን ስፔሲፊክ ለሳርስ ኮቪ2 አምፕሊፋይ የሚያደርጉ ጀርመን ያመጣው ሜተድ አለ የቻይና ሜተድ አለ የዩኤስ ሜተድ አለ ሞር ዛን ዋን ፕራይመር እና ፕሮብ ያስፈልጋል ቀደም እዚህ ጋር እንዳልኩት አላቸው ሁሉም ጥሩ ሜተዶች ናቸው you can have multiple primers even Ethiopian EPH can design its own primer በጣም ከባድም ነገር አይደለም
at least ለኛ ለምናየው free softwareዎች አሉ actually when I was a graduate student at in North Carolina population medicine and molecular epidemiology ሳጠና በዛ ሰዓት ሶፍትዌሮች በእጃችን ነበር ፕራይመር ዲዛይን እናደርገው ሜልቲንግ ፖይንቱን ተናርገን ማች አድርገን ግን አሁን ቴክኖሎጂው በቀላል ስለሆነ የሚቻል ነገር ነው ለማጠቃለል ወደ ጂኖሚክስ ልምጣ እንግዲህ አሁን ይሄ ሞለኪውላር ፒሲአር ለጅምር ነው ወይ ፎርዋርድ ለዲስከሽኑ ግን ከዚህ ባለፈ ኢንዲቪጁዋል ፔሸንት የተጠረጠረ ሰስፔክት የሆነ ሆስፒታል ዲቴክት ከማድረግ ባለፈ genomics the whole genome of the organism ቀደም እንዳልነው 29000 ኪሎ ቤዝ ፔር ነው በአንድ ቀን በሁለት ቀን ውስጥ fully sequence ሊደረግ የሚችል ነው reasonable የሆኑ ቴክኖሎጂ በጣም ፕሮግረስ እያደረገ ስላለ ማሽኖች አሉ አንዱ ማሽን እንደውም እዚህ ጋር መታዩት ነው በቀኝ በኩል MK1C ዶክተር ዘላለም የኔ ባልደረባይ ስራ ባልደረባይ ነው ኢንፌክሽስ ዲዚዝ ሞለኪውላር ኤፒዴሚዮሎጂ አሶሲኤት ዳይሬክተር ሆኖ በአጋጣሚ ኢትዮጵያዊ ሆነ ነው ሌሎች ሰራተኞቻችን ኢትዮጵያዊ ባይሆኑም አንዱ ኮሎምበስ ያለው ኢትዮጵያዊ ግሬት ጂኖሚክስ ቫይሮሎጂስት እሱ ለኢትዮጵያ ፐርፐዝ የገዛው ማሽን ይዞ ነው እዚህ ያለው በአጋጣሚ ኮቪድ ሂት እንጂ በአሁኑ ሰዓት ትሬኒንግ ሰተን የሚቀጥል ነበር ለኢትዮጵያ እና ለኬንያ ይሄ ፖርታብል የሆነ ሲኩዌንሰር ገስተን ሬዲ ሆነ አለ በአጋጣሚ አውትብሬክ መጣ እና ይሄ ጂኖሚክስ የተለያየ ኢኒሺያል ሳምፕል ፕሮሰሲንግ እና ባዮኢንፎርማቲክስ ሲሰራ ያ በሙሉ ፕሮሰሱ 5 ቀን ሊወስድ ይችላል ግን በጣም ፓወርፉል ነገር ነው ኢትዮጵያም እንደ ሀገር እንድታስብበት በጣም ማስገንዘብ ፈልጋለሁ ሚኒስትር ኦፍ ሄልዝ ዶክተር ስንታየው ዶክተር ሊያ ሁላችሁም ይሄን ብታስቡበት ጥሩ ነው ምንድነው ሆል ጂኖም ሲኩዌንስን የተለየ የሚያደርገው እንግዲህ በሙሉ አንደኛ ፋይሎጀኔቲክ አናሊሲስ ኮምፕሊት ፒክቸር ኦፍ ቫይረሱን የቫይረሱን ሙሉ እንትን የሚያሳየው ኦርጋኒዝሞቹ ስትሬኖቹ ዊዝን ዛት ሳርስ ኮቪድ ስትሬኖች አሉ ይለያያሉ ለምን እነዚህ ኒውክሊክ አሲዶች ሚውቴት ያደርጋሉ ሚውቴሽን ቼንጆች ይኖራሉ እንዴት ሪሌትድ ናቸው ስፓሻል እና ቴምፖራል ዲስትሪቢዩሽኑ አሁን ሪሶርስ ላይ ያሳያቸዋለሁ አንዱ በቀኝ በኩል መታዩት I'm gonna play it ወደ 1 ደቂቃ ይወስዳል ግን እንድታዩት ያህል nextstrain.org የሚባለው ሳይት በአለም የተቀበለ እንግዲህ ከቻይና ማፑ ላይ ከታያችሁ ቻይና ይነሳና ሳርስ ኮቪድ እንዴት ወደ አውስትራሊያ ወደ ዩሮፕ እንደሄደ በዌስት ኮስት በኩል አድርጎ ዩኤስ እንደመጣ ዩኤስ ውስጥ ደግሞ ዶሜስቲክ ትራንስሚሽኖች እንዴት እንደተካሄደ ፋይሎጀኔቲኩንም ታዩታላችሁ በግራ በኩል ግራፉ ሲቀየር በታች ደግሞ ግራፉ የምታዩት ጂኖሙ ቀድም ያሳየዋችሁ ይሆንና ፒክ ባሮች አሉ እነዚህ ባሮቹ የተለያየ ሚውቴሽኖች ያሉበት ግሎባል አንደርስታንዲንግ ይሰጠናል unfortunately የኔ ኦብዘርቬሽን እንግዲህ እስካሁን እንደምናየው ከአፍሪካ የመጡ ሲኩዌንሶች የተወሰኑ ናቸው ሳውዝ አፍሪካ ጋና ዲአርሲ ሴኔጋል actually actively pastor institute ከአራቱ በስተቀር ብዙ እንትን አልተሰራም I know ኬንያ ያሉ ወዳጆቼ ኬምሪ did the sequencing ግን አፕሎድድ አይደለም ኢትዮጵያ ምንም ዜሮ አፕሎድድ ነው ይሄንን አፕሎድ ማድረግ ብዙ ፓወርፉል ኢንፎርሜሽን ይሰጣል ከግሎባል አንፃር ስፓሻል ቴምፖራል ዳይናሚክሱ ታይሙን ከማየትም በላይ ሶርስ አትሪቢዩሽን የምንለው እንግዲህ ከየት ነው የመጣው ይሄ ስትሬን የሚለውን even you can zoom in at a country level ማየት ይቻላል ለትሬሲንግ ፐርፐዝ መጠቀም ይቻላል ለሬዘርቮየሮች ከየት ነው ሌሎች እንስሳቶች አሉት ወይ ማምጣት ይቻላል ብዙ አድቫንቴጅ ያለው ነገር ስለሆነ ይሄንን በታስቡበት በጣም ጥሩ ይመስለኛል ከኢትዮጵያ አንፃር እንግዲህ በዚሁ ላጠቃልና አንዳንድ ሪሶርሶች እዚህ ጋር አሉ ቫይሮሎጂን ኢን ዲቴይል ለምትፈልጉ ኦሃዮ ስቴት actually one of the advisors ፕሮፌሰር ሊንዳ ሴፍ ሁለት ኢትዮጵያዊ PhD ከአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ እና ከኢፒኤችአይ የተለያየ ቫይረሶች ላይ ተሰራለች ግን ኮሮና ቫይረስ የWHO designated collaborating center ለአኒማል ኮሮና ቫይረስ ነች ጀርመን ደግሞ ለሂውማን ነው ፍሪ ኦንላይን ኮርሶች አሉን ኢን ዲቴይል ልትሄዱበት የምትችሉት የተለያየ ኢንፎርሜሽን እዚህ ላይ አላችሁ if you need any contacts beyond the webinar I will be happy and ወዳጄ ዶክተር ዘላለም መኩሪያ እንዲሁም ኢትዮጵያ ውስጥ ላለን እንቅስቃሴ ደግሞ ዶክተር ጌትነት ይመር ለኢትዮጵያ ኦፊሳችን ራል የሚያደርግ ኢስት አፍሪካ ኦፊሳችንን እና you can ask us thank you so much አመሰግናለሁ
Thank you. The next speaker is Dr. Professor Abiy Abai. Can you hear me? Yes. Okay. እኔም አመሰግናለሁ ለፒቱፒ እና ለኦርጋናይዘሮቹ that they have asked me to talk about the general overview of laboratory and laboratory testing. Due to the limited time that was given to us, I'm going to just go straight to my talk. Next. So my objective today is four elements, and each element I could talk for hours, but we'll take it one at a time. The first one is test development. Then the next, test approval processes. This is going to be a brief talk. And then verification and reproducibility tests that are supposed to be done in the labs. But I'll spend a little bit more time when I talk about immunoassay-based tests, those antigen and antibody tests that Professor Wondosen has mentioned. So test development, as you can imagine, a very complex process, and I'm not going to go through individual stages, but it depends whether the test is for a new agent like SARS-CoV-2, or also they can develop a new better test for any existing test, for example HIV or other diseases. So the companies or jointly with some institutions, university hospitals, go through developing this methodologies. After they do that, they need to validate the test. What that means is they will check it with whatever the agent is that they are testing, that it will work properly. So there are many test performance characteristics that they look for. The most common, which I'll talk in a little bit, is the sensitivity and specificity. And that depends whether you have a gold standard, so you have to compare it against that, or if you don't have a gold standard, then it becomes a little bit tougher. Next slide. So sensitivity is defined as the probability that a patient with the infection actually tests positive with a given test. So a patient with a disease tests positive. And then there is this formula against a gold standard. Let's assume we have 300 positive patients, and if the new test identifies 294 of them, then you put the calculation and you will find the 98% sensitivity, which is actually great in other diseases. But in COVID-19 patients, what that means is 2 out of the 100 patients will be called falsely negative and sent home, right? With all the implications that they will infect other people and so on and so forth. So lab tests for SARS-CoV-2 need to be very sensitive, actually as close to 100% as possible. If you don't have a gold standard, then you may need to do larger sample sizes to test, even more than 300 samples, so you're better confident that the new test works. Next slide. Specificity is the other side of sensitivity. This tells us the probability that a patient without the infection tests negative. So no disease, negative by the test. And that is the same thing. There is a calculation for that. Number of tests negative by the new test over the number of tests negative by the gold standard. You multiply by 100, you get the result. For example, in here, we have 300 patients that are negative. We know they are negative. And the new test comes and only 291 patients are negative. So you put the calculation and you get a 97% specificity. Again, great result. So what is the implication in COVID-19 patients?
Here, 3 out of 100 patients will be called falsely positive, get isolated, contact tracing, and the other things are being done, will be done. So this is less evil than if you call it false negative. Again, if it's a new test, larger sample sizes may be needed to be tested. Next slide. So once the companies do this sensitivity, specificity, and other parameters, they send their results to a national or international regulatory body for approval of the test. So it's done in laboratories. So examples are the FDA in the United States, or the WHO, and several even national regulatory bodies. So of course, as was said before, no test is 100% perfect. And so these regulatory bodies have to look at the risk and benefit of these tests. And there are two things I want to clarify here for the audience. You hear a test being approved or cleared, for example, FDA approved, and you also hear that it was approved for emergency use authorization. So there is a distinction here. When it's approved or cleared, the data that was sent from the company gets reviewed by these regulatory bodies. Not only that, these regulatory bodies, for example, FDA, would do the testing themselves. So it's a more robust, and it takes months, sometimes even years to get it approved. But for emergency use authorization, or EUA, is when we have an emergency like we do with SARS-CoV-2. So the companies send their performance portfolio, and the FDA reviews the material. And if they are happy with that, they don't do their own test, and then they will give them this emergency use authorization approval. And that can be taken away at any time, when we find a better test. Unfortunately, there are recent fraudulent claims that a test is FDA approved or FDA cleared. Sometimes even they say other things. So the FDA is now trying to do this testing even in this EUA approved. So they will take some samples and they will test them like they would do with FDA approved tests. And what I wanted to say was that all the tests that we have currently are emergency use only for SARS-CoV-2. So, excuse me. Once a test is cleared as emergency use authorization, for example, for SARS-CoV-2, you get it into your lab. Now you just don't go ahead and put it in the instrument and start working. You have to do what we call this verification. What that is that what the company is claiming to have the performance needs to be checked in your own lab. And then that is done usually by a number of known positive, known negative samples, and you check it. If it performs well, then you go ahead and use for patient samples. You also want to look at reproducibility, and that is, different labs, do they give the same kind of result or similar results as the company claims? If you change anything, please go back. Please back. If you change anything within the manufacturer's manual, then you will have to do validation, which is more rigorous than verification. And we call those LDTs, or laboratory developed tests. Next, please. So a test, as was alluded to earlier by Professor Wondwesen, there are many factors that will influence a test.
the most important and what a laboratory does not have control is the pre-analytic factors. And those are sampling, as was said. What kind of sampling do you do? Do you do nasal swabs? Do you do nasopharyngeal swabbing? What kind of swabs do you use? So you have to follow the manufacturers or the company's recommendations. And once you get the specimen or the sample, you have to label it properly with the patient's name and hopefully other identifiers like date of birth and so on and so forth. And then once you get that, then it needs to be preserved well and transported in appropriate medias and packages and sent as soon as possible. Because as the saying goes, garbage in, garbage out, right? If the specimen sampling, the labeling, the preservation is not good, then the next stage, the analytic stage, is not going to be good either. The analytic factors are mostly controlled by the lab, and they have a lot of measures that they do. First of all, as we talked about, the performance of tests and platforms are checked. So they have to really properly work for the test to go ahead and be used for patients. And you want to look at the performance of the laboratory as a whole. Here in the United States where I live, our labs are checked by external regulatory bodies regularly. So we have to be doing well. So QC and quality assurances are given, and competence of the laboratory personnel is also checked. The last one, which is sometimes called, it's not as important, is the reporting part. Report needs to be timely. It needs to be the right result, of course, to send to the right patient with the right provider. When you have critical results, such as in SARS-CoV-2, for example, in Addis Ababa, if it's positive, then a telephone call needs to be done immediately, so the patients are isolated. Of course, goes without saying that the medical record keeping has to be done as well. Next, please. So here are some picture examples that you probably have seen before. Nasopharyngeal swabbing, very uncomfortable looking process. So once you do that, you want to preserve that specimen and not waste it. And other ones like oropharyngeal is another one. And as was alluded earlier, nasal swabbing can be done as well. But currently in the US, the one that we are doing is nasopharyngeal. Next, please. Before I go to my next stage, I want to talk about these two important issues, the positive and negative predictive values, just very simply. A positive predictive value is the probability that patients with positive screening tests truly have the disease. What this is I will give you an example of a test with 98% sensitivity, and a patient comes to you as a clinician, has fever and other symptoms of COVID-19. Let's assume the prevalence of the disease in New York City is 20%. If that's, and I'm just making it up, of course, I don't know that, the positive predictive value in that population will be 91%, right? But let's say Addis has a 1% prevalence of SARS-CoV-2. Again, this is just a made-up number. The positive predictive value here will be 1/3 of in New York, right? So it depends on how many patients, how the prevalence of the disease is in that population for the test to perform as well. And so if, for example, in Addis Ababa, you send 100 patients and you keep on getting a lot of negative results, even though you suspect that these patients have
COVID-19, it's okay because the prevalence is low. Of course, the negative predictive value is the opposite. Next, please. So now I'll go to the immunoassay testing, also known as rapid diagnostic tests. Those are two. One is the antigen test, which tests the virus, similar to what is done by PCR. The second one is antibody test, which is for serology, or the antibody that the patient produces. Next, please. So here is a really simple schematic representation of what happens when a patient gets infected. So when a patient gets infected at day 0 here, the number of viruses will increase, and at some point, up to 28 days, it will decrease, and the patient is cured or is healthy now. And about day 7, you will start to see some of the antibodies that I just mentioned. First, you see the IgM, the acute phase, and it goes away in about 2 weeks. And then the more specific IgG antibody starts around 2 weeks. And that stays within the patient for a long time. And as I will talk in a little bit, that could be what will be the protective effect. Next, please. So we talked about the PCR. Dr. Wondosan has is a very accurate, very sensitive, but a very expensive test. And as was said, it can take from 20 minutes to 48 hours. So it's hours. The advantage of an antigen test is actually the speed. So you will get it in minutes. And there is a potential for scale up in this, as well as you see in the PCR. It's much cheaper. It's highly specific, so there is very low false positive results in here. But as we'll talk, it's better. For now, it's good for population in high prevalence areas. Next, please. Oh, sorry. Before you go, could you go back? The disadvantages of the test is actually the lower sensitivity than PCR. So chances for false negative, which is what we don't want, is quite high. So next, please. So it's exciting that about a week ago, the FDA has given an emergency use authorization for the first antigen test. And this is exciting because it tests the virus. And if the sensitivity is higher than what they will report for this, which I'll show you, next please. So then it will be a really great, another great test to have. And as you know, it detects the virus, but detects fragments of proteins on the virus or inside the virus. Samples for this testing, which is was this company, Quidel Corporation, is the one who developed this test. Nasal cavities are done, not nasopharyngeal. And it's authorized to be used in moderate or high complex labs, as well as point of care testing. That's in clinicians, in doctor's office, and so on. Unfortunately, as I say, the sensitivity is still low, and the 95% confidence interval is quite wide as well. But the specificity, as you can see here, is 100% with really a good 95% confidence interval as well. So if other companies get this higher, then it will be good. Next, please. The test is very simple. You take a sample, put it in a test tube, you do some swirling, and just put it in a well like any other antigen test. Next, please.
and that strip gets inserted if this is point of care testing. Put it for 15 minutes, and then you will get your result in minutes. Next, please. So that was antigen. So now I briefly talk about serology, or the antibody test. So of course, as I said earlier, antibody is produced by the patient or the host in response to the infection. And this you will start seeing it at least in day 10, as I showed you earlier, the IgM and the IgG. So because of that, if you could go next, please. Here, as you could see, if a patient is positive for serology at day 35, then that patient already has gone through the infection and it doesn't have that infection. But if you find that at day 14, then the patient is infectious. The previous slide, please. So it cannot distinguish between an active infection and a previous infection on any patient. And unfortunately, currently, we can't confirm that the presence of antibody protects you from reinfection. But I think this is really important later on down the road, because this actually is going to be more accurate in infection rate estimation, case fatality rate, incidence, and prevalence. I'll give you an example. Let's say 100 patients are infected with this SARS-CoV-2, and 50 of them don't have any symptoms. So those patients are not going to be seen by any doctor, right? But you have 50 people that are seen by a doctor, and of those, 5 people die. So the case fatality rate in this is 10%, right? But if you check for antibody, then all of the 100 people will be positive. So the case fatality rate, which we estimated to be 10%, actually is not. Now it's 5%. So there are a lot of epidemiological tests that we could do. The FDA now requires for a test to be given emergency use authorization for serology, the sensitivity to be at least 90% and the specificity at least 95%. Next, please. Next, please. We have talked about this, that for screening, previous exposure is beneficial, but not currently infected patients. But I just want to talk about this convalescent serum. Patients that were sick, they will have the antibody in their sera. So you can take that actually and give it to severely ill patients, and it could help them recover faster. But this we can't confirm either, because a lot of studies are being done, and we have to wait for the results. But this is one that we can use as a serum from these convalescent patients. Next, please. So as Dr. Wondosen was mentioning, there are different areas of the virus, and the serology targets, in response to a different target. But I just want to talk about 2 very important ones. One is the spike protein, and the second one is a nucleocapsid protein, or the N protein. The S protein is more specific. Responses is the responsible for the virus to enter the host, as Dr. Wondosen has shown. And we know that this is what is needed for protection, because it's a neutralizing antibody. Whereas the N protein is less specific, but it's highly immunogenic and abundant in the serum. So most of the serology tests that are approved by FDA or cleared by the given emergency use authorization are actually this N protein. Next, please. Next, please.
So as I said, there are about 12 serology tests that are given FDA emergency use approval as of today. Next, please. So the FDA has given emergency use authorization as of May 15, as of yesterday, 40 molecular and PCR tests, 12 serology tests, and 1 antigen test. As I said, none of the currently FDA, there are no currently FDA approved. All of them are emergency use authorization. Next, please. So, excuse me. The FDA's emergency use authorization serology tests, the average sensitivity is quite decent, actually, 93%, and goes from 83 to 100. The average specificity is even better, 99%. So this is something that we'll be using as we go and try to combat this virus. Thank you. Thank you, Dr. Professor Abi. And the next speaker is Dr. Wondersan Amunye. He's going to talk for the next 10 minutes, whom and when to test. Okay, thank you very much. I'm very fortunate because the earlier speakers have dealt with most of the aspect. So what I'm going to do is I will try to address from the clinician's perspective. Next slide. This is a rapidly evolving field, and you know, these are the kind of people who need testing. If someone is suspected of COVID-19, actually, for the diagnosis purpose, and once after he is diagnosed, treated, and to confirm his recovery, his or her recovery, testing is required. As you are well aware of, you know, the cases come from outside to Ethiopia. So people who had returned from abroad, they will be kept, you know, in quarantine, and they will be screened, and their contacts too, contacts with index cases, and health workers also needs to be screened when they are caring for patients, and this has multiple purposes. So the issue of community transmission, once it is established, because as you are well aware of, there is shortage of testing kits everywhere, and there is this methodology which is recently introduced. In fact, tried in San Francisco, sample pooling as a strategy, because, you know, doing tests for individual cases is difficult. We can pull samples from a number of cases. We can make a cluster test, and in that cluster, if positive results are found, then we do individual level testing. In fact, here there is no problem with specificity; it is the sensitivity. And another area which is actually difficult is asymptomatic patients, because these are said to be the major drivers of the epidemic. In fact, in some areas as high as 50%. And we need, in order to diagnose these cases, we need to be proactive, and we have to have an active surveillance program in place. Next slide. And the diagnostic tests are well addressed. You know, the PCR, with the PCR, we are trying to diagnose the virus, and with the serology, we are trying to measure the host's immune response. In other words, with the serology, we are testing one's immune status, whereas with RT-PCR, we are testing the presence or absence of the virus. Next slide. This is a pooled analysis which showed, published in England Journal of Medicine, and as you can see, the cycle threshold is the number of replication cycles required for a fluorescence to detect a fluorescence signal. So in the first few cases, you know, the median time for patients to be symptomatic is 5 days. And as you can see from the slide,
a number of cases have tested positive for the virus before they develop symptoms. In fact, this indicates that patients could transmit the disease even before they are symptomatic. So this is a very good slide, and it shows that the yield is better initially from nasopharyngeal swab. Here, a study was published in JAMA, and in this study, 205 patients were with confirmed COVID-19 with RT-PCR positivity was found to be highest with bronchoalveolar lavage, and then with a nasopharyngeal swab, and as you will see with the sputum, and then so on and so forth. So from what we could learn from this slide is, the yield is highest with bronchoalveolar lavage, and the reason is clear, because particularly towards the later phase of the disease, the virus is mainly in the lower respiratory tract, in the lungs, and earlier on it is in the nasopharynx. So if sample is taken correct, if sample is taken properly, because the problem with RT-PCR is the sensitivity. There is no problem with this specificity. The specificity of this test is nearly 100%. So we don't worry about false positivity in this case. So our worries are with false negativity, because patients whom we mislabel as false negative could be infectious and can transmit the disease to other members of the community. Next slide. Here you could see false negativity if sample is taken too early. And as it has been mentioned earlier, there is a threshold. So maybe if we assume the threshold to detect, the minimum threshold is 500 copies per ml for the test to be positive. And if the test is done when the viral load is say 400 copies per ml, then it will be falsely negative. And towards the last stage of the disease, when the viral load decreases from the upper respiratory tract and it concentrates in the lower respiratory tract, so tests done in the upper respiratory tract could yield falsely negative results. So false negative results could be because of a number of reasons, because the test requires a number of steps, starting from sample collection to sample transport, extraction and amplification. Any errors at any one of these states would lead to false negative results. So the accepted false positivity negativity rate with RT-PCR is about 30%. So what it means is 30% of those who have the disease could be falsely diagnosed as negative. And this is the sensitivity and the specificity of the test relies on are dependent on the inherent nature of the test, whereas the positive and negative predictive values are dependent on the prevalence of the disease. Next slide. So serology has been adequately addressed. So what we have come across recently is studies which incorporate, RT-PCR with serology would increase the sensitivity of the test by far. So the problem with RT-PCR is the sensitivity. If we combine it with serology detecting IgM antibodies, so we can have a better sensitivity. Next slide. Next slide. So these are the qualitative tests. The previous slide. I would like to say about the qualitative serological tests. And the problem with these qualitative tests is, and the producers often might not mention the antigen, and validation is always a problem with these qualitative tests, and they are streaming into our country. So we have to really validate and assess, because, with qualitative tests, qualitative serological tests like this one, we can't diagnose disease. What we can diagnose is the presence or absence of immunoglobulins, and which could also be due to other coronaviruses. So this lacks specificity, so really have to be validated. Next.
So, the issue of using serology as immunity passport has to be cautiously dealt with, because unless the satisfactory level of antibody IgG titer against S antigen is seen, the rest might not confer adequate protection as is expected. Next slide. Next slide. Next. Are you there, Dr. Wonderson? We don't hear you. The CT scan. Yeah, Hello. okay. The CT scan. Okay, it is there. Yeah. The CT scan is highly sensitive once, particularly if there are symptoms. And as you know, because the findings could be due to viral pneumonia, it lacks specificity. And the good thing about PCR is it could be positive in 33% of cases with negative RT-PCR. And the findings are bilateral lower lobe ground glass opacities. And the yield is highest at day 10, but it should be discouraged as a screening tool because patients are highly infectious, and for the logistics issue, and because they could transmit the disease to people around, CT scan should be discouraged as a screening tool. Next slide. This has already been addressed. Hello? Can you hear me? Hello? Yes, we. Next slide. So then this is who went to test, So if someone, the issue now here is people who are asymptomatic can spread the disease. So risk stratification is very important, because if someone is highly likely to have been a contact and to be infected, and if we find a negative RT-PCR result, then we should take this patient cautiously, and we have to repeat. So we have our approach for asymptomatic individuals, particularly if they have contact with an identified case, or when when there is sustained community transmission, it should be proactive. Otherwise, symptomatic individuals with symptoms, and these the main symptoms are fever, cough, shortness of breath, and myalgia, arthralgia, headache, and so on. And particularly if they had contact with a similarly ill patient or had travel history, and these are the kind of patients who needs to be tested. And as you know, if patients are symptomatic, this often occurs after day 5, then the test yield will be higher. So it has to be seen with this context. So risk stratification should be the first step. And 50% of patients, the median onset of symptom is 5 days. And as you could see in this curve, so most of the cases are seen between day 2, and 98% of them develop the manifestations of the disease within the first 12 days. So part of the reason why the sensitivity is low is the long incubation period. So because the incubation period varies between 2 to 14 days, and this is also another reason why the test has low sensitivity. In summary, first we need to assess patient's risk. Risk stratification should be the rule. And a negative PCR should be viewed cautiously, particularly in high-risk group, because this could be a false positive result. And the positive RT-PCR indicates current infection. There is no problem with specificity of the test, and we shouldn't worry about false positivity, even if it exists, it's so minor. And maybe the burden, the problem could be, to the individuals, and it could create stigma and so on. Otherwise, in terms of spreading the disease, the role is minimal. And
The problem we often face is the turnaround time of this diagnostic test. It takes 3 to 4 days. And this, particularly in COVID negative patients, would really delay their right management. And in fact, in patients who are also suspected of COVID, if the test is delayed, the appropriate interventions also could be affected. We all worry about asymptomatic individuals because we think they are the prime drivers, and our approach should be proactive. We need to implement community screening with sample pooling, because with it we can conserve, test kits. And last, I would like to say CT scan should be discouraged. I mean, it's useful, but we can't use it as a screening or diagnostic tool. Thank you very much. Thank you, all the panelists. We have some time for question. I'll just go ahead. There are a number of questions, but some of the questions are also related to the next program on challenges on public health. So to ask some questions, see, there are a number of similar questions. ብዙዎቹ ይመሳሰላሉ። ትልቁ ጥያቄ ሆኜ ያገኘው ብዙ ሰው የሚጠይቀው በሌላው ዓለም ላይ በጣም ብዙ አይነት ኬዝ ያለ እንዴት ነው ኢትዮጵያ እና አፍሪካ ብዙ ኬዝ በጣም እንደፈራ ነው አልሆነም? ይህ ለምንድን ነው የሆነው? ጄኖሚክ ኤክስፕላኔሽን አለው ወይስ ጂኑ ሚውቴት ያደረገ ኢትዮጵያ ከመጣ በኋላ ቀንሶ ነው? ይሄንን እስቲ ፕሮፌሰር ገብሬ አሳጥረው ቢገልጹልን። እሺ፣ ታንክ ዩ። ጥሩ ጥያቄ ነው። definitely from my point of view የተለያዩ ብዙ ምክንያቶች ይኖሩታል። for sure ግን አንድ ግልጽ ምክንያት I think we all agree the rate of testing in Ethiopia is by far lower than many different places. Even US ሳና ወዳደር even across sub-Saharan Africa መካየን ሬቱ ይለያያል። quickly ለማየት ሞክሬ ነበር ዛሬ ኢትዮጵያ ቴስቲንግ as of now, as of today ኢትዮጵያ 53029 ቴስቶች ተደርገዋል። ያንን quickly በ110 ሚሊዮን just general population በታካፈለው ሬቱ 0.048% ይሆናል። የዩኤስን ቅርብ ዴታ ስላለኝ የሳውዝ አፍሪካ ሌላው የአፍሪካ ኮንቴክስት የለኝም፣ ግን US as of today 10,720,185 ቴስት ተደርገዋል። ያንን on average 325 ሚሊዮን at least population በላይ ስታየው 3% እንግዲህ 0.048% እና 3% huge magnitude difference ያላቸው ቁጥሮች ናቸው። በ1000 almost 1000 fold testing። ስለዚህ definitely the rate of testing አንድ ፋክተር ነው ብዬ አስባለሁ። ጂን ሚውቴሽን ወይም ወደ ሞለኪውላር ነገሮች ላይ ለመምጣት እንኳን ከባድ ነው ምንም አይነት አሰርሽን ለመስጠት። በመጀመሪያ ደረጃ በቂ ኢንፎርሜሽን የለንም። ቀደም እንዳልኩት አንድም ጄኖሚክ ሲኩዌንስ ከኢትዮጵያ አፕሎድ የተደረገ የለም። መሰራቱንም እጠራጠራለሁ፣ እንዳልተሰራ ነው የምገምተው። ፋክት ካፕል ኦፍ ዊክስ አጎ ጀስት ጀነራል ስለዚህ ጉዳይ ከዶክተር ኤባ ጋር ትንሽ ተነጋግረን ነበር። ሊሰራ ግን ሐሳብ አለ ብዬ ገምታለሁ። ያ በሌለበት ያም እንኳን ቢኖር ብዙ ኢንቨስቲጌሽን የሚፈልግ ነገር ነውና ቀላል መልስ ያለን አይመስለኝም። ምናልባት ሌሎች ፋክተሮች ይኖሩ ከሆነ ከቢሳይድስ ቴስቲንግ ሬት ሌሎች ፓኔሊስቶች አስተያየት ሊሰጡ ይችላሉ። አመሰግናለሁ። ከዚህ ጋር የተያያዘ ጥያቄ ነው። ምናልባት ኢትዮጵያ ውስጥ ባይሰራም አንዳንድ ሚውቴሽኖች could be gain of function or loss of function ስለሚሆን አንዳንድ ሰዎች ስለጠየቁ ኢትዮጵያ loss of function ስላመጣ ነው ወደ ሌላ ቦታ ሀገር ላይ ባለው በሚያውቁት እንትን መንገድ ይሄ ደግሞ ምናልባት ቫክሲኑ በሚፈጠርበት ጊዜ ምን አይነት ኢምፕሊኬሽን አለው? ምናልባት ዛሬ ብዙ የምናወራው ስለ ትምህርት፣ ስለ ሕክምና፣ ስለ ትሪትመንቱ ሳይሆን ስለ ዳያግኖስቲክ እና ፐብሊክ ሄልዝ ሜጀርስ ፕሪቨንቲቭ ሜጀርስ ስለሆኑ እሱን አናወራ ይሆናል። ግን ይሄን አያይዘው ቢገልጹልን። ታንክ ዩ በጣም ጥሩ ጥያቄ ነው። ጄኔቲክ ቼንጆች it doesn't necessarily mean phenotypic change ያመጣሉ ማለት አይደለም። ይሄ ነገር በጣም መታወቅ አለበት። የተለያዩ ሚውቴሽኖች የተለያየ የጂኖች ላይ ቢኖሩም that's not always functionally ለውጥ ያመጣሉ ማለት አይደለም። ሆኖም ግን ፋንክሽናል ለውጥ የሚያደርጉ ታይፕ ሚውቴሽኖች ሀፕን ሊያደርጉ ይችላሉ። ስሞል ፖይንት ሚውቴሽን ለውጥ ሊያመጣ ይችላል።
ወይም ሌሎችም አይነት ሚውቴሽኖች አሉ። ፍሬም ሽፍት፣ የተለያየ አይነት ሚውቴሽኖች ፋንክሽናል ለውጥ ሊያመጡ ይችላሉ። እስካሁን ባለው ኤቪደንስ እና አክቹዋሊ እንደውም ኮኔክት ለማድረግ ጥሩ ቅድም ወንድሜ ፕሮፌሰር አብይ ያቀረበው ላይ ስፓይክ ፕሮቲኑ ኒውትራላይዚንግ አንታይባዲ መሆኑን ጥቅሙ የኒውክሊዮካፕሲዱ ኢሚዩኖጄኒክ ሮል መጫወቱ እሱን ስናስበው እነዚህ ጂኖች ላይ ሲግኒፊካንት ፋንክሽናል ሲግኒፊካንት የሆነ የሚውቴሽን ለውጥ ካለ ያ ለውጥ ሊኖር ይችላል። ግን እስካሁን ባለው ኢንፎርሜሽን የትራጀክተሪውን ዓለም ላይ ያለውን ሚውቴሽኖች ከማሳየት ባለፈ አንዳንድ አሶሲዬሽኖች ተደርገዋል። ለምሳሌ ትራንስሚሽን ዳይናሚክሱን በተመለከተ አሁን ኮኔክቲከት ኖርዝ ኢስት ፓርት ኦፍ ዩናይትድ ስቴትስ የተሰራ ስራ ጂኖሚክሱን በመከተል ኢምፖርትድ የሆኑ ኬዞች ቨርሰስ ኮኔክቲከት ያሉት ኬዞች ኢምፖርትድ ከውጭ ሀገር አይደሉም። then clearly ዲሊኔት ማድረግ ተችሏል። ኢንተርስቴት ዊዝን ዘ ዩኤስ ትራንስሚት ማድረጉን እንደዚህ አይነት ትራንስሚሽን ዳይናሚክሶችን የተመለከተ የኤጅ ግሩፕ አሶሲዬሽን ቫይራል ሎድን ኤጅ ግሩፕ እና ያለ ኢዘር ጂኖሚክ ቼንጅ የሚል ስተዲም ተሰርቶ እንደዚህ አይነት ኤፒደሞሎጂካል ስተዲስ አሉ። ቱ ማይ ኖሌጅ ግን እንደዛ ፋንክሽናሊ ቫይረሱን ሞር ቪሩለንት ስትሬን ቫይራል ስትሬን እንግዲህ ቫይረሱ ኮሮና በጣም ብዙ እንትን ነው። ይሄ ስትሬን ኦልሬዲ ካለው ቪሩለንስ ሲግኒፊካንትሊ ኢኮሎጂካል ሞሌኩላር ኢኮሎጂክ ስተዲ ተሰርቶ ፋንክሽናል ለውጥ ያደረገ ሚውቴሽን ምናልባት ሚስ አድርጌ ሊሆን ይችላል። አምናት አዌር ታንክ ዩ። ብዙ ጊዜ እንደሚታወቀው ለምሳሌ ኢንፍሉዌንዛ ቫይረስ በየአመቱ ቫሪ ያደረገ የተለያየ ቫክሲኔሽን ነው የሚሰራለት። ብዙ ሰዎች ኮሮና ቫይረስም እንደዛ ሆኖ ሜቢ ዘ ሴም ካይንድ ኦፍ ፕሮብለም ይፈጥር ይሆናል ተብለው ያስባሉ። ታንክ ዩ። በጣም ነው የማመሰግነው። የሚቀጥለው ለዶክተር አምባዬ ነው። ጥያቄው አብዛኞቹ ኢንቨስቲጌሽኖች ኤፍዲኤ እና ወይም WHO አፕሩቭ ካደረጋቸው በኋላ ይሄ ፕራክቲካል ኩዌስችን ይመስለኛል አንዱ እንደጠየቀው ኢትዮጵያ ውስጥ በሚሄድበት ጊዜ አገሩ ውስጥ ቫሊዴት መደረግ አለበት ወይስ ዝም ብለው WHO ወይም ኤፍዲኤ አፕሩቭ ያደረገውን ነገር መጠቀም ይቻላል? ይሄ አንደኛው ነው። ሁለተኛው ደግሞ አሁን ካሉ ቴስቶች ውስጥ እንደው ለሀገሩ ለኢትዮጵያ ሪኮመንድ የሚያደርጉት አንድ ስፔሲፊክ ቴስት ይኖር ይሆናል? ሁለታችሁም ትልስ ትችላላችሁ። መጀመሪያ ፕሮፌሰር አምባዬ ሚውት አድርገዋል። ፕሮፌሰር አምባዬ እሺ yeah, this is very good question. የመጀመሪያው the FDA not approved is the emergency use authorization ከተሰጠው በኋላ እንደተባለው ቴስቱ እናንተ ላቡ ሲደርስ verify መደረግ አለበት። if you are going to use the exact same platform, exact same kit, and you follow all the processes, you will have to verify it using a certain number of known positive and negative controls. So that's one. But if you change anything out of what the manufacturer tells you, then you will have to do more rigorous so-called validation as a laboratory developed test. To the second question, if there is anything that I would suggest now, I think the tests that we use for diagnosis now are PCR based. So and I think all that are reviewed by the FDA are also for emergency use only. So I don't think I can go ahead and recommend anything. But I'm excited about the antigen test that's coming. If this thing gets better, the sensitivity especially gets better than what we're seeing 80%, then that could be a game changer. If you give me just 30 seconds, I want to go back to what was asked earlier, why we are not seeing a lot of cases in Ethiopia. Maybe we don't have that many. So that's the easy thing. And we're not seeing many sustained community-based transmission. If there was a lot of cases, we would have seen this early. And so
but the other things, as far as how the virus is going to behave when it comes to Ethiopia, first, there are two things. There are known things, there are unknown things. There are a lot of speculation that we talked about, including the virus could change. But there are known things that we know, that this virus can be protected by using the measurements that our task forces are giving you, the mask wearing and this and the other. Those have to be remembered. We should not be speculating about unknown things, is what I wanted to say. Thank you. Thank you. As you have mentioned, the chance for a test to be negative are ብዙ ናቸው ከሳምፕል ኮሌክሽኑ እስከ ሪፖርቲንግ ድረስ ሪፖርቲንግ በሚጻፍበት ጊዜ ኔጌቲቭ የሆነው ወይም ፖዚቲቭ የሆነው ኔጌቲቭ ብለህ ከጻፍከው እሱ ራሱ እንደ ኔጌቲቭ ነው የሚቆጠረው ግን ስለዚህ በጣም ብዙ ስላለው ይሄን እንትን የመረጥ ነው ይሄ ዌቢናር የመረጥ ነው ቻሌንጂንግስ ኢን ዳያግኖሲስ ኤንድ ፕሪቨንሽን ብዙ ቻሌንጅ ስላለ even though low numberም ቢሆን false negative የመሆን ቻንስ ስላለው ስፕሬዱን ትራንስሚሽን ብሬክ ለማድረግ ያለን አማራጭ አንድ ብቻ ስለሆነ ነው ለዚህ ነው የሚቀጥለው three speakers ይሄን ስለ ፕሪቨንሽን ሜቶዶችን ኔጌቲቭ ቢሆንም እንኳን እርግጠኛ ስለማንሆን ሳይክሉን ለመቀነስና በኋላ ጭንቀት ውስጥ ከምንገባ ቴራፒ ለነገር ስለሆነ ሁለቱን ለማገናኘት አስበን ነው there are a number of hypotheses why Ethiopia has low incidence including high altitude low ACE2 receptors maybe good quarantine maybe the government is doing a nice job ብዙ ሪዝኖች ሊኖሩ ይችላሉ regardless of that ግን ቴስቱ ላይ 100% እርግጠኛ መሆን ስለማይቻል የፎልስ ኔጌቲቭ ሬቱ ሃይ ስለሆነ ፕሪቨንሽን ላይ መጠንከር አለብን ነው ሌላው ለዶክተር ገብረየስ ጥያቄ የኔም ሲኩዌንስ ኢትዮጵያ ውስጥ አሁን እየተሰራ ነው ወይ ካልተሰራ ደግሞ ምን እየታሰበ ነው ኢምፖርታንሱን ገልጸውልናል thank you I'm not sure if I'm really qualified to answer that yes no it's really about any ከተሳሳትኩ ይቅርታ can you hear me yes እንግዲህ based on my knowledge genomic sequencing ኢትዮጵያ ውስጥ for SARS-CoV-2 right now እየተሰራ አይደለም ያንን ነው የተገነዘብኩት ኤፈርቶች definitely እንዳሉ አፍሪካ CDC EPHIንም እንደ አንዱ ኦርጋናይዜሽን መርጦ ከተለያዩ ሀገሮች sequencing platform ምናልባት most likely I think Illumina platform is very commonly ዓለም ላይ ያለ common method ነው ያንን ለማስገባትና ለመጀመር ሐሳቡ እንዳለ ይሄንን ሰምቻለሁ ምናልባት እነ ዶክተር ስንታየው ወይም ዶክተር ኤባ ካለ እነሱ ሞር ሊመልሱት ይችላሉ to my knowledge ግን right now genomic sequencing of SARS-CoV-2 ኢትዮጵያ ውስጥ እየተሰራ እንዳልሆነ ነው መሰራት ይቻላል የሚል ጥያቄም Q&A ላይ በፕራይቬትሊ የመለስኩለት ሰው አለ መሰራት ይቻላል absolutely I would say emphatically yes it is not even really a big deal አይደለም 29000 ኪሎ ቤዝ ፔር ባክቴሪያ እንኳን ስናወራ 3.5 ሚሊዮን ሌሎች ኢኮላይ በቀላሉ አሁን right used to cost us hundreds thousands of dollars but now $100 የባክቴሪያ genome which is 1000 times larger እንኳን በቀላሉ ማድረግ ይቻላል we have experts ኢትዮጵያዊ ኤክስፐርቶች እንደም እንደሰም የተከስኩት እንደ ዶክተር ዘላለም አይነት ሌሎችም ኢትዮጵያ ሙስ ኬንያ ሙስ ትሬኒንግ ሁሉ በፊትም ጂኖሚክስ እና ባዮኢንፎርማቲክስ ሰጠናል ሬጉላርሊ አሁንም እናደርጋለን portable የሆኑ point of care sequencing by the way not just in the lab portable የሆኑ ማይናቁ ትንሽ እንደ ድሮ ለማሽኖች ትላልቅ ቦታ ትልቅ የቴብል ቤንች የማይዙ ግን ቁም ነገራቸው በጣም ኃይለኛ የሆነ sequencing ማሽኖች accurate high quality የሆኑ ኮስታቸውም reasonable የሆነ ዕውቀቱም ኢትዮጵያውያን ከኔ የተሻለ እንደሚያውቁት አሶሲየት ዳይሬክተር ዶክተር ዘላለም በጣም knowledgeable ሰው
ኢትዮጵያውያኖች አሉ። with no exaggeration በደንብ አክሰሱ ቢኖር ማሽኑም አለን ለኢትዮጵያ ለምሳሌ ሪኤጀንቶቹ ምኑ ተሟልቶ የተለያየ ሪኤጀንቶች እኛ ለሞለኪላር ዳያግኖስቲክስ ለኢትዮጵያ ሰፖርት እያደረግን ነው። ይሄ አይ ቲንክ የተወሰነ የምታውቁት ነው። ምንም ሰፖርት አረግን ለማለት ሳይሆን ኢትስ ፓርት ኦፍ ሪስፖንሲቢሊቲ ነው የሁላችንም። በቀላሉ ዊዝን 1 week or 2 weeks period በቂ let's say 100 previously collected የሆኑ የፔሸንቶች whole genome sequencing ተሰርቶ ባዮኢንፎርማቲክሱ ተሰርቶ የኢፒኤችአይ እና ሌሎችም ኢትዮጵያ ውስጥ ያለ ዩኒቨርሲቲ ካፓሲቲያቸው ቢልተው ሰልጥነው አፕሎድ ተደርጎ ቅድም ያሳያችሁ ፓርት ኦፍ ዘ ግሎብ መሆን ይቻላል። ይህን ፎር ሹር መናገር የምችለው ነው። አሁን ግን ያለውን የካረንት ስታተስ እነ ዶክተር ስንታየው በተሻለ ሊመልሱት ይችላል። ታንክ ዩ ፕሮፌሰር። እኔ ይሄን ነገር በሁለት መንገድ ነው የማየው። አንደኛ እነዚህ የሚገዙት ነገሮች ለሳርኮቭ ብቻ ሳይሆን ዱሬብል የሆኑ እንትን ስለሆኑ ወደፊት ኖሌጅ ሃው ይኖራል፣ የተማረ ሰው ይኖራል፣ ይጠቀሙበታል እና ካፓሲቲ ቢልዲንግ አርክች ነው የማየው። ስለዚህ አሁን የሚደረገው አብዛኛው ነገር በዚህ ስበብ የሚገባው ነገር ለሚቀጥለው 5 ዓመት ወይም 10 ዓመት ሊያገለግልና ኖሌጅ የሚያሳፋ ነገር ስለሆነ I'm sure ዶክተር ስንታየም ወይም አምባሳደር ፍጹም ሌሎችም ተጋግዘው ይህን እንደሚያደርጉ ባለሙሉ ተስፋ ነኝ። ሌላው ጥያቄ ለዶክተር የወንደሰን የተላከው አንደኛው ሲቲ ስካን ያው ኢትዮጵያ ውስጥ በብዛት ስለማይገኝ is there any other correlates ለምሳሌ sex x-ray sector can you come some kind of relationship between chest x-ray and CAT scan ደግሞ ኢትዮጵያ ውስጥ ሌላ ኢንፌክሽስ ዲዚዝ ስለሚበዛ don't you think it is difficult to just use the chest x-ray or CAT scan? I know you are discouraging to use chest x-ray and CAT scan. Can you, for example, you may suspect clinically that the patient have COVID-19. Can you replace chest x-ray instead of CAT scan? The other question that we may need to answer is why 2 individuals having COVID-19, one of them may die, the other man may be working on the street. Because as you know, 30% of individuals who has COVID-19, they are asymptomatic. That's why we are saying you have to have universal masking, you have to have social distancing, even though you don't have the disease, because there is a possibility that you may be carrying the virus and you may not have the symptom at all. HIV የሚለየው HIV አንድ ሰው በሰራው ነገር ሊሆን ይችላል። ይሄ ግን እኮ ምንም ባልሰራው አጠገቡ ስለቆንክ ብቻ ልትታመምና ልትሞት ትችላለህ። ይሄ የኢንዲቪጁዋል ሊበርቲ አይደለም። ይሄ ሶሳይቲ ሊበርቲ ሁሉ የሚጠይቅ ነገር ስለሆነ ዝም ብሎ የሚታይ ነገር አይደለም። ስለዚህ ዩኒቨርሳል ማስኪንግ ስለሚያስፈልግ እስቲ ዶክተር ወንደሰን ይሄንን if you think there is any reason why one individual is dying, the other one is working with the street people with the same virus. Thank you. Okay, it's a very good question. Mind you, this is a viral pneumonia. So viral pneumonia, for the X-ray to find a positive X-ray to take time. And what has been shown here is someone can have a normal X-ray, like 40% of those who have a normal X-ray could have an abnormal chest CT scan. The problem is, this lacks sensitivity. I am not referring to chest CT scan, but there is an important thing to note here. Patients who are symptomatic, febrile, coughing, with some other symptoms, and provided that they had contact or other factors that would suggest, and somebody has lymphopenia, an absolute lymphocyte count less than 800, less than 1,000 to that particular matter, it's highly predictive. Okay, so symptoms, that's what I say, and these are patients with viral pneumonia, so leukocytosis is not often the case. So what they would have is maybe neutrophilia. So if you find neutrophilia with lymphopenia, this is a poor prognostic indicator. So we can develop, based on the cases that we had seen, we can develop tools which can enable us to predict, to prognosticate and to predict. And the other question raised is, 80% of patients
infected would have mild disease, and 20% would require hospitalization, and 5% would become critically ill. And out of these, maybe 2.5% would require a mechanical ventilator. Now, the issue is all patients start the same, similarly as mild disease. And out of these, 20% progress to severe and critical illness. And there are some prognostic, some factors, some risk factors that could predict, likelihood to progression to severe and critical illness. One is age. Age is shown, age above 65 is shown to be an important risk factor in China, in Europe, and the same holds true in the United States. What is differing in the US is there is obesity too. Obesity, diabetes, hypertension, people who have history of smoking and asthma and cardiovascular disease. These are the kind of things, these are the kind of risk factors that predict likelihood of an individual to progress from a mild disease to a severe or critical illness. So people are trying to develop tools that could help us predict or taking into account what the unique nature of sub-Saharan Africa, having a young population, underlying disease like HIV, TB, and malaria, and so on and so forth. We have to develop our own tools that could predict, that would enable us to predict the likelihood of one's progressing from mild to severe or critical illness. Thank you very much. Thank you, Dr. Anderson. As they say, an epidemic is local, and you are trying to create a local risk stratification for our patients. We appreciate that one. Most of the other questions could be answered, I believe, with the next topic on public health challenge. I want to thank all the panelists, and I want to close this session. Please remain with us, and we'll go to the next topic, maybe after 2-3 minutes break. During this break, we would like to take a moment to introduce to one of the hosts of this conference, JEGNA. JEGNA is a flagship program of people-to-people that recognize the potential of Ethiopian diaspora to drive true change in Ethiopia. Through their step-up education internship programs, they design tailor-made projects to connect the diaspora with volunteer and work opportunities to empower local organizations and individuals. However, during these unique times, they have focused their efforts to battling the COVID-19 pandemic in Ethiopia. In partnership with People-to-People, the Federal Ministry of Health, Ethiopian Public Health Institute, Ministry of Science and Higher Education, RTV, and others, they launched the campaign, JEGNA campaign. The public awareness campaign is designed to deliver on-demand medical advice from renowned doctors to the public via a Facebook group called COVID-19 ጥያቄና መልስ. Currently, the campaign is engaging millions with the goal of educating the public and inspiring behavioral changes to battle COVID-19. All campaign materials are available for public use free, and you may see at their website. We'd like to play one of those ads for you, introduction to video about JEGNA.
Thank you. Now we will start the second part of this webinar. It will be moderated by Dr. Bazu Gelai. He is the youngest of among the organizers to become fast a dear friend. He is assistant professor at Harvard Medical School at Massachusetts General Hospital, co-director of Research Ethics Center for Bioethics. I would hand over the virtual floor for moderating to him, Dr. Bazu. Thank you. Thank you, Dr. Kabede. I know that we're going to shift gears a little bit, but one might wonder why we're trying to pack so much in this short time period. As you all know, we live in a time of pandemic, and timing is everything. So, you know, no matter how much we can talk about testing, at the end of the day, the testing is going to help aid in prevention efforts. And the prevention efforts are going to help us get out of this, this pandemic. We don't have the capability to build the same way that the Chinese build their hospitals or throw resources like the United States. I think our only way out of this pandemic is going to be focused on non-pharmacologic intervention programs to address COVID-19. With that in mind, over the next half an hour or so, we have lined up outstanding speakers. It's my pleasure to introduce the three speakers that we have in the order of their presentation. The first panelist, the first speaker is going to be Dr. Yamane Brhane. He is a professor of epidemiology and public health and the founding director of Addis Continental Institute of Public Health. He's someone who's quite known. All of them have illustrious CVs. In the interest of time, I'm just going to mention their names. The second speaker is Dr. Barakat Yaqub. He is a policy, evidence to policy specialist for the FNOT project, which is a multidisciplinary project between the Harvard Chan School of Public Health, as well as the Ethiopian Ministry of Health and the regional health bureaus. Last but not least, we have Dr. Sosinna Kabede, who is the founder and executive consultant of Healthcare Engagement. She is an internal medicine doc. She's also a population health person, someone who's really passionate about public engagement. So before I hand the floor to the panelists, let me just share a couple of things. So I think this is something that we've all talked about. I know we're running this webinar in English, and we were told that I think if we could try to make this in Amharic. So this is just to throw a little bit of a flavor. ምንፈልገው ነገር ምንድነው የህብረተሰብ ጤና መፍትሄዎችን በመጠቀም የበሽታ ስርጭትን ቅርጽ ከፍታ መቀነስ ነው። No matter what we do, our clinical capacity is not going to get us anywhere. Treatment, የፈለገውን አይነት treatment ብንጠቀም ያለን አማራጭ, our only way of out is going to be public health approaches. I think there has been a lot of discussions whether there is a sustained community transmission or not. I think we could just leave that debate, but maybe focus on what are some of the things that we can do. Oftentimes, when we talk about the public health measures, there are some skeptics whether this is based on science. We're using some tools, old tools from public health, to just illustrate an example. I'm going to share with you 2 slides. I don't want to belabor this point. This is a recent article published in JAMA showing some of the efforts that the Chinese have put in place. And I love this example because they had a large number of study population, more than 30,000, and they classified the time period into 5 segments to show the impact of public health measures. So as you can see, they had 5 different measures of public health put in place, and they're trying to see how many cases occurred over that time period. To show this point clearly, what you see here is the estimated number of what we call the R0 or transmission, the rate of transmission. And you can see that the more rigorous public health measures are, when they are applied, this is the last one,
you can see that how the rate of transmission decreases to a level that is less than 1, even closer to 0. We're not necessarily advocating that we use what they have used, but it just shows that when you apply the public health measures and more rigorous public health measures, you can see the real impact of decreasing the number of cases as well as reducing the rate of transmission. Another beautiful example comes from Vietnam. I know there are some ongoing research activity, including my colleagues are collecting some data, but they had their first case in January. They had 2 cases from Wuhan on January 3rd. A week later, they were able to identify the first case. And then a week later, they were able to create a national steering committee on epidemic prevention. And what is remarkable about Vietnam is they have been able to mobilize their resources in a way that allowed them to use public health measures, which are really low cost. And what is quite remarkable is on March 16, for example, the Vietnamese government requested that everyone should wear face masks when going into public spaces, and they've been able to mobilize their resources using some source of nationalism, like fighting the epidemic is like fighting against the enemy, which has been quite effective. I know that we have to be careful in communicating messages, particularly around stigma and fear, but I think those are 2 examples. I know that the pandemic is global, but our response has to be local and contextual. I'm mindful of that, but I think this is just to give you a little bit of a flavor to what can be done in the current pandemic. Without taking too much time, I'm going to hand it over to Professor Yamane to share his screen and be able to walk us through some of the public health measures, including contact tracing and isolation and quarantine efforts that our colleagues are doing in the front lines. And then at the end, I'll have Dr. Sosenna join us to help us put this together. How do we go to the next step, and how do we engage the public in ways that are effective, in ways that allow us to put public health measures? Go ahead, Professor Imani. You can put slideshow. Yeah, I've done that. I hope you are seeing my slides. እንዴት ዋላችሁ? እንዴት አረፈዳችሁ? ታመሻችሁ በያላችሁበት ቦታ። ከኛ ቀደም የነበሩት አቅራቢዎች በሙሉ በጣም ደስ የሚል የሰጡን ብዙ ነገር አስተምረውናል። እነሱም መጀመሪያ ማመስገን እፈልጋለሁ። እየሰማኸኝ ነው? Yes, we can hear you. የሰማችሁኝም እናመሰግናለሁ። people to people ኢንፎርም በማዘጋጀቱ ጥሩ ትምህርት እናገኝበታለን ብዬ አስባለሁ። ይሄንን ፕሬዘንቴሽን እንግዲህ እንቀርበው እኔና ዶክተር በረከት ነን በጋራ ሁለታችንም Professor Imane, I think we lost you. In that case, I think I can start. Okay. Maybe video normal. ስለዚህ የኛ ብቻ ሳይሆን የሌሎች ጓደኞቻችንም ቪዲዮ
በተራቀበ ሞክራለን በፐብሊክ ሄልት ውስጥ ኮቪድን በተመለከተ የምናያቸው 4 ሺዎች ሊኖሩ ይችላሉ። ሰዎች የት ነው የሚኖሩት? የት ነው የሚንቀሳቀሱት? የት ነው የሚሰሩት? ደግሞ ኢሴንሻል የምንላቸው መሰረታዊ የሚባሉ አገልግሎቶችን የት ነው የሚያገኙት የሚሉት ጥያቄዎች መድኃኒቶችን ከመጠቀም ውጭ እንዴት ኮቪድን ልንከላከል እንችላለን የሚለውን ነው። መጀመሪያ ዶክተር በረከት የነዚህ ነገሮች ኤፌክቲቭነስ ይነግረናል። ዶክተር በረከት ሚዩት ነህ። ኦኬ እሺ እሺ አመሰግናለሁ። ኦኬ ኦኬ ዶክተር በረከት አይ ቲንክ ቪዲዮን ብታጠፋው ሳይሻል አይቀርም። እሺ የፕሮፌሰር የማነ እየታየ ስለሆነ ይቀጥላል። እሺ እሺ እኔም በጣም አመሰግናለሁ ይሄን እድል ስለሰጣችሁኝ፣ ኦርጋናይዘሮችንም የኛንም ቲም አብሮን እዚህ ሲሰራ የቆየውን ቲም አመሰግናለሁ። ፕሮፌሰር የማነ ኦር ዶክተር ብዙ እዛ ሼር ማድረግ ይቻላል ወይስ እኔ ሼር ላድርግ? እዚህ I can share the slides or okay, go ahead. I think it's at Professor Yamana advancing. Yeah, I think, okay. Yeah, slide number 3. Okay, with slide number 3 ga. ብዙ slide number 3 ga ማድረግ ይቻላል? Okay, I will let me share the slides from my end. Okay. Okay. Slide 3. Okay. Yes. See slide. እኔ ሼር ላድርግ እምቢ ካለ Dalalam, could you stop sharing, please? Yeah. Okay, Zalalam, are you able to see now? No, can't see it. Still, yeah, Dr. Iman now. Yeah, ስለዚህ እኔ ሼር ላድርግ የሱን ልዝጋው። አንድ ጊዜ ዶክተር የማነ ፕሮዝ አድርጓል። trying to dislodge it. Okay. እሺ. Now you can share. Okay. Okay, slides ያሉኝ ስላሉ let me run the slides from my end. መጥቷል። ኦኬ አሁን ይታያል? ይታያል? Yeah, go ahead. እሺ ኦኬ እኔም በጣም ሁላችሁንም አመሰግናችኋለሁኝ። አሁን I will just start my presentation in English. So what I will be doing is I will give you a high-level summary of the effectiveness of non-pharmaceutical interventions, which they have been used in many different epidemics or pandemics in the past, and currently they have been used in Ethiopia as well as in many other countries. So before I proceed with the slides, I just want to mention that most of the interventions that are implemented in combination, so sometimes it's very difficult to talk about their specific contribution in the prevention of or stopping of transmission of COVID-19. So I will start with the physical distancing with social distance for
COVID-19, as you all know, previously we have been using the term social distancing, but these days, because of different methods that are available to connect people, so we are using physical distancing instead of social connectiveness. So what is physical distancing? I believe most of you know, or every one of you know, that it is just to say that stay at least 2 meters from other people and avoid gathering. That includes many formal and informal activities, including going to school, universities, and religious gatherings or other entertainment gatherings and so on. So, so it is, it's not just, it doesn't kill the virus, but it gives us time to get prepared well so that we can address the medical needs and other psychosocial or other economic needs of the people who have been affected by COVID-19. So how effective is this intervention? I mean, physical distancing. So there are a lot of studies that are being conducted on physical distancing, but most of them are based on modeling exercises. One of the modeling exercises showed that school closure, quarantine, workplace intervention, and these things implemented together, they can decrease the infection rate by the median number of people infected with COVID by 99% and so on. And again, there is another study that shows us that physical distancing can reduce cases by 20% and hospitalization and deaths by about 90%. So for physical distancing to be effective, we need to make sure that the coverage of this intervention to be at least 70%. So if the coverage of this intervention is less than 70%, then it may not give us the desired effect. And again, the adherence level should be at least 90%. So if we are unable to maintain this, then we will not be achieving what we are aiming. So if we do this as prescribed, then we are likely to suppress or contain COVID-19 in 13 to 14 weeks. Otherwise, the minimum time required to achieve this containment is at least 6 weeks. So workplace interventions, if we close workplace, then they can reduce, so they can reduce influenza attack rate. This is indirect evidence that we are learning from other pandemics. Again, school closures can also reduce the incidence of influenza up to 60%. There is quarantining of suspected cases or people who had contact with cases. So when we say contact, who should be quarantined in that case? So anybody who has come in contact with confirmed case, anybody who is living in high transmission area, this is in community widely or sustained community transmission area. And the other one is anybody who has traveled to a declared outbreak. How effective is quarantine? Again, there are a number of studies with varying figures, but I am here just trying to share with you just few of them. Quarantine of people exposed to confirmed or suspected cases can reduce or avert about 81% of incident cases. And quarantine of exposed people can avert up to 60% of cases. Quarantine can reduce the peak of transmission by up to 45 or 46%. That is, it can reduce the epidemic curve, the apex, by up to 46%. So for quarantine effective, it has to be implemented in combination with, for isolation to be effective, it has to be implemented with quarantine and other non-pharmaceutical interventions.
we have to make sure. One of them is transmittability of the virus, which is also an important factor, which goes in line with the reproductive number. And the other is the pathogenicity of the virus and the prevalence of infected people. So if we have larger number of or a larger, bigger prevalence of infected people, then quarantining might not work. And adherence to protocol is also an important consideration that has to be maintained. And the other is interaction between quarantined people. I think Professor Imane will speak much about this one or other related issues, because in our setup, you know, people are put into quarantine, but you know, the interaction is not maintained well. The other important non-pharmaceutical intervention is contact tracing. So what is contact in our setup or in practice? So any person who has been within 2 meters of confirmed COVID-19 case for about 15 or more minutes, then that person is considered as a contact of COVID case. So previously it used to be 1 meter, but due to recent evidence that people can acquire or can get COVID infection if they stay within 1 or 2 meter distance. So that's why it is revised. So there are some important considerations that we have to take when we talk about contact tracing. The first one is testing. You know, the situation in Ethiopia, as one of the panelists previously said, you know, it is very low, the capacity is low. So testing is an important component of contact tracing, because we need to test, we need to identify people, and we need to test and check whether they have the virus or not, and to do whatever intervention then. So it is a lengthy process, that of activities that has to be implemented well coordinated. The other important, I mean, the effectiveness of the contact tracing intervention, number of factors. So I will just mention a few of them. The first one is the reproductive number is very important when we talk about effectiveness of contact tracing or any strategy that we design to implement contact tracing. So if, let's say we have the reproductive number for COVID is 2.5 in Ethiopian setup, then we have to trace at least 70% of all contacts, so that the contact tracing will be effective. Otherwise, it will not achieve the target. If the reproductive is 5, then again, you can see in the slide that we need to trace at least 90% of all contacts. So you can see the challenge that we will be facing if we have like higher reproductive numbers. So the other challenge that is posed is because of asymptomatic transmission, which has been well described in the previous panelists. So we have the proportion of asymptomatic cases is big. So in case of COVID is big. So we need to think about that one when we plan for contact tracing, because it makes our task very difficult. According to different guidelines, you know, if the epidemic curve is 3 or, I mean, the epidemic phase is 3 or 4, then that means we have wide community transmission, or if we have cases outside non-transmission chains, then the guidelines say that contact tracing may not work, or it will be difficult because a larger portion of the population will be affected or will be in contact. So contact tracing will be difficult to achieve. The other important intervention is face mask, or some countries say closed face coverings. So you know, a number of studies are coming out recently, and they have different conclusions. Some are saying it is very effective, some are saying the evidence is not adequate, and some are saying it has to be used in different contexts, and so on. WHO, for instance, says this face mask should be worn by people who provide care for sick people or care providers, like in health, medical care setups and so on. But there are other countries, like CDC of the USA is saying that everybody must wear some form of face cover to make, to ensure that people do not get the virus when they are doing their routines. So some systematic reviews are showing that
prevalence of face mask use can significantly reduce respiratory infections like COVID or other influenza viruses up to 80%. And for this to be effective, they are saying that everybody must wear, including the susceptible people. In our case, ideally, everybody is susceptible. So everybody who is susceptible, exposed, symptomatic or asymptomatic must wear face masks so that we can achieve at least about 17% reduction in infection. So this is a huge number. There are some important considerations that we should be aware of. Because the first one is consistency. How consistently should we use face mask or face cover, and the hygienic practice, how to use it, and how to adhere to the recommended practice and disposal, because this is becoming a challenge in Ethiopia. The last slide that I'm going to share with you is hygienic practices. The first one in this one is hand washing. So a number of studies, there are different studies, but none of them are conclusive about the effectiveness of hand hygiene on the population reduction of COVID at population level. So in healthcare setups, as well as in certain experimental areas, there are some studies that tell us about the effectiveness of hand washing. However, we cannot underestimate the importance of hand washing, because it is one of the most which can be implemented universally, as well as which can be available in everybody's house. So there are some studies which say that if we have like a good hand hygiene practice, which is combined with face mask, it can reduce influenza-like infections by up to 51% and so on. And there are also some studies which say that hand washing more than 10 times daily can reduce infection by 55% compared to not washing hands. And hand washing, when combined with masks, gloves, and gowns, and other physical barriers, can reduce infection by up to 91%. The other important intervention in this regard is disinfecting surfaces, because COVID-19 can be easily transmitted through fomites. Whenever somebody touches these fomites, then it can be easily transmitted. So can reduce infection. Disinfecting surfaces can reduce COVID transmission if after just 1 minute, so it deactivates the virus within 1 minute, so it can be an important intervention. So these are some of the things that I wanted to share with you, and Professor Imane will be talking on challenges related to the implementation of these interventions. Thank you. I think Professor Imane can proceed. Thank you, Dr. Barakat. Professor Imane. እናመሰግናለን። ስላይዱን ኦኬ ስላይድ ይታያል? አዎ ይታየናል። እኔ አሁን የሚሄድበት እንግዲህ እነኚህን በረከት ያላቸውን ነገሮች ኢትዮጵያ ውስጥ ኢምፕሊመንት እናደርግ የሚለውን ማየት እንሞክር። ይህንን ለማሳየት የፈለኩት ምንድን ነው? ከሌሎች ሀገሮች የሚተገበሩትን ነገሮች ወደ ሀገራችን ስናመጣቸው ሀገራችን ውስጥ ያለውን ሁኔታ ግንዛቤ ውስጥ ማስገባት አለብን። ሁሉም ነገሮች ሌላ እኛ ጋር ሆኑ
ፕሮፌሰር ኤማን አይ ቲንክ የኢንተርኔት ኮኔክሽን ችግር አለ ይመስለኛል። አዎ የዛሬው ኮኔክሽን ለማዳመጥ እንጂ ለመናገር የሚፈቅድ አይደለም መሰለኝ። ቤተር አሁን ዝም ብለህ እንትን በል ስላይዶቹን አድቫንስ አደርግልሃለሁ from my end። ስለዚህ የምናቸው ስላይዱን እያመጣ ነው ይመስለኛል። Thank you ብዙ ወደሚቀጥለው ስላይድ ስለና ስለዚህ የምናየው ኢትዮጵያ ውስጥ 18% ነው በአጠቃላይ ውሃ በቧንቧ የሚመጣለት። ሌላው ግን በተለይ ገጠር ውስጥ ብዙ የለም። አዲስ አበባ ከተማ ውስጥም ያለፈው ስላይድ ላይ እንዳያችሁት ብዙ ሰው ውሃ በጀሪካን እና በአህያ እያመላለሰ የሚኖርበት ሁኔታ ነው። አንዳንድ ቦታ ራሽን እንደሆነው በሳምንት አንድ ቀን በ15 ቀን አንድ ቀን ውሃ የሚደርስበት ቦታ አለ። ስለዚህ ያንን ምን ያህል እናስኬዳለን የሚለውን ግንዛቤ ውስጥ መውሰድ ያስፈልጋል። የጤና ፋሲሊቲዎቹንም ስናያቸው በ2014 የተሰራው በየን ራኒንግ ዋተር ለምሳሌ በቧንቧ የሚመጣ ውሃ ያላቸው ጤና ጣቢያዎችን ስናይ ከ30% በታች ናቸው። እንደውም አንዳንድ ሆስፒታሎችም 67% ነው ያላቸው እና ኮሚኒቲ ውስጥ ብቻ ሳይሆን ፋሲሊቲዎቻችን ውስጥ እንደዛው ሳሙና ያለበት ፋሲሊቲ ስታዩት በተለይ ጤና ጣቢያና ጀነራል ሆስፒታል ላይ ፕራይመሪ ሆስፒታል ላይ ስታዩት በጣም ትንሽ ነው። በዛ ደረጃ ስታንዳርድ ፕሪኮሽን ጋይድላይን ያለበት ፋሲሊቲ በጣም ነው። ስለዚህ በእንደዚህ አይነት ሁኔታዎች ውስጥ ስለ ሃይጂን ስናወራ ያሉንን ቻሌንጆች አንደርስታንድ ማድረግ ያስፈልጋል። ወደሚቀጥለው ስላይድ ስንሄድ የሶሻል ዲስታንሲንግን ስናይ እንደዚሁ የ2016 ዲሞግራፊካል ሰርቬይ ያሳየው በከተማ ውስጥ 65% የሚሆኑ ሃውስሆልድ አንድ ክፍል ነች ያለቻቸው። በገጠር ውስጥም ወደ 71% የሚሆኑት አንድ መኝታ ክፍል ነች ያለችው እና በአብዛኛው ፊዚካል ዲስታንሲንግን በመኖሪያ ቤትም ሆነ በገበያም በእምነት ተቋሞች ለማስኬድ በጣም አስቸጋሪ ነው። ሌላው ትልቁ ነገር መገንዘብ ያለብን ኢትዮጵያ ውስጥ እምነት በጣም ጠንካራ ነው በሁሉም ሃይማኖቶች። ሃይማኖቱን ከሃይማኖቱ ማራቅ ለረጅም ጊዜ በጣም አስቸጋሪ የሆነ ብዙ ይመስለኛል እና እነሱንም ማሰብ ያስፈልጋል። ወደሚቀጥለው ስላይድ ስንሄድ ተብዙ ኮንታክት ትሬሲንግም ላይ ስንሄድ እንግዲህ ብዙ አለመግባባቶች አሉ። ብዙ ሰዎች እንደ እስር ቤት እንደ መግባት ይቆጥሩታል። የፋሚሊ ቤተሰቦችም ሆኑ ኢንዴክስ ኬዞቹ ኮንታክቶቻቸውን የመደበቅ ነገርም አለ። አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ካልኳችሁ በፊት ካሳየዋችሁ ስላይድ ያለው ኢንተራክሽን አንዳንድ ሰዎች ከማን ጋር እንደተገናኙ ላያውቁት ይችላል። ስለዚህ ኮንታክታቸው ሙሉ ለሙሉ ማግኘቱ ቀላል አይደለም። ኮንታክት ትሬስ ማድረግ በጣም ብዙ ሰዎችን ትሬሰሮችን ማስተማራት ያስፈልጋል። እሱም ቀላል ነገር አይደለም። አይዞሌሽን ኳራንቲን የሚደረጉት ሰዎች ላይም ሁሉም ሰዎች አፎርድ አያደርጉም። ሁሉም ሰዎች ሆቴል ውስጥ መቀመጥ አይችሉም። ስለዚህ እሱም አንድ ሌላ ችግር ነው። ከዛ በኋላ ደግሞ ላርጅ ስኬል ኮሚኒቲ ትራንስሚሽን ሲናሪዮ ውስጥ በምንገባበት ጊዜ
ይሄ መንገድም ብዙ ኢፌክቲቭ አይደለም። ኢትዮጵያ ውስጥ እስካሁን ድረስ ያልሞከርነው ነገር ሰልፍ አይዞሌሽን ኦፕሽኖችን ማየት ነው። አንዳንድ ጊዜ ኮምፕላያንስም አድሄራንስም ሊጨምር ይችላል። ሰዎች ቦታ ካላቸው ወይንም በዘመዶቻቸው በጓደኞቻቸው ቦታ ራሳቸውን አይዞሌት ማድረግ የሚችሉበት መንገድ ቢፈጠር የተሻለ ኮምፕላያንስ ሊፈጠር ይችላል። ወደሚቀጥለው ስላይድ ስንሄድ እዚህ ላይ እንግዲህ በተለይ ማስክን በተመለከተ አረስቱ ላይ የሚያሳየው ኮንታክት ትሬሲንግ ነው፣ ግን ስለ ማስክ ነው እዚህ ጋር በጣም ብዙ አጽንኦት መስጠት ያለብን ይመስለኛል። ብዙ የተሳሳቱ መረጃዎች እየተሰራጩ ይገኛሉ። ሰዎች ማስክን ለመጠቀም ትንሽ ፈቃደኛ የማይሆኑበት ሁኔታ ይታያል። ግን ይሄ መንገድ ከሌሎቹ ካየናቸው በጣም ቀላሉ መንገድ ነው። ብዙ ሰዎችን ህይወታቸውን፣ ኢኮኖሚያቸውን፣ አኗኗራቸውን ባልቀየረ መንገድ ግን ራሳቸውንም ሌሎችንም ትልቅ አጽንኦት መስጠት ያለብን ነው። እንደዚህ ስር ላይ እንደምታዩት ሁሉም ሰው ፌስ ማስክ መግዛትም የለበትም። ቤቱ ካለው ከጋቢ ከነጠላ ኦር ቲሸርቶች ራሱ ሰርቶ ራሱን የሚከልልበት እና ሌሎችንም ኮሌክቲቭ ፕሮቴክሽን የምናገኝበት መንገድ ሊሆን ይችላል። ወደሚቀጥለው ስንሄድ እዚህ ላይ እንግዲህ የምናየው ምንድነው እያንዳንዳቸውን ስናያቸው ከቨሬጃቸው ትንንሽ ይመስለናል። ግን ዶክተር በረከትም ቅድም በትንሹ ጠቅሶታል። ኮምባይን ስናደርጋቸው ግን ኢፌክቲቭ ሊሆኑ ይችላሉ። ተደጋጋሚ ጥያቄዎች እናያለን ኢትዮጵያ ውስጥ ይሄ ነገር በደንብ አልተገበረም፣ ይሄ በደንብ አልተገበረም እና እንዴት ነው ሊሆን ይችላል፣ ምን ማጂክ አለው የሚል አይነት ጥያቄም ዛሬም ከዚህ በፊትም ብዙ ሰማለሁ። ይሄ ስላይድ የሚያሳየን ነገር አንድ በዚሁ ፎረም በአድቫይዘሪ ካውንስል ጆይንት አድቫይዘሪ ካውንስል ጋር አብረን የሰራነው አንድ ሞዴል ነው የሚያሳየው። እዚህ ጋር እንደምታዩት በመጀመሪያው ስላይድ ላይ ምንም ሶሻል ዲስታንሲንግ ባይኖር በመጀመሪያው 90 ቀን ፒክ እንደርሳለን። ያ እንግዲህ ብዙ ሰው ሲጠብቀው የነበረው ነገር ነው። በ3 ወር ውስጥ እንደዚህ ሺዎች ሚሊዮኖች ኢንፌክትድ ይሆናሉ ብሎ ነው የሚጠብቀው። ግን 33% እንኳን ሶሻል ዲስታንሲንግ ማድረግ ብንችል ኢንፌክሽኑን እንገፋዋለን፣ ፒኩን ትንሽ እንቀንሰዋለን። ከዛ ደግሞ ከመጀመሪያው 40 ቀን 50 ቀን ከመሆን ይልቅ ፒኩ እንገፋዋለን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ በአንድ አመት ውስጥ 14% ኒው ኢንፌክሽንን ሊቀንስልን ይችላል። ሁለተኛው ግን በጣም ኢምፖርታንት የሚሆነው ሶሻል ዲስታንሲንግ ግን 100% አይደለም እያወራን ያለው 33% ከቨሬጅ ቢኖር ግን 50% ኮንታክት ትሬሲንግ ቢኖረው again 100% አይደለም እያወራን ያለነው። የመጀመሪያ መነሻውን ወደ 150 ቀን ይገፋዋል። ስለዚህ ምን ማለት ነው? ይሄ ወደ 5 ወር ይገፋዋል ማለት ነው። እንደገና በተጨማሪ ፌስ ማስክ ብንጨምርበት 50% የበለጠ ደግሞ ፒኩን የመነሻውንም አክሰለሬትድ ፌዝ የምንለውን እየገፋው ይሄዳል። ስለዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ ዛሬ የምናየው ሎው ኢንፌክሽን ሬት በኔ ሁላችንም በሰራ ነው። ህብረተሰቡ ብዙ መስዋዕትነት ከፍሏል። አሁን እስካሁን እኮ የተሰራው አንደኛ አርሊ ነው የጀመርነው ከሌሎች ሀገሮች በ13 ማርች ላይ ነው የመጀመሪያውን ኬዝ ዲቴክት ያደረግነው። ግን ኢሚዲየትሊ ብዙ ነገሮች ተከናውነዋል። ትምህርት ቤት ተዘግተዋል፣ ዩኒቨርሲቲዎች ወጥተዋል፣ ከዛ ስቴት ኦፍ ኢመርጀንሲ ያለ ብዙ ነገሮች ተደርገዋል። የሰው ህይወት፣ የሰው ኢኮኖሚ፣ የሰው ሶሻል ላይፍ በጣም ኮምፕሮማይዝ በሆነ መልኩ ነው አሁን ያለው። ግን ሁሉም ሰው ተግብሮታል ወይ አድሂር አድርጎታል ወይ አይደለም። እዚህ ይሄ ስላይድ ግን የሚሰጠን ተስፋ ምንድነው? ኢቭን 100% እንኳን ባይሆን የምንችለውን ያህል ባደረገን ቁጥር የኤፒዴሚኩን መነሻ እንገፋዋለን። ስለዚህ አሁን ሎው ነው የምንለው ሁሉም ሰው የሚያዘናጋ ሳይሆን ሁሉም ሰው የሚያበረታታ ነው መሆን ያለበት። ስለዚህ ሁላችንም በጋራ መስራት ያለብን እና ማሳወቅ ያለብን ነገር ይሄ
ብዙ አናውኖችም ቢኖሩ እኛም የሰራነው ነገር እኛም እያደረግን እየከፈልን ያለው መስዋዕትነት እንደ ማህበረሰብ ብዙ ስለሆነ ይሄኛውን ኢንካሬጅ ማድረግ ብዙ ጊዜ ያው ሚዲያዎች ላይ ስለ አለመደረጉ ነው የምናወራው ያደረጉትን ሰዎች አናበረታታቸው ከቤተ ክርስቲያን የቀሩትን ከመስጊድ የቀሩትን እነኚህ ሁሉ ትልቅ መስዋዕትነት የከፈሉትን ሰዎች ልናበረታታቸው ይገባል ጥቂቶችን ያየን ዲስከሬጅ ካደረግን ሰዎች በቃ አለቀ የሚል ስሜት እንዳይኖራቸው በኮምቢኔሽን መልኩ እንዲቆይ ማድረግ ነው ሌላው የሚቀጥለው ላይ እንግዲህ አንድ ምን ማድረግ ነው ያለብን የሚለው we need to act jointly እኔ ዶክተር እናውጋው መጀመሪያ ላይ ተጽፎታል እኔም በፕሮፌሽናል ካሪየር እንደዚህ አይነት ስብስብ መጥቶ ለአንድ ጉዳይ ላይ በጥሞና እየተደማመጠ የሚሰራበት ፎረም አጋጥሞኝ ያቅም እና ይሄንን ፎረም በማየትም very lucky ወደፊትም መሆን ያለበት ማን ክሬዲት ይወስዳል ማን የበለጠ ሰርቷል ሳይሆን ያንዳንድ ሰው የሚጥላት ነገር ጠቃሚ ነች ሁላችንም መስራት አብረን ይኖርብናል ወደፊትም ለሚጠቅም ነገር ሌላው ነገር ምንድነው ኮፒ ፔስት ሊሆን አይችልም ስለዚህ ሁላችንም ኮሌክቲቭሊ ምንድነው የባላንስድ አፕሮች ቱ ኮቪድ ሪስፖንስ የሚለውን ነገር ማሰብ ያለብን ይመስለኛል we need to advocate locally acceptable የሆኑት እና feasible የሆኑት ሶሉሽኖች ምንድናቸው ብዙ መናቃቸው ኤቪደንሶች ሊኖሩ ይችላሉ ኢትዮጵያ ውስጥ መጡ እንዴት ነው የሚሆነው አንድ በጣም ጥሩ የሚሆነው ምሳሌ ሰዎችን ለምሳሌ ከእምነት ተቋማቸው ለረጅም ጊዜ ነጥሎ ተማሪዎችን indefinitely ከትምህርት ቤት አስቀርቶ እንትኖች ኢኮኖሚዎች ተዘግተው ለእንደ ኢትዮጵያ አይነት አገር ሰስተነብል የሆነ አፕሮች አይደለም ስለዚህ አሁን ሩቲን ሄልት ሲስተም ሶሻል ኢኮኖሚክ አክቲቪቲዎች እንዴት መመለስ አለብን ስንመልሳቸው ደግሞ እስካሁን ያገኘነው ጌን ሉዝ እያደረግን ሳይሆን በተጠናከረ ሁኔታ እንዴት ልንወስድ እንችላለን የሚለው በጣም ማሰብ ያስፈልጋል ይሄን ለማድረግ የሚቀጥለው ስላይድ ላይ እንዳያችሁት ሁላችሁም ከትምህርት ቤት ጀምሮ የምታውቁት ነገር ነው እንግዲህ ጤና ለብቻው የሚቆም ነገር አይደለም the all physical mental and social well-being ሁሉ መጠበቅ አለበት እና ሰዎች በኢኮኖሚም በሶሻል ኮኔክትድ ማጣትም በሜንታልነት የሚጎዱትን ሰዎች ሁሉ መታደግ መቻል ይኖርብናል እና የፐብሊክ ሄልት አፕሮች በጣም ሆሊስቲክ መሆን ይኖርበታል thank you All right. Thank you, Professor Yemane. I think that's a nice segue for you, Dr. Susana. Take it over. I'm very happy to be here, and the topic of my talk is the role of community engagement. And after hearing all the excellent presentations, hopefully this will give you some idea how we can apply some of the wonderful presentations everybody heard from the previous speakers. Okay, so I only have two objectives. The first one is to give you a very quick update about what the issue with community engagement is. And the second one is hopefully to convince you that community engagement is the way by which we're going to be able to operationalize public health interventions. So what is public health engagement? And you will hear me use public health engagement interchangeably with community engagement, but I mean the same thing. There are many definitions, and one of them is seen here, and it comes from the CDC, and it reads that the process of collaboratively working with people, and it's keeping their special interests and situation to address issues of their well-being. The word that I want to highlight in this definition is the word collaborative.
So community engagement or public health engagement is not the process of telling people what to do. It is the process of collaboratively working with them. And I think the previous speakers have done a terrific job of telling you some of the challenges in applying sound, basic public health policy on the ground. And that's why we need the collaboration and the working together with the community, because the application of these sound, wise decisions are very difficult on the ground. Community engagement or public health engagement is, in fact, a blend of science and art. The science comes from sociology, political science, psychology, and the art is actually the art of being a human being, a good human being. And that is having empathy, cultural sensitivity, and the humility to really be able to work with people, because we precisely understand exactly what Dr. Yamana finished talking about. There are realities on the ground that most of us are not aware of. And the physical challenges of applying wise policy when it comes down to human beings, that understanding is the art that makes public health engagement effective. The goal and the rationale for public health engagement, there are a few, but I'll mention the three top ones. One is to build trust, the other is to identify local resources, and the third and the final one is to improve health outcomes. So let's think about COVID-19 in the Ethiopia setting and building trust. What does that mean? We know that building trust, first of all, takes communication and also relationship, and this is very clear from our human interactions with each other. It's the same with policymakers and the community. It's the same with the government and the community. There's got to be some sort of intervention and an investment in spending time to build trust with the community in order for the community to take the public health policy that we're trying to tell them to adhere to. So in COVID-19, just as in the United States and Ethiopia, there's going to be some sort of mistrust of the information or the policymakers for a number of reasons. But it's up to us as healthcare providers and policymakers to be able to build trust with the community in order for them to adhere. So identifying local resources, what does that look like in Ethiopia for COVID-19? Dr. Yamana just finished mentioning to us that there are people who have, I think I saw his graph was 60 or 70% of Ethiopian households only have one bedroom. So how are we going to tell people to social distance? How are we going to tell people to quarantine? These are real key questions that we have to stay ahead of the game. So maybe if we go to the people themselves and begin to ask these questions, there may be a local wisdom and a local solution that we're able to tap into. I attended a webinar a couple weeks ago. I think it was sponsored by the Moshi group. And I learned fascinating things about Ethiopian history dealing with epidemics. And I think one of the things that was mentioned at that webinar was the Spanish flu of 1918. And Ethiopians were able to do social distancing then. And so there is local wisdom, there is institutional wisdom that lies within the community itself. So it is up to policymakers and healthcare providers to tap into that. The final goal, of course, is to improve health outcomes, in this case, really to save lives. What is the rationale behind approaching public health intervention using community engagement? Number one, I think, again, Dr. Yamana did a terrific job of getting me to the right segue, which is the definition of health is not just the absence of disease, but it's also your social well-being. In fact, there's a ton of research that is out there that tells us that health is predominantly determined by the so-called social determinants of health. Upwards of 75% of what makes for health is actually determined by social conditions. So those of us who are physicians, and there are many of us here, our training and our intervention in the curative arm of health is actually a very, very small portion of that. So that is one of the rationale why we really ought to focus on community engagement. The second is during epidemics like what we're dealing with in the pandemic currently,
social intervention, or I should say public health intervention, becomes the single most intervention that has any visible outcome. We don't have any treatment for COVID-19. We don't have vaccination. So we really ought to go for that. And health economists, and those of you who may have some economic background in this probably know this. There are three factors that health economists usually mention when they talk about public health intervention. And that is the intervention effective? In other words, does it do what it says it will do? And number two, is it efficient? Can we use this resource to give us the most bang for our buck? The third is it equitable? Do we pay attention to the fact that pandemics do not affect everyone equally? We know this in the United States, and we know this in Ethiopia. So there are people that are going to be disproportionately affected by pandemics. And it's usually going to be people who are in the fringes of society. They're going to be people who are poor, and they're going to be people who don't have the means and ways of protecting themselves. So public health engagement that focuses in the community will also have to address this factor. So there are many levels of engagement, and I won't belabor the point for the lack of time, but you can see in this pyramid, the very first layer of the pyramid is information. So we can give information to people and hope and pray that they adhere to that. There's nothing wrong with that, and I think there's a lot of that being done, which is terrific. But information is not the only way to engage. In fact, it's the very bottom part of it. There's consultation, there's involvement, and then finally, if we do engagement right, we'll get it to the partnership section. And as I mentioned earlier in the goals of public health engagement, the idea is you create a collaborative group whereby you invite people to come to the table and let them explain to you what their resources are. Talk to them about how we are going to get past this together. How are we going to implement social isolation? How are we going to create face masks for everyone? How are we going to be able to make sure that we have contact tracing? Dr. Yamana mentioned some people are unwilling to disclose people that have been infected. What are some of the stigma that may be behind that? How can we get past that? So the only way to get through implementing sound public health intervention is if we engage the public, if we partner with them. Just talking to them will get some work done, but not a lot. So at the very bottom, when we start talking about communicating, there is this process called risk communication. I'm not a risk communicator, but luckily, Peter Sandman is, some of you have heard of him, and he's famous for the equation risk equals hazard plus outrage. Hazard is the objective part of the risk. This is the magnitude of danger that we are able to measure and study. For example, I think people like Dr. Wanderson mentioned this earlier. 80% of people who may contract the disease may just have flu-like symptoms, but 20% may end up needing hospitalization. Out of that, maybe 15% may need ICU care. Out of that, 2.5% may need mechanical ventilation. And I will add to that there's up to 80% of mortality associated with mechanical ventilation. So these are objective data-driven information about the risk. The outrage level is actually the emotional response of the people. So when we hear about a risk, we each have a very different perception of risk. And that is determined by our culture, our religion, our education level, a whole number of things. But it's a very important consideration, because when we speak about risk mitigation, unless we speak to people according to their risk perception, our effectiveness is going to be very low. So if you look at this 2x2 table I put down there, if, for example, you take someone who has a relatively low hazard, or I should say a relatively low hazard, in other words, they just are sort of blasé about how they feel about the situation. But the danger is pretty high. The outrage level is high, I'm sorry. If their outrage level is very high, but the danger is low, so they run into the, I'm gonna get a pointer here to show you. So let's come over here. You could probably see my pointer right here.
This person right here has actually a fairly high outrage level, but they have a very low danger. This sounds like my neighbors who packed up their stuff and they just left to Southern Virginia because they think that, you know, they're going to die from it. So that is one way. And then this is the group of people you really need to teach to calm down. And then there are some people, if you come to the right bottom corner of the 2x2 table, someone may actually have a very low risk perception. They think that, you know, they're not going to get the disease. We've heard some people who might say, you know, Ethiopia, Berberin, Belallen, will never get this, that kind of thing. And then they walk around without a mask and they get together in large groups. But the hazard level is fairly high, but their outrage level is low. So this is the group of people you really need to hunker down and just begin to focus on, because these are the people who are going to be communicating the illness to other people. So final slide is recommendation for engagement. I don't have time to go through this, but the WHO has a very nice document, and I'll put down the URL address there for you. And it's called Risk Communication and Community Engagement Tools. So there's actually very well done studies and tools that are available for people to hold. I also happen to lead a very small group of team of healthcare volunteers, and we've created a small document where we have attempted in our own small way to do community engagement, and our team is called YGT, You Got This, or Tichilalachu Bamarinya. So you can contact us about that as well. Managing infodemics, there's so much information out there, more than we can handle. Within that group of plethora of information, there's some false information, some half-truth, and managing that is also going to be part of the community engagement work. So that is going to be really key. And another issue in this case of why public health intervention is so critical using public health engagement is you really do not want people to flood the hospitals. If people start flooding the hospitals, then I think we may be in a lot more trouble than we start with. Of course, if people need to go to the hospital, they need to go to the hospital, but early triaging will save people from having to go to hospitals. So the appropriate triaging can only happen if we engage people and teach them how to monitor themselves, so that they feel efficacious, self-efficacious, and how to take care of themselves at home. Allocating resources to respond to community concerns. Again, previous slide, the lack of water, up to 60% of hospitals not having water. So if we tell people to wash their hands and wipe high-touch surfaces and we don't give them water and soap, it really defeats the purpose. So part of the work of public health engagement is bringing that reality back to policymakers so that we can really put our money where our words are. In other words, that effectiveness, efficiency, and equitable distribution of resources is going to be really critical in community engagement. Should our money go into purchasing ventilators, or should our money go into making sure every hospital has water? I'll leave that up to you. Inviting people to participate in problem solving. This is community empowerment. This is a very wise investment in people, not only for COVID-19, but beyond. When we teach people how to take care of themselves, when we teach people that they are not helpless, that they are not without any ability to stop this virus, then we put in them their own ingenuity, their own creativity, their own ability to fight infection will serve them well for generations to come. Last but not least, I'll go back to the issue of equity. Equity, again, is critical. We heard probably a couple months ago that police was using brutality in Kenya and Zimbabwe to disperse crowds. And think about this, God forbid if the number of cases begin to climb really fast and lockdown law becomes the law of the land in Ethiopia. What's going to happen to the homeless people? What's going to happen to people who live in slums? There are people who they can afford to go back to their home and hunker down, but there are people in our country that do not have that kind of option. So is that going to force people to kind of
uphold the law using force. So we have to think about all of those things, and equity is critical, and conversation with the community and engaging the community would allow us to find solutions now before the problem gets out of hand. So that is my talk, and I'll stop here. Here are the references. I'm happy to answer any questions. Thank you, Dr. Sosna. I want to thank everyone. I'm glad that you stayed on time. So I have some questions. In the interest of time, I'll try to cherry pick some questions. የመጀመሪያው ጥያቄ maybe I will address this Dr. Yemane. በፈረቃ በተለይ I think እምነት ተቋማትን አስፈላጊነት ከኮሚኒቲው አንፃር ገልጸሃል። በፈረቃ ቢሆንስ ሃይማኖት ቦታዎች ወይም የገበያ ቦታዎች መሄድ what if we start using shifts በፈረቃ ብንሄድ ምንድነው ያለ አስተያየት የሚለው ነው? እሺ ጥሩ ጥያቄ ነው። ይሄ እንግዲህ ምናልባት አሁን ዶክተር ሶስና ካለችው ነገር ጋር የሚሄድ ነው። ኮሚኒቲውን ኢንጌጅ ማድረግ እና ይሄን ነው የሚፈልጉት ብሎ መነጋገር ይፈልጋል። ሆኖም ግን እንደ አይነት ኤክስፒሪየንሶች የሌሉ አይደሉም። እኛ ለምሳሌ ሃይ ስኩል በምንማርበት ጊዜ የትምህርት ቤት እጥረት በመኖሩ በ3 ሽፍት ተምረናል። አንዳንዶቻችሁ ውስጥ ያላችሁ ታስታውሱ ይሆናል። ያ የሆነበት ትምህርት ቤት ስለቀረ ነው። አሁን ደግሞ ለሶሻል ለፊዚካል ዲስታንሲንግ ተብሎ ትምህርት ቤቶች በሽፍት እንዲማሩ ቢደረግ ጭራሽ ቤታቸው ከሚቀሩ በተለይ ገጠር ኢንተርኔት ኮኔክሽን ሌሎችም ፋሲሊቲዎች በሌሉበት ቦታ ይሄ አንድ አማራጭ ሊሆን ይችላል እና የቤተ እምነቶችም ነገር መነጋገር ይፈልጋል። ግን ኮምፕሊትሊ ከመዝጋት ሰው ቸውን የሚያስገዱበትን አማራጭ መስጠትና መነጋገር የማምንበታለሁ። ሁሉም በየአቅጣጫው የራሱን ውሳኔ መወሰን ሳይሆን አሁን በተቀመጠ መፍትሄ የማይገኝለት ነገር የለም። መፍትሄ ይገኝለታል ብዬ አስባለሁ። ሽፍትም ባይሆን ግን መነጋገር እና በደንብ መወያየት የሚጠይቅ ነገር ነው። አመሰግናለሁ። Thank you, Professor Yemane. Dr. Sosna, maybe let me shift the next question to you. የኢትዮጵያ ነባራዊ ሁኔታ የምናውቀው ነው። ብዙ ሰዎች መሰረታዊ በሆነ ፍጆታ እጥረት ምክንያት ባሉት የማህበራዊ ጤና መፍትሄዎች ሊጎዱ ይችላሉ። How do we get that public engagement in a local and specific context in an Ethiopian setting? Can you give us a specific way that we could do that public engagement or community engagement in Ethiopian setting? Okay, so I think that that's a huge concept, and as I mentioned, tools like what WHO has probably will walk us through step by step. But I can tell you from experience, community engagement is no different than community connection that you and I know about on a personal level. It's all about relationship. It's about humility. It's about making sure that we come to the community with the understanding that we're not there to just deliver information, but we're there to learn from them. So that kind of framework that should be within each of us. Unfortunately, we don't learn the art of medicine or the art of community engagement in schools. So most of us, when we either go as officials or as public health practitioners or policy makers with sort of like a top-down approach. So we tell people, we ask them to follow. That is not engagement. Engagement really takes humility to know that that person knows just as well as I do. In fact, they are experts in their own body, they're experts in their own community, they're experts in their own lives. And I think that probably is the very basic, is to create that kind of relationship that's based on humility and the understanding that I have so much to learn from that person. And then we can work together collaboratively to find solutions. Thank you, Dr. Sosna. I think, ቀድመን ሜንሽን አድርገሽዋል። በተለይ ቀደመውን የነበረውን ታሪካችንን ማስታወስ 19
11ን የህዳር በሽታን በኢትዮጵያ ኮንቴክስት የነበረውን ነገር ማስታወስ ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉትን ነባራዊ ማህበራዊ እሴቶች እድርን እቁብን ያሉትን ኦሬዲ ሲስተሞች መጠቀም ያለውን ኮሚኒቲ አሴት መጠቀም በጣም አስፈላጊ እንደሆነ ነው። Let me just maybe pose one last question in the interest of time ወደሚቀጥለው እንድንሄድ I'll address this to Dr. Barakat. What's the role of community health workers? አሁን ያለውን ሲስተም በኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ሲስተሞች አሉ ኦሬዲ አሁን ኮንታክት ትሬሲንግ ሳምፕሊንግም ሲወራ DHS አለ ዴሞግራፊክ ሄልት ሰርቬይ በየአመቱ የሚካሄዳልና ያሉትን ኤግዚስቲንግ ሲስተሞች ተጠቅመን የኮንታክት ትሬሲንግን አይደንቲፋይ ከማድረግ አንፃር ኮሚኒቲ ሄልት ወርከሮችን ደግሞ ከኮሚኒቲ ኢንጌጅመንት አንፃር ዶክተር ሶስና ሜንሽን እንዳደረገችው how can we mobilize those? Is that something that is in the thinking? Is that something that is that has been discussed? Okay, thank you. ጥሩ ጥያቄ ነው። አሁን በኢትዮጵያ ውስጥ ባለው ሁኔታ ኮሚኒቲ ሄልዝ ወርከርስ ዋናነት የሚፈርጃቸው ጤና ኤክስቴንሽን ሰራተኞች ናቸውና አሁን ባለው ሁኔታ የተወሰኑ ክልሎች ኢትዮጵያ ውስጥ የጤና ኤክስቴንሽን ባለሙያዎችን በማሰማራት አንዳንድ ኮንታክት ትሬሲንግ እና መሰረታዊ መረጃዎችን እየሰበሰቡ ነው ያሉት። ሆኖም ግን እነሱን ወደዛ ቀጥታ ሙሉ በሙሉ ወደዛ ማሰማራት የአንድ ጊዜ ስራ ስላልሆነ ማለት ነው ኮንታክት ትሬሲንግ ኦር ሌሎችም እነዚህ የነን ፋርማሲቲካል ኢንተርቬንሽንስ እነዚህ ሁሌ መደረግ ያለባቸው ሁሌ ክትትል ውስጥ መግባት ያለባቸው ናቸውና የጤና ኤክስቴንሽን ባለሙያዎችን ኦር ኮሚኒቲ ሄልዝ ወርከርስ ሙሉ በሙሉ ወደ ኮንታክት ትሬሲንግ ኦር ሌሎች እነዚህ የትኖች ብቻ ማዛወራችን ወይም እንደዛ ቢሄዱ ቢደረግ ሌሎች የጤና ስራዎች ላይ ከፍተኛ ጉዳት ተብሎ ታሰበውና አሁን ኦሬዲ ኮላተራል ዳሜጅ አለ even the last 2-3 months ውስጥ በጣም ከፍተኛ የሆነ የሩቲን ሰርቪስስ አጠቃቀም ላይ ወይም ዩቲላይዜሽን ላይ ከፍተኛ ጉዳት ደርሷል ተብሎ ነው የሚታመነውና የነሱ መኖር በራሱ ጠቃሚ ነው። የተወሰኑ ስራዎችንም አሁን አልፎ የሚሰሩ አሉ። አዲስ አበባ ውስጥ የተሰራለ አሁን ሁለተኛ ዙር ተጀምሯል። ሌላ ደቡብ ክልል ውስጥም የከተማ ጤና ኤክስቴንሽን ባለሙያዎችን በመጠቀም እያንዳንዱን ቤት ያለ ግን ነው ነገር ምንድነው are they doing these assessments this fidelity on በሚጠበቀው ደረጃ አድሄር እያደረጉ ነው ወይ ዳታውን እየሞሉ ያሉት የሚለው ራሱ ቻሌንጅ ነው። ምክንያቱም it takes a lot of የፕሮፌሽናሊቲ ምናምን ነገር የሚጠይቅ ነገር ነውና ዳታ እየተሰበሰበ ያላለ ግን still that is also part of the challenge ተብሎ ሊወሰድ ይችላል። እነዚህ ኮሚኒቲ ሄልዝ ወርከርስ በደንብ ኢንጌጅ አድርጎ ኮሚኒቲውን ሞቢላይዝ በማድረግ በማስተማር እነዚህ ስራዎች መስራት በራሱ ከባድ ነው። ምክንያቱም there is a lot of infodemics አለ አሁን በየቦታው ራሱ ከቫይረሱ ያላነሰ በየእያንዳንዱ ኢንተርቬንሽን ላይ ትክክለኛ ያልሆነ የተሳሳተ ግንዛቤ በኮሚኒቲ ውስጥ ዋይድሊ አለ። ይህንም ዲስፕሌይ ማድረግ ነገር የኮሚኒቲ ኢንጌጅመንት እንዳለ ሆኖ ስፔሻሊ በኮሚኒቲ ሄልዝ ወርከርስ ግን ሌላ ምንድነው የሚያስፈልገው ብዬ ማስበው በሁሉም ሌቭል ሪስፖንሲቢሊቲ ያለው አካል it could be government officials ሊሆን ይችላል ሚዲያ ሊሆን ይችላል ሌሎችም ሁሉም አንድ ላይ ሆኖ ኢንጌጅ ካላደረጉ በስተቀር አሁን ወደሚባለው ወይም ወደሚፈለገው ደረጃ መድረስ አስፈላጊ ነው። ግን it can be considered as one of the options ብዬ ነው ማስበው። Thank you Dr. Barakat. I'm sure that we could spend the next hour or two discussing those, but in the interest of time I'm trying to be mindful of the next speaker so that we can try to finish within the allotted time. But I'm አመሰግናለሁ the panelists. I think this has been quite an engaged and interesting information sharing. We'll try to share more information ብዙ የተጠየቁ ጥያቄዎች አሉ። እንግዲህ ከዶክተር ናውጋው ጋር ሆነን ሰመራይዝ ለማድረግ እንሞክራለን። አንዳንዶቹን ጥያቄዎችም ሼር በምናደርጋቸው ጽሁፎች ላይ አድሬስ ለማድረግ እንሞክራለን። Okay, Dr. Naugao, why don't you take it over? Thank you, በጣም ዶክተር ብዙ በጣም ኢንተረስቲንግ ዲስከሽን ኢንተረስቲንግ ፕሬዘንቴሽን ደስ የሚል ጥሩ ውይይት ነበረ። አሁን የሚቀጥለው ተናጋሪ ገስታችን ፕሮፌሰር ዳምጣው
ተፈራ ነው እና ፕሮፌሰር ዳምጠው he is a professor of higher education at the University of KwaZulu-Natal, South Africa. And he's also founding director of the International Network for Higher Education in Africa. He's convener and founder of the Higher Education Fund for Africa, Asia, and Latin America. Dr. Tafara is founding editor-in-chief of the International Journal of African Higher Education. He also steers the higher education cluster of the African Union Continental Education Strategy for Africa. He is a visiting fellow at the Center in International Higher Education, Boston College, USA. Now, Professor Tafara, he's actually Moshe Wust, chair of chairs, Moshe, Minister of Science and Higher Education. The advisory council established between Ethiopians in the diaspora and Ethiopians nationally local. Co-chair የሚደረግ ወደ 9 የተለያዩ ዲፓርትመንቶች አሉ። እያንዳንዱ 9 ዲፓርትመንት ቼሮች አሉ። የነዚያ የቼር ኦፍ ቼርስ ነው ፕሮፌሰር ዳምጠው እና የያዝ ግሬት ቪዥን ታየርለስ ወርከር ሊደር እንግዲህ ያለውን በዚህ because ይሄ people to people ዲያስፖራ ኦርጋናይዜሽን ስለሆነ ከኢትዮጵያም ጋር ሁለቱ አንድ ላይ በቅንጅት የሚሰራ ስለሆነ ደግሞ ፕራክቲካል ዋናው ዓላማ እንግዲህ ይሄ ሁሉ ሰው ኢትዮጵያን የራሳችንን ችግር ራሳችን መፍታት አለብን። ችግሩ ደግሞ people to people እንደሚያምንበት የሰዎች ችግር በሰዎች ነው የሚፈታው። ስለዚህ ሰዎቻችን ደግሞ በየሀገሩ ናቸው እና እነዚህን ሰዎች ደግሞ ታለንታቸውን ታፕ እያደረገ ያለ እንደ ሞሽን አንዱ ይሄንን ኦርጋናይዝ የሚያደርገው ፕሮፌሰር ዳምጦ ስለሆነ ከዚህ ከምናደርገው ጋር አብሮ የሚሄድ ስለሆነ የሱን ኤክስፒሪየንስ ሼር እንዲያደርገን ይኸው ጋብዘነዋል። now the floor is yours, ፕሮፌሰር ዳምጦ። አመሰግናለሁ። እንደምን ዋላችሁ፣ እንደምን አመሻችሁ፣ እንደምን አደራችሁ። በእርግጠኝነት ይሄ ፕሬዘንቴሽን ስለ ኮቪድ ስለ ቬንቲሌተር ሳያወራ ቀጥታ ዓላማው ምንድነው፣ እንዴት አድርገን ነው የመሰለ ኤክስቴንሲቭ የሆነ እና ማሲቭ የሆነ ኤክስፐርቲዝ በየዓለም ላይ ያለውን እንዴት አድርገን ነው ፕራክቲካል በሆነ መንገድ ለሀገራችን ዲፕሎይ የምናደርገው ነው የሚለው። ቀደም ብሎ እንደተነሳው የሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴር ያቋቋመውን የመማክርት ጉባኤ ከዚያ ተከትሎ ደግሞ ከኮቪድ መከሰት በኋላ የተቋቋሙትን 5 ግብረ ኃይሎች ለማስተባበር እድል ተሰጥቶኝ በማገልገል ላይ ነኝ። ይህ የመማክርት ጉባኤ ከተቋቋመበት ጊዜ አንስቶ በተለይ ከኮቪድ ወረርሽኝ በኋላ በአገር ቤትና ከሀገር ውጭ ባሉ ኢትዮጵያውያንና ትውልደ ኢትዮጵያውያን መካከል ያለውን ከፍተኛ ተሳትፎና የመተባበር ስሜት እያደገ መምጣት ስገነዘብ ምን እላለሁ፣ a blessing in disguise እላለሁ። የሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴር የመማክርት ጉባኤውን ሲመሰርትና ይህንንም በ9 የስራ ቡድን ወርኪንግ ግሩፕስ ነው የምንለው አደራጅቶ ወደ ስራ ሲገባ ወደ 140 የሚጠጉ ከመላው ዓለም እና ከሀገር ቤት ያሉ ኢትዮጵያውያንና ትውልደ ኢትዮጵያውያንን መሰረት በማድረግ ነው። then thank you for the slide። በዚህ አጋጣሚ go back በዚህ አጋጣሚ እያንዳንዱ ወርኪንግ ግሩፕስ በሊቀመንበርና በተባባሪ ሊቀመንበር የሚመራ ሲሆን ይሄውም አንድ ከሀገር ቤት አንድ ከሀገር ውጭ። በዚህ ባጭር የመማክርት ጉባኤው እድሜ በተለይም ከኮቪድ ወረርሽኝ በኋላ ማለት ይቻላል አባላቱና በአባላቱ ተጋብዘው የመጡ የዩኒቨርሲቲ መምህራኖች፣ የምርምር ተቋም አባላት፣ የኮርፖሬት ቢዝነስ ኢንተርፕራይዝ ኃላፊዎች እንዲሁም ብዙ ሌሎች በከፍተኛ ቅንጅት በመረባረብ በርካታ ስራ እያከናወኑ እንደሆነ ስገልጽ ደስታ ይሰማኛል። ስብሰባ አዘጋጆች ጋር በቅርብ ስንመክር እዚህ ጉባኤ ላይ በአንድነት በአብይነት ላቀርብ የፈለኩት ከዚህ ልምድና ተሞክሮ በመነሳት በዋነኛነት የሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴርን የመማክርት ጉባኤ በበለጠ ሁኔታ በሰው ኃይል ለማጎልበትና ለማጠናከር ነው።
በሁለተኛነት ደግሞ ከዚሁ ከሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴር ተሞክሮ መነሳት በሌሎች ሴክተርስ ማለትም እህት ሚኒስትሪዎች በተመሳሳይነት የመማክርት ጉባኤ እንዲቋቋም ሐሳቡን ለማቅረብ እንዲሁም ለማስተጋባት ነው። ይህንን ሐሳብ ለዚህ ለተከበረ ታዳሚ ሳቀርብ እንደነዚህ አይነት ከፖለቲካና ሌሎች ጉዳዮች ነፃ የሆኑ ከፍተኛ የመማክርት ጉባኤዎች ያላቸውን የላቁ ሀገራዊና ብሔራዊ አስተዋጽኦች በመረዳት ይህንኑ በሰከነና ሲስተማቲክ በሆነ መንገድ ተግባራዊ እንዲሆን ካለን ፍጹም ፍላጎት የመነጨ ነው። ይህ እንደተጠበቀ ሆኖ ካለን ልምድ አንጻር ብዙዎቻችን ከፍተኛ ፍላጎትና እውቀት ክህሎት ቢኖረንም ፉሊ ኮሚት ለማድረግ ግን የጊዜና ሌሎች ጉዳዮች ሊሚቴሽንስ እንዳሉብን በሰፊው ይታወቃል። ይህንንም ሁኔታ በበቂ በመረዳት የሳይንስና ከፍተኛ ትምህርት ሚኒስቴር አባልነት ከተሳትፎነት ጋር ባማከለ መልኩ ዋና አባል፣ ተባባሪ አባል ወዘተርፈ በሚባል የመማክርቱ ጉባኤውን በጥናትና ባገኘው ልምድ ተመርኩዞ በአዲስ መልኩ እያዋቀረ ይገኛል። ይህ አፕሮች በጣም ብዙ ሰክሰስፉል እና አኮምፕሊሽ ያደረጉ ምሳሌ ያስፈልገኝም እዚህ ውስጥ ያለ ሰው በቂ ነው። ግን የጊዜና የስራ ውጥረት የማይመቻቸውን ኢትዮጵያውያን እና ትውልደ ኢትዮጵያውያንን ለማቀፍ የሚያስችል ነው። ኔክስት ስላይድ ፕሊዝ። ለምሳሌ ቀደም ብሎ የጠቀስኩት የኮቪድ-19 ወረርሽኝ ተከትሎ በሞሺ የመማክርት ጉባኤ ስር ያቋቋምነው 5 ግብረ ኃይሎች የያዘው ቡድን ይሄ የምታዩት እንዲሁም አባል ያልሆኑትን ጭምር እንደሚጨምር እየገለጽኩ የመማክርት ጉባኤው አደረጃጀት ኢንክሉሲቭ እና ፍሌክሲብል እንደሆነ ለመጠቆም ጭምር ነው። በዚህ አጋጣሚ ሳልጠቅስ ማለፍ ማልወደው ለዚህ የመማክርት ጉባኤ አባልነት ብሎም አስተባባሪነት የሚጠይቀው ኮሚትመንት እና ኃላፊነት ቢሆንም ከፍተኛ የጠለቀ የመንፈስ እርካታ ማግኘትንም መሆኑን ስገልጽ ብዙ የማታውቁትን ነገር እየነገርኳቸው አይደለም። በመቀጠል አባል በመሆን ሳይሆን ሲቀር አባልም ሳይኮን በኢትዮጵያውያንና ትውልደ ኢትዮጵያውያን እንዲሁም የእነርሱ የስራ ባልደረቦች፣ ጓደኞች፣ ኔትወርክስ ሊያደርጉ የሚችሏቸው ነገሮች በጣም ብዙና ከፍተኛ አስተዋጽኦ ያላቸው መሆኑን ስገልጽ በሀገራችን ያሉትን አዳዲስና ነባር ተቋማት፣ ዩኒቨርሲቲዎች ዘርፈ ብዙ ፍላጎቶችን በማስታወስ ነው። እዚህ ላይ ፍላጎቶች ነው ያልኩት፣ ችግሮች አላልኩም። እያንዳንዳችን በግለሰብም ይሁን በቡድን በተለያየ አይነት የትብብር ሞዳሊቲ እና ሜካኒዝም ቀጥታ ከዩኒቨርሲቲዎች ጋር ስፔሲፊክ ዲፓርትመንትስ ወይንም ቀጥታ ከኢንዲቪጁዋልስ ጋር በመተባበር ከፍተኛ የሆነ ኮንትሪቢዩሽን በአይነትም በብዛትም በጥራትም ለማድረግ እንደሚቻል ይህንን የሚቀጥለውን ስላይድ ሼር አድርግና ፕሬዘንቴሽንን አጠቃልላለሁ። In the interest of time, I will just simply read it. ምንድነው ሊያደርግ የሚችለው የሚለውን የአድቫይዘሪ ካውንስሉና ውስጥ ያሉ አባላቶቹ እነዚህን ሎንግ ሊስት ኦፍ ቲንግስ ያደርጋሉ። በቅድሚያ ቀጥታ የፖሊሲ አድቫይስ ሪቪው እና ዲቨሎፕመንት ነው። ጆይንት ሪሰርች ኢኒሺየቲቭስ አለ፣ ቲቺንግ አለ። አሁን በተለይ ስለ ቲቺንግ ተወርቷል። ኦንላይን ላይ ደሊቨር እናደርጋለን የሚል ከፍተኛ ኢንትረስት አለ። probably is also an imperative. በዚህ ዙሪያ ከፍተኛ ኮንትሪቢዩሽን ሊኖር ስለሚችል በዚህም አይነት መልኩ ኮንትሪቢዩት ማድረግ ይቻላል። ፖስት ግራጁዌት ተማሪዎች ወደ 50 ዩኒቨርሲቲዎች አሉን፣ ብዙ ኢንስቲትዩሽኖች አሉን፣ ከፍተኛ የሆነ የአድቫይዚንግ ኢሹዎች አሉ። የማታውቁት ነገር አይደለም። የሚቀጥለው ስላይድ ፕሊዝ። ኔክስት ስላይድ። ሌላው ቪዚቲንግ ፕሮፌሰርሺፕ፣ ኤክስተርናል ኤግዛሚነርስ ወዘተርፈ ኦርጋናይዝ ኮንፈረንሶችን ማድረግ፣ ኔትወርክ ኦፖርቹኒቲዎች፣ ኪ ኢንፎርሜሽን፣ ግራንት ኢንፎርሜሽን ለምሳሌ በዚህ ኤሪያ ላይ ይሄ ኢንስቲትዩሽን ጠንካራ ስለሆነ ቤተር ኦፖርቹኒቲ ያለው በሚል ያንን ፕሮቫይድ ማድረግ ይቻላል። በሌላ ቅድም የተነሳው ኢሹ አለ፣ ፈንድ ሬዚንግ፣ ሪሶርስ ሞቢላይዜሽን። እነዚህ ሁሉ በነገራችን ላይ ፈንድ ሲባል ገንዘብ ብቻ፣ ሪሶርስ ሲባል ገንዘብ ብቻ እንዳልሆነ እናንተም ታውቁታላችሁ። ያን ሁሉ ማድረግ ይቻላል። ሌላው ፕሮባብሊ ኢኳሊ ኢምፖርታንት የፖሊሲ ክሬዲቢሊቲ ላይ ትልቅ ሮል መጫወት ይቻላል። ምክንያቱም እንደነዚህ አይነት ኤንቲቲዎች non political ወይንም ከሌላ ጋር affiliated ስላልሆኑ more credible ናቸው ተብሎ ስለሚታሰብ I know we're running against time, so I had to rush it,
በጣም አመሰግናለሁ ዶክተር ናውጋ። ታንክ ዩ ፕሮፌሰር ዳምጠው። ፕሮፌሰር ዳምጠው እንዳለው ችግር አይደለም የማወራው እና ወደ ሶሉሽን እንዳለው ፒፕል ቱ ፒፕልም ለረጅም ጊዜ ትራያንጉላር ፓርትነርሺፕ ኢትዮጵያን ዲያስፖራ ሌሎች ኢንስቲትዩሽኖች ቅድም መጀመሪያም ፕሮፌሰር ከበደ እንዳለው የፒፒፒ ቫይስ ፕሬዚዳንት እሱም ስትሬስ አድርጎታል ትራያንጉላር ፓርትነርሺፕ። አሁንም እነ ፕሮፌሰር ዳምጠው ዝም ብለን ችግር ብቻ ሳይሆን የኢትዮጵያን የአግሪካልቸር ኤክስፐርቱ፣ ኢንጂነሩ፣ ሐኪሙ፣ ኤፒዴሚዮሎጂስት ኤክስፐርቶቹ ኢትዮጵያ ላይ ሪሰርቹም ኢትዮጵያ ላይ ፎከስ ያደረገ የኢትዮጵያን ችግሮች ኮሚኒቲ ችግሮች አድሬስ የሚያደርግ ይህንን ለማድረግ ሰዎችን ማምጣት አለብን። ምክንያቱም የሰው ችግር በሰው ነው የሚፈታ የሚል ነው እና ዛሬ እንደተባለውም ደግሞ በኮቪድ ምክንያት አሁን ሁላችንም አይናችንም ጆሮአችንን ከፍተን ኤጁኬሽን እና ሄልዝ ናሽናል ሴኩሪቲ ነው ኢሹ ናቸው በሚለው ተግባብተናል። አይ ቲንክ አሁን ወደሚቀጥለው ተናጋሪ ይሄዳለሁ። ሀር ኤክሰለንሲ ዶክተር ሊያ ታደሰ ዛሬ እዚህ መገኘት ባለመቻላቸው የእሳቸውን ሲኒየር አድቫይዘር ዶክተር ስንታየው ጸጋዬን ይገኛሉ። ስለ የእሳቸውን ሜሴጅም እሳቸውም ስለ ጤና ጥበቃ ያለውን ሊያስገነዝቡን። ዶክተር ስንታየው is a senior technical advisor at the Ministry of Health, Ethiopia. He completed his Doctor of Medicine and Master of Public Health at the University of Gondar in Ethiopia. He obtained his Master of Business Administration on International Business from Greenwich University and International Leadership Institute. Dr. Sintaye is engaged in various clinical and public health practice since 2000 in public, private, UN and international donor organization. He has served a country representative and chief of party of international implementing partners in Ethiopia and Kenya. He has participated in development of major national strategies and programs, including the 20-year health sector envisioning. The health sector transformation plan and initiation of the kidney transplant service in Ethiopia, among many others. He is currently serving as coordinator of COVID-19 task force at Ministry of Health. ከዶክተር ስንታየው ጋር እዚህ አሜሪካ ውስጥ ያለው የኢትዮጵያን ዲያስፖራ አድቫይዘሪ ካውንስሉ በኮሚቴ ደረጃ በቅርብ ነው የምንሰራው እና ብዙዎቻችን ዶክተር ስንታየውን ሪፈር የምናደርገው እንደ ዛር በሚኒስትሪ ኦፍ ሄልዝ ስር ያሉትን ጠቅላላ እዚያ ያለው ታስክ ፎርሱ በዶክተር ቸር የሚደረገው በዶክተር ተግባር ቢሆን ግን ዶክተር ስንታየው ነው ከላይ ሆኖ አንዳንድ ሰዎች ዛር ብለው እንደሚሰይሙት በዚህ አይነት ካፓሲቲ ሰርቭ የሚያደርግ ስለሆነ እና እሱ ዛሬ ተገኝቶ ብዙንም አዳምጧል። ፎር ስትራቴጂ አስፔክት ነው እሱን በመጨረሻ ያደረግ ነው ቢኮዝ ሁሉን ከሰማ በኋላ ሼር የሚያደርገን ብዙ ይኖራል በማለት ነው። ዶክተር ስንታየው now the floor is yours። እሺ እጅግ አድርጌ በጣም አመሰግናለሁ። እንግዲህ የዛር ፋንክሽን እየተጫወትኩ ይሁን አይሁን ባላቅም ሪማርኩን ከማድረጌ በፊት በክብርት ዶክተር ሊያ በኩል አንዳንድ የተነሱ ነገሮችም እኛም አድሬስ እንድናደርግ ስላሉ እነሱን አድሬስ በማድረግ ቢፈቀድልኝ ከሱ ልጀምር። አንዳንዶቹ የተነሱት እንግዲህ በፕሬዘንቴሽኖቹ በኩል ስንሄድ ከዲያግኖስቲክ ጋር የተያዙት ነገሮች ትልቁ የተነሳው ነገር የፎልስ ፖዚቲቭ ወይም የፎልስ ኔጌቲቭ ኢሹዎች የሁላችን የዕለት ተዕለት ኮንሰርን ነው። የቴስቲንግ ካፓሲቲያችን አነስተኛ መሆን በጣም ያው የሚታወቅ ነው። ያው የተለያዩ ግራፎችን ብታዩ በጣም ሊስት ቴስት ከሚያደርጉ ሀገሮች ተርታ ነው። in the last few weeks ያሉ ዴቨሎፕመንቶች እንደው ትንሽ ተሻሉ እንጂ መጀመሪያ አካባቢ የነበሩን አቅሞች በመቶዎች የሚቆጠሩ ናቸው። ስለዚህ በነዛ ዙሪያ የተነሱትን አንዳንድ ነገሮች ለማንሳት እንግዲህ አሁን ቴስት የማድረግ አቅማቸው ከ20 በላይ የሚደርሱ ላቦራቶሪዎችን ማዘጋጀት ተችሏል። እነዚህ 20 በላይ የሚሆኑ ላቦራቶሪዎች በቀን እስከ 5600 ድረስ ቴስት የማድረግ
አቅም አላቸው ብለን እናስባለን። ይሄ እንግዲህ ፖቴንሻል ነው። ግን in terms of actually ቴስት ማድረግ ግን በርካታ ችግሮች አሉ። ከችግሮቹ አንደኛና ትልቁ ኮንሱመብልስ ናቸው። ያው እንደምታውቁት የእርዳታ ነገር አንዱን ጥሎ አንዱን አንጠልጥሎ ስለሆነ ቴስት ኪቱ ሲመጣ ስዋቡ ይቀራል። ስዋቡ ሲደርስ የቫክሲን ትራንስፖርቴሽን ሚዲያው ይቀራል። ሁሉም በልመና የሚሄድ ስለሆነ እስኪጠራቀም ችግሮቹ በጣም አስቸጋሪ ናቸው። ስለዚህ ቴስቱን ራን ለማድረግ the least consumable including sometimes የአልኮል እንትንም አፌክት ሊያደርገው ይችላልና አቅማችን ያህል ቢደርስም እያንዳንዱን ነገር ግን አሰላስሎ ይዞ ለመሄድ አስቸጋሪ ሁኔታዎች ውስጥ እንገኛለን including ቴስት ቲዩቦች አፕሊኬተር ኪቶች ለዚህ የመሳሰሉት ነገሮች። ስለዚህ እነዚህን በተለያየ መንገድ እያሟላን ለመሄድ ጥረት እያደረግን ነው። ካፓሲቲው ጋር ላለመድረስ ትልቁ ችግራችን የኮንሱመብሎች በንድል ሆነው ያለ መምጣት አንዱ ችግር ነው። ቢያንስ 5000 ብዙ ነው እያልን ሳይሆን ግን እዛም ለመድረስ ተግዳሮቶች አሉ። ዛሬ ለመጀመሪያ ጊዜ 4000 የዘለለው በዛሬው ቴስት ነው። ወደ 4044 የሚደርሱ ቴስቶች ደርሰናል። እስከዛሬ እንግዲህ ቅድም ዶክተር ወንዴም እንዳለው ወደ 53000 አካባቢ ቴስቶች ደርሰናል። እና ያው አንዳንድ ጥያቄዎችንም እያየው ስለነበረ የይልዳችንን በጣም ደካማ ነው። ቮሊዩማችን ደካማ ነው። ይልዳችን 0.6 ነው። አጠገባችን ካሉት ከነ ኬንያም ከነ ጅቡቲም ከሌሎችም ሀገሮች ዝቅተኛ ይልድ ያለን። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ታርጌቲንጉም ላይ እንድናይና እንድናጤነው የሚያስገድደን ሁኔታ ነው ያለውና እነቤት መለስበታለሁ ስለዛ ጉዳይ። ስለዚህ አንዱ ከኦቨርኦል የዲያግኖስቲክ ቻሌንጅ በጣም ከባድ ነው አሁን ያለንበት ሁኔታ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን እንግዲህ ወደፊትም የምንወስደው ሌሰን ቅድም ካፓሲቲ ቢልድ ማድረግ የሚለው በራስ አቅም መገንባት የሚለው ነገር ወሳኝ ነው። ብዙዎቹ ነገሮች በሌሎች ላይ ዲፔንድ ስለምናደርግ በሚል ነው። ግን እዚህ ያሉት ሰዎች በተቻለ መጠን ያሉትን ቴክኖሎጂዎች እየተጠቀሙ ለመስራት ጥረት እያደረጉ ነው። ስለዚህ እነዚህ ማሽኖች ያው እንደምታውቁት የተጠቀምንባቸው ያሉት መጀመሪያ ከቻይናም ከደብሊውኤችኦም በተሰጡት ነው። በኋላ ግን የአቦት ማሽኖች ለኤችአይቪ ቫይራል ሎድ ቴስቲንግ ወደ 19 የሚደርሱ ማሽኖች throughout the country አሉ። የተወሰኑትን ከአቦት ጋር እየተነጋገርን ኔጎሽየት እያደረግን የታሰበ ኮስት በቴስት ወደ $1.2 እንደዚህ እንትን እያደረግን የተወሰኑትን ሳይቶቻችን ሬዲ ማድረግ ጀምረናል። አሁን በቅርቡ ደግሞ አቦት ራሱ ለዛ የሚሆኑ ቴስቶች እያዘጋጀ ስለሆነ ቀጥታም ልንጠቀምበት እንችላለን። የምንጠቀምባቸው ማሽኖች በአብዛኞቹ ማኑዋል ኤክስትራክሽን የሚጠይቁ ስለሆኑ በጣም ያው እንግዲህ ሞለኪውላር እንትንን የምታውቁ ሰዎች ታውቁታላችሁ። በጣም እጅ የሚጠይቅ ስኪል የሚጠይቅ ጉዳይ ነው። እንግዲህ ይሄ ላቦራቶሪ ውስጥ ያለው ቅድማውን የስሩፑት ፐር ታይም ሲጠቀስ የነበረው አንዳንዶቹ እስከ 96 አላቸው። እንደ አቦት የመሳሰሉት ደግሞ መጠቀም ከቻለን እስከ 300 ይደርሳሉ። ግን ለመጠቀም ሌሎች ማኑቫሮች መስራት ይጠበቅብናል ማለት ነው። ስለዚህ ከማሽኑ ጋር የተያያዙ የራሱ ተግባራቶች አሉ። ከማሽኑ ባሻገር ደግሞ ናሙናዎቹን ኮሌክት ለማድረግ ናሙና የሚሰበስብ ባለሙያ ጭምር ስሩ ታይም ዴቨሎፕ እያደረግን ከየሆስፒታሉ ያሉትን ላቦራቶሪ ቴክኒሻኖች እንዲሁም ነርሶችን ሁሉ እያሳተፍን ነው መስራት የጀመርነው። ከዚህ በፊት ለዲሞግራፊክ ሄልዝ ሰርቬይ የምንጠቀምባቸውን ባለሙያዎችንም ፑል አድርገን እነሱን ለማምጣት እየተሞከረ ነው። እየጀመሩ ስለሆነ ደግሞ ዩካን ኢማጂን እነሱ ገና ጀማሪዎች ናቸው። እጃቸው እስኪሰላ የሚኖሩ ነገሮች ይኖራሉ። ቴስቱን ራን ከማድረጋችን በፊት ሳምፕል ራሱ ቴስት ሲደረግ ፌል የሚያደርጉ ቀላል አይደለም ቁጥራቸው። ስለዚህ እነሱን ሁሉ ድሮፕ የምናደርግበት ሁኔታ አለና ቅድም ሲጠቀስ የነበረው ከቴስቱን ራን ከማድረግ ጀምሮ ሪፖርት እስከማድረግ ድረስ ያሉን ችግሮች አሉ። ሪፖርት አደረጋችንም አውቶሜትድ ስላልሆነ ማጣራሶች አሉ፣ እንደዚህ የመሳሰሉት ነገሮች አሉና እነዛ ሁሉ ተደማምረው አሁን ላለን የቴስቲንግ አቅም ዳርገውናል። ያሉንን ካፓሲቲ ራሱ ላለመጠቀም ምክንያት ሆኗል። ግን ስሩ ታይም እያሻሻልን ለመሄድ ሞክረናል። ሌላው ደግሞ አብዛኞቹ አዳዲስ ላቦራቶሪዎች ናቸው ወደ ክልሎች ያስፋፋ ነው። አሁን አይ ቲንክ ከጋምቤላ እና ከቤኒሻንጉል በስተቀር ሁሉም ክልሎች ላይ ቴስቲንጎች አሉን፣ ፓይፕላይን ላይ ያሉም አሉ። ስለዚህ ቶሎ አሰልጥኖ ቶሎ ወደ ስራ መግባት ነው የሚሆነውና የትስኮራ ስራ ስለሆነ ከዚህም ጋር ተያያዥነት የሚኖራቸው ለፎልስ ኔጌቲቭም አስተዋጽኦ የሚያደርጉ ሁኔታዎች ሊኖሩ ይችላሉ ብለን አንቲሲፔት እናደርጋለን ኦን ቶፕ ኦፍ ሎው ቮሊዩም ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ ስለ ሲኩዌንሲንግም የተነሳ አለ። ሲኩዌንሲንግ እንደሚያስፈልግ እናምናለን። ለመስራትም ከአፍሪካ ሲዲሲ ጋር ኢኩይፕመንቶቹን አኳየር ለማድረግ እየሰራን ነው ያለ ነው። እስከዛሬ ባለው አልሰራንም፣ ግን ያስፈልጋል።
በተለይ እነዚህ ኮሚኒቲ ውስጥ ያሉን ነገሮች ቅድም የተባሉትን የሲኩዌንሲንግ ቤኔፊቶችን ብቻውን መልስ ላይ ሰጥ አይችልም ግን ለመማሪያም እኛም አስፓርት ኦፍ ዘ ወርልድ መስራት ስላለብን እሱ ታምሮበት ከአፍሪካ ሲዲሲ ጋር እየሰራን ነው ሆፕፉሊ በቅርቡ ያን እንጀምራለን ብለን እናስባለን አሃሪም ላይ ኢፒኤችአይም ላይ ይሄን ሊሰሩ የሚችሉ ከዚህ በፊት ዶክተር ወንዴም ባነሳቸው ካፓሲቲዎች የተፈጠሩ የሂውማን ሪሶርስም ሌሎችም ስላሉ እሱ መስራት ይቻላል ብለን እንጠብቃለን አንቲቦዲ በተመለከተ ኦን ሪሰርች ኮንቴክስት እየሰራን ያለ አንድ ጥናት አለ እንግዲህ ጥናቱ እንዳለቀ እንለቃለን ምንድነው በአንቲቦዲ ለመስራት የሞከርነው ኮንታክት ኖሯቸው ኔጌቲቭ የሆኑ ሰዎችን እንደ ኬዝ ወስደን ደግሞ ሌሎችን የኮሚኒቲ ደግሞ ጀነራል ኮሚኒቲውን እንደ ኮንትሮል ወስደን የሰራናቸው ጥናቶች አሉ አሱና ዳት ሪሊዝድ ከሆኑ በኋላ ያንን ወስዳለን ያን ተከትለን ግን በዛ እናቆምም then how can we አንቲቦዲን እንዴት ልንጠቀም እንችላለን የሚለው በተለይ ለኮሚኒቲ ዲያግኖሲስ ለምንመርጣቸው ለቴስቲንግ ፕራዮሪቲ ልንጠቀምባቸው እንችላለን የኮሚኒቲ ሰርቬላንስ ቱል አድርገን ብለን እየተንቀሳቀስን ያለ ነው there are some efforts around those areas የሌላው አንዱ እንግዲህ ስለ ኬዝ ፋይንዲንግ ወይም ኮቪድ ስናወራ ብዙ ጊዜ ያወራን ያለ ነው it's about testing ግን ከቴስቲንግም ባሻገር should you consider covid compatible የሚባል ካታጎራይዜሽን ኮንሲደር ማድረግ ሊያስፈልገን ይችላል ብለን እናስባለን ምክንያቱ ቅድም ዶክተር ወንደሰን ያቀረበው ዶክተር ወንደሰን ከኛም ጋር አድቫይዘሪ ካውንስሉ ጋር ያግዘናል በቅርበት እየሰራን ያለ ነው ስለዚህ አንዱ ክሊኒካሊ ሰስፔክት አድርገናቸው ክሎዝ ኮንታክት ኖሯቸው ቴስቱ ኔጌቲቭ ቢልም can you consider clinically compatible የሚለውን ነገር አስቦ then በዛ መልኩ ትሪት ካደረግናቸው then if you follow their contacts ከነዚህ clinically compatible ኬዞች ኔጌቲቭ ቢሆንም we may get positive from their contacts and then retrogradely ያንን ልናደርግ እንችላለን የሚል ሳቤ ስላለን overall የኮቪድ ዲቴክሽን ስትራቴጂ ለመስራት እየተንቀሳቀሰ ስለዚህ ምንድነው የኮቪድ ዲቴክሽን ስትራቴጂ ምንድነው የኮሚኒቲ ቤዝድ ሰርቬላንስ ይኖረናል ኮሚኒቲ ውስጥ እንዴት እንጠረጥራለን አንዱ ነው ሁለተኛ ደግሞ ኢን ክሊኒካል ሴቲንግ ቅድም ከተባለው ከባዮኬሚካል ፕሮፋይላቸው ተነስተን ከምናገኛቸው የኤክስሬ ፋይንዲንጎች ተነስተን የኛን ክሊኒሺያኖች ጀጅመንት ተንተርሰን we can detect covid then we can subject them into testing then testing ፖዚቲቭም ሆነ ኔጌቲቭ ይሄንን አይነት እንትኖችን ማየት አለብን የሚል ኦቨርኦል ኮምፕሬሄንሲቭ የሆነ የዲቴክሽን ስትራቴጂ ሊኖረን ይችላል ይገባል not only laboratory other parameters ማየት ያስፈልጋል some of them in operational context I mean research context ሊታዩ የሚችሉ ሪስፖንሱን አፌክት የሚያደርጉ መስሎ ከተሰማን we can do it in research context ብለን እናስባለን እና አንዱ እንግዲህ በዛ አትሞስፌር ውስጥ የክሊኒካል ቲሙ ጋር ኢፒኤችአይ ካለው ሰርቬላንስ ቲሙ ጋር ከላቦራቶሪ ቲም ጋር ተቀናጅቶ ለመስራት ጥረት እየተደረገ ነው ያለው ማለት ነው አንዱ ክሪቲካል ጥያቄ ምንድነው ለምንድነው የኢትዮጵያ ኬዝ ሎ የሆነው ሞርታሊቲም ሎ የሆነው የሚለው ነገር በእርግጠኝነት መናገር የሚቻል አይመስልም እኛ ግን እንደ ጤና ሚኒስቴር የምንወስደው አቋም ምንድነው የለም ብለን ወደ አላስፈላጊ ኮምፕሌክስ መግባት አያስፈልግም ብለን እናምናለን ለነዚህ በርካታ ምክንያቶች አሉ ቅድም ያልኩት የቴስቲንግ ቮሊዩማችን ማነስ ቅድም ዶክተር ወንዴም አንስቶታል የይልዳችን ከጎረቤት ሀገሮችን አንፃር ማነሱ ቅድም ያልኳቸው ደግሞ ተግዳሮቶች እንዳሉብን ስለምናምን ታርጌቲንጋችን ላይ ሞር ስክሩቲናይዝ ለማድረግ እየሞከርን ነው አሁን ባለን የቴስቲንግ ስትራቴጂ ቅድም ዶክተር ወንደሰንም እንዳስቀመጠው ሰስፔክቶችን የነሱን ኮንታክቶች ከኳራንቲን የሚመጡ ሁለት አይነት ኳራንቲን አሉ በአየር መንገድ የሚመጡትን በራሳቸው ሆቴል ይቆያሉ በድንበር ደግሞ አቋርጠው የሚገቡ ዜጎች አሉ እነሱ ደግሞ ሪተርኒዎች አሉ እነሱ ላይ ቴስቲንጎችን እንሰራለን ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ሃይ ሪስክ የምንላቸው ግሩፖች እንደ ሄልዝ ኬር ወርከርስ አብሮን የሚሰሩ የጸጥታ አካሎችም አሉ የኮቪድ የኳራንቲን ሴንተሮችንም የሚያደርጉ ሆቴሎች አካባቢ የሚሰሩ የአየር መንገድ ሰራተኞች እንደዚህ የመሳሰሉት ፐብሊክ ሰርቪስ ማን ነው የሚሰሩ አካባቢዎችን እንደዚሁም የኮሚኒቲ ሳምፕሊንጎች ለመስራት እየሞከርን የኮሚኒቲ ናሙና ሰፊ ስለሆነ one of the things we are testing እና እየሰራን ያለነው ምንድነው የፑል ቴስቲንግ ነው እስካሁን ከአህሪ ጋር ከ2672 በላይ ናሙናዎች በፑል ቴስቲንግ ተሰርተዋል ፑሊንግ የተሰራው ኢኒሻሊ በ10 ማለት 10 ናሙናዎች አንድ ላይ ራን አድርገን then 8 ናሙናዎች ከዛ 4 ብለን ከፖዚቲቭ ጋር የቀላቀልን ተሰርቶ አሁን 4 ናሙናዎችን ፑል እያደረግን እየሰራን ነው
ወደ 668 ናሙናዎች ማለት ነው ቅድም የነገርኳችሁ 2672 የሚሆነው ያን እየሰራን ያለ ነው ማለት ነው ስለዚህ የተጀመሩ ነገሮች አሉ ሶዛት የኮሚኒቲ ፑላችንን ለመጠቀም እየሞከርን ያለ ነው ስለዚህ አንደኛው ምክንያት ሎው ነውና ወይ ደግሞ ኬዝም ሆነ ፋታሊቲው አንዱ በቂ ቴስት እያደረግን ስላልሆነ ይዳችን ደካማ ነው ብለን ስለምናምን ስራችንን አጠናክረን መቀጠል አለብን ሁለተኛው we have additional risks እንደዛ ነው ብለን ላለመቁጠር ሪስኮቻችን ምንድናቸው huge number of returnees are coming back especially በላንድ ክሮሲንግ እየገቡ በዚህ ላንድ ክሮሲንግ የሚገቡት የምናቃቸው ፖርት ኦፍ ኢንትሪዎች በጣም ጥቂት ናቸው ከዚህ የሚበልጡ የማናቃቸው ፖርት ኦፍ ኢንትሪዎች አሉ እነዚህ ሰዎች ከሀገር የወጡት በማናቃቸው ፖርት ኦፍ ኢንትሪ በኩል ነበር አሁንም እየገቡት እነሱ በሚያውቁት ሲስተሙ በማያውቀው ፖርት ኦፍ ኢንትሪ ስለሆነ ሳይዘብል የሚባሉት ሳናቃቸው ቀድሞ ገብቶ ሊሆን ይችላል የሚል መላምት አለ ስለዚህ አጠናክረን መስራት ይጠበቅብናል ማለት ነው አንዱ ሁለተኛ ደግሞ አብዛኞቹን ኬዞች እያገኘን ያለ ነው nowadays የዛሬውን ሪፖርት ካያችሁት ከነዚህ ኳራንቲን ከሚደረጉ ሰዎች ቅድም ካልኳችሁ ጋር ካፕል አርጋችሁ ስታዩት ቀድሞውን ከገቡም አሁን የምናገኛቸው ደግሞ ያሉ ከሆነም so we should remain vigilant to tackle this pandemic ማለት ስለዚህ በዚህ የተነሳ ሎው ነው የሚለው ነገር ሊያዘናጋን አይችልም የምንናገረው ቁጥር it may be the tip of the iceberg የሚለውን ይነግረናል ስለዚህ በዚህ ምክንያት ያንን ለመቀበል ያስቸግረናል ይላል ሌላው የኮንታክት ትሬሲንጎቻችንም ላይ የቻልነውን ያህል ለማግኘት እየሞከርን ነው ቅድም ፕሮፌሰር የማነም እንዳቀረበው ኬዞቹ በሚነግሩን ፕሮፋይል ተንተርሰን ነው ኮንታክት የምናሳድግ ስለዚህ it depends on their recall ሜሞሪያቸው it depends on their conscious እና በዙሪያቸው ስለነበሩት ሰዎች ባላቸው ግንዛቤ እናረዳድ እንደገና ደግሞ they may have also some fear ኳራንቲን ምናምን በሚል ስለሆነ በዚህ ኢኔት በሆነ የትሬሲንግ የኮንታክት ትሬሲንግ ችግር ምክንያት ፉሊ ላናገኛቸው እንችላለን ብለን እናስባለን ስለዚህ እስካሁን ወደ 4000 በላይ የሚሆኑ ወደ 4500 እንደዚህ በላይ የሚሆኑ ኮንታክቶችን አይደንቲፋይ አድርገን ከ3000 ምናምን ገደማ የሚባሉት ኮንታክቶችን ኢንቨስቲጌሽናቸውን ጨርሰን ከመቶ በላይ ከኮንታክቶች ኬዝ ተገኝተዋል ከዚህ ሪፖርት ከተደረገው ዛሬ 306 አካባቢ ደርሰናል ከመቶ በላይ የሚሆኑት ኤግዛክት ቁጥሩን አሁን ባላስታውሰውም 110 ወይ 100 ምናምን አካባቢ የሚሆኑት ከኮንታክቶች የተገኙ ናቸው ግን ደግሞ ያመለጡ ይኖራሉ ኦን ቶፕ ኦፍ ዛት የቴስቲንግ ሴንሲቲቪቲም የምታውቁት ነገር ስለሆነ ማለት ነው ይሄ ራሱ ሎው ነው ብሎ ደምድሞ ለመቀመጥ ስለሚያስቸግረን ማለት ነው አራተኛው ደግሞ ምክንያት ምንድነው we are seeing community transmission እያየን ነው ትራቨል ሂስትሪ የሌላቸው ስታብሊሽድ የሆነ ከኮቪድ ጋር ከተረጋገጠ ኮንታክት ጋር ግንኙነት የሌላቸው ኬዞች እያየን ነው 40 ምናምን በላይ ኬዞች ማለት so what we are not sure is that there is a community transmission but we don't know that this transmission is going to sustain or not 2 3 4 ጄኔሬሽን ተሻግሯል የሚለውን it needs some sort of investigation ስለዚህ ክለስተሮች አይደንቲፋይ አድርገን አሁን አዲስ አበባ ውስጥ እነዚህን ክለስተሮች ሬትሮግሬድሊ የኮሚኒቲ ቴስቲንግን ጨምሮ እነዚህ የተጠረጠርንባቸው አካባቢዎች ላይ ስራ እየተሰራ ነው ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ነገሮች እስከናረጋግጥ ድረስ ይሄኛው ሎው ነው የሚለውን ግንዛቤ ለመውሰድ ስለምንቸገር ስቲል እንትናችንን ማጠናከር አለብን ያስባለሁ አራተኛው ምክንያት ደግሞ ቅድም በዶክተር በረከትም በፕሮፌሰር የማነም የቀረበው ከነር ፋርማሲውቲካል ኢንተርቬንሽን አንፃር ያለን ኮምፕላያንስ is suboptimal አንዳንድ ጥናቶች ከአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ፕሮፌሰር ዳመንም የሚሰሩ ጥናቶች አሉ በሳምንት 2 ቀን አንድ ዊኬንድ እና አንድ ዊክ ዴይስ ወደ 8 የአዲስ አበባ ሳይቶችን አይደንቲፋይ አድርገው እንደ ባንክ ማርኬት ፕሌስስ ሪሊጂየስ ኤሪያስ እንደዚህ ምናምን አድርገው ፎሎ ያደርጋሉ ሶስተኛ ሳምንታቸውን ባለፈው ጨርሰው ነበርና the optimal we got ለምሳሌ ለፕሮፐር ሃንድዎሺንግ በእነሱ ኦብዘርቬሽን በዛ በዴፊኒሽን 33% ገደማ ኦብዘርቭ ካረጓቸው ወደ 700 800 ሰዎች መካከል ፕሮፐርሊ ሃንድዎሺንጋቸውን የተጠቀሙ ሳሙና ውሃ ከ20 ሰከንድ በላይ የቆዩ ኦብዘርቭ ለማድረግ ሲሞክሩ 33% ናቸው ይሄ እንደውም ከፈርስት ዊክ ተሻሽሎ 27% ከነበረው ማለት ነው again when you look at የማስክ ዩዝም 14% ገደማ ከነበረው የመጀመሪያው ዊክ ወደ 21% ነው ከፍ ያለው ቅድም እንግዲህ ኦፕቲማል ለውጥ ለማምጣት የተቀመጠውን ፕሮፖርሽን አይታችኋል እዛም አልደረሰም
ፊዚካል ዲስታንሲንግ እንደውም መጀመሪያ አካባቢ 46 ነበር አሁን 41 አካባቢ ነው ያለው ፍላክቹዌት ያደርጋል ስለዚህ እነዚህ የምንወስዳቸው ሜጀሮችም ባየነው ኢቨን ጀነራላይዝ ለማድረግም የሚበቃ ባይሆንም ባየነው ማስተዋል ግን በእነዚህ ጥናቶች አሁንም በአግባቡ የተከበርናቸው ስለዚህ there is no reason የኬዙ ዝቅተኛ ነው ብሎ ለመደምደም የሚያስችል ማለት ነው ሌላ መጨረሻ ላይ አሁን ሶስና የሚያቀርበችው ከሪስክ ኮሚኒኬሽን እና የኮሚኒቲ ኢንጌጅመንት ቲም አለን አብረን የምንሰራው እሱ ጋር ያለን ግምት ምንድነው ኢቫሉዌሽን ቅድም ያለውን የሶሻል ዲስታንሲንግ ኮምፕላያንስ እናየው ችግሩ ከኛ ነው ብለን ነው የምናስበው the way we communicate the way we engage the community is not giving us the intended result ስለዚህ መፈተሽ አለበት ብለን ለማየት እየሞከርን ነው ቅድም ካልኳችሁ በተጨማሪ በርካታ ምክንያቶች አሉ ለምሳሌ የአፍሪካ ዩኒየን ከሚያሰራው የብዙ መልቲ አፍሪካን ሴንተርድ ጥናቶች ላይ ምናያቸው ነገሮች የሚያስፈሩ እንትኖች አሉ 50% ከኢትዮጵያ ሪስፖንድ ያደረጉ ሰዎች ሆት ክላይሜት ኮቪድን ይከላከላል ብለው ያምናሉ ወደ 89% የሚሆኑ ሰዎች ኮቪድ ለኢትዮጵያ ትልቅ ችግር ነው ብለው ያምኑና እንደ ግለሰብ እናንተ ሲባሉ ግን 43% ስለዚህ የሰርድ ፓርቲ እንትን አለ አይደለ መኪና እኔን አይገጨኝም አይነት ስሜት ማለት ነው የመኪና አደጋ ከፍተኛ ነው ይባልና ግን አይጠነቀቅም ሰው ይላል አደጋው እሱ ጋር የሚደርስበት እንደማይመስለው ማለት ስለዚህ they sense that ትልቅ ችግር አለ ኮቪድ ያመጣብናል እንዳገር ይልና እንደ ግለሰብ ግን ከ89% ወርዶ ወደ 43% ይመጣል ማለት ነው እንዳልኩት with caution ነው እንደዚህ እንትኖች የምናደርገው ጀነራላይዝ ማድረግ ስለማይቻል ማለት አንዳንድ የወሰድናቸው ሜጀሮች ስናይ 99% የሚሆኑ መላሾች ለኢትዮጵያ ትምህርት ቤት መዘጋቱን ይስማማሉ ግን መስጊዶች ቸርቾች በመዘጋታቸው ግን የሚስማሙት 68% ብቻ ናቸው ኦቨርኦል የአፍሪካ ግን 77% ይስማማል ስለዚህ ቅድም ፕሮፌሰር ያነሳቸውን ጥያቄዎች ሪስክ ኮሚኒኬሽናችን ላይ we need to engage more የሚሉ መልእክቶች ይሰጡናል ስለዚህ እነዚህንም ታሳቢ ስናደርግ አሁንም ሎው ነው የሚለውን ነገር ምንም ከሱ ጋር መቆራኘት የለብንም የበለጠ ኢንቴንሲፋይ ማድረግ አለብን ከዛ ግን እነዚህ የሚያጠራጥሩ ነገሮች አልቲቲዩድ ሆት ቴምፕሬቸር ክሮስ ኢሚዩኒቲ ያለን BCG ቫክሲን ምናምን የሚሉትን ኢምፖርታንት ናቸው እነሱን ለጥናት ተተን የምናቃቸው ላይ መጠንከር አለብን ማለት ነው ስለዚህ the stand from Ministry of Health what we believe that what we are seeing might be a tip of the iceberg ስለዚህ we should get prepared for the worst case scenario እኛ ያለንበት ሲቹዌሽን አሁን እንደ ፐብሊክ ሄልዝ እንደ ጤና ሚኒስተር it's a lose-lose situation sometimes 8-0 መሸነፍና 2-0 መሸነፍ ሁለቱም መሸነፍ so the preference is reluctant ሆነን relaxed ሆነን ሰው ቢያልቅ 8-0 መሸነፍ ነው reluctant ሆነን ወይም ኢንቴንሲፋይድ የሆነ ሜጀር ወስደን አጠናክረን ሄደን 2-0 ብንሸነፍ ቢያንስ ህዝቡን ታድገናል so we have to make that balance ሁሉ ጊዜ እንትን ማድረግ ያለብን ማለት ነውና ይሄንን አይነት ነገር ስለሆነ አጠቃላይ እይታችን when it comes to low ነው high ነው ምናምን የሚባለው ነገር it creates some sort of complacence the discussion itself ራሱ አንዳንድ ሰዎችን ወደዛ ይመራቸዋል ቅድም እንዳልኳችሁ ሰዎች ሲጠየቁ ስለ ሆት ክላይሜት ስለ ኢትዮጵያ ምሯታል ምናምን አይነት ነገሮች ይመጣሉ ምሯት ሊሆን ይችላል ግን let's see for certain more time የሚለውን ማየት ያስፈልጋል in general ይሄንን ካልኩኝ ኦቨርኦል ስትራቴጂያችንን አንዳንድ ነገሮች ለመጥቀስ ኦቨርኦል እንደ ስትራቴጂ ምንነው አላማው ገብቶን ከሆነ ቅድም እንዳልኳችሁ ቲፕ ኦፍ አይስበርግም ከሆነ ወይም ወደፊትም የሚመጣብን ከሆነ ይሄንን ማክሲማሊ ሰፕረስ ለማድረግ መስራት እነዚህን ስንሰራ በዝርዝር የምንፈልጋቸው 3 ስፔሲፊክ ኦብጀክቲቮች አሉ አንደኛው ይሄንን ኢፒደሚክ ኮንትሮል ማድረግ ነው ኮንቴን ማድረግ ነው ሆት ስፖቶች ሲገኙ እነዚህ ፍሌሞች before changing into big fires ኮንቴን አድርጎ ይዞ መሄድ ካልመጡም ዝግጅታችንን አጠናክረን መሄድ so our fear is ከሴንቹሪ በፊት የህዳር ስታጠር አይነት ነገር እንዳይገጥመን አሁን የምናስተውለው በየቦታው ይሄ ዲዚዝ እርሾን እየጣለ ነው the number of regions affected have reached now 9 ሐረርና ጋምቤላ ናቸው እስካሁን ሪፖርት ያደረጉት
ስለዚህ ኤቭሪዌር እርሾን እያስቀመጠ ነው ማለት ነው። ይሄንን ልናርቀው የምንችለው አቴ ወረዳ ሌቭል ከዲያስፖራ ግሩፕም ጋር በዚህ ዙሪያ እየሰራን ነው። ከነ ፕሮፌሰር የማንም ጋር ከአድቫይዘሪ ካውንስሉ ጋር የወረዳ ስትራቴጂ ያስፈልጋል። ሪስክ ፕሮፋይል ተሰርቶ እዛው ግድል ማድረግ ካልቻለን አሰዶ ማሳደድ እንዳይሆን ማለት ነው። ስለዚህ ኤፒዲሚዮሎጂክ ሰርቬላንሳችን የላብ ቴስቲንጋችንን መሄድ ያስፈልጋል። the weapon for Ethiopia ቅድም አንድ ሰው ሲጠቅስ ነበረ በርካታ ሆስፒታል ያለው ማነው አልጋ ያለው ሆስፒታል መገንባት አይደለም። እንደ አሜሪካ ጄነራል ሞተርስን ጀምሮ ቬንቲሌተር ማምረት አንችልም። ስለዚህ our tool is our community engagement እና community mobilization. Then the next important element is a bedrock for this response is testingጋችንን የቻልነውን ያህል መቀጠል አለብን የሚል አለ። ከዛ ደግሞ የቻልነውን ደግሞ ፋሲሊቲ ሬዲነሳችን እናዘጋጃለን with the context of other collateral damageዎችን ታሳቢ አድርጎ ቅድም ዶክተር በረከት እንዳለውም በሌሎች ምክንያት ሰዎችንም ልናጣ ስለምንችል ማለት ነው። then the other thing ደግሞ ሞትን መታደግ ስለሆነ ሞት የሚመጣው በኮቪድ ብቻ ሳይሆን ኮቪድን ፈርተው በሚቀሩ ክሮኒካሊ ኢል በሆኑ ሰዎች በሌሎች ኢመርጀንሲዎችም ስለሚሆን የኛም ሄልዝ ወርክፎርስ እና ሲስተሙ ባለመዘጋጀቱ ሊሆን ስለሚችል ይህንን የማድረጊያ ሁለተኛው ኦፕቲማል ኬር as much as possible በኢትዮጵያ ኮንቴክስት ማድረግ የምንችለውን ያህል ማድረግ ነው። ሶስተኛው ደግሞ ቅድም ፐብሊክ ሄልዝ is not only about health የሚለውን የሚያጠናክረው የኢኮኖሚክ የሶሻል ዳይናሚክሱንም መታደግ is a function of public health as well። ስለዚህ ላይፎችን ብቻ ሳይሆን ላይቭሊሁዶችን መታደግ ስለሚያስፈልገን እነዚህ ማድረግ ነው። ለነዚህ ወደ 6 የሚደርሱ ስትራቴጂዎች አሉ። ብዙ አልሄድባቸውም። አንዱ 3ቱ ቀጥታ ከስትራቴጂው ጋር የሚያያዙ ናቸው። ሌላው ግን ክሪቲካል የሆነው የሪሰርች እና ኢኖቬሽን is a critical component እንደ ሰርጅ ካፓሲቲ ሆኖ የሚያገለግለን ሪሰርቹ አንዳንድ ጊዜ አሁን እየተቸገረን ያለነው people are very much keen and interested on publication. For us publication is secondary. publication የሚያምረው ሪስፖንሱ ሲያምር ነው። ሪስፖንሱ ያላማረ publication ዝም ብሎ ያዘር ጉርጉሮ መዘገብ ነው የሚሆነው። ስለዚህ I think እዛ ላይ ማተኮር አለብን። especially from academician ምናምን የምናየው I think the way ቶር የተደረገው እንደዛ ስለሆነ ሞር ወደዛ ከመሮጥ ይልቅ ሪስፖንሱን የሚያግዝ ማድረጉ ላይ መስራት ያስፈልጋል። we have a research and innovation strategy እዛ ውስጥ ማለት ነው። ሌሎቹ all actorsዎችን engage አድርጎ ይዞ መሄድ is our strategy. One way of engaging actors is this platform for example. አሁን እኛ የፕሮፌሽናል አሶሲዬሽናችን በራሳቸው ፕሮአክቲቭ ኢንጌጅመንት ከሁለት ወር እንደዚህ ገደማ ጀምረው ኮንሰርቲየም ፈጥረው ከዚህ በፊት ማይስማሙ የነበሩ የተለያዩ አሶሲዬሽኖች ወደ አንድ መጣው ጤና ሚኒስትርን እያገዙ ይሄንን ፕላትፎርም እንደ ጤና ሚኒስትር እየተጠቀምን ነው። ስለዚህ የዲያስፖራው ግሩፕ አምባሳደር ፍጹም ኦርጋናይዝ ያደረገውም ወደ 170 ምናምን የሚደርሱ የዩኤን ኢትዮጵያን ኤክስፓትሪየትስ ያሉበትንም ከዚህ ቲም ጋር አቆራጭተን በዚህ ቲም ኖርም እየተመሩ ለጤና ሚኒስትር ኮንትሪቢዩት እያደረጉ በጣም በሰፊው ፍላጎት ያላቸው ሃይሊ ግሎባሊ ሪኖውንድ ኤክስፐርቶች በተነሳሽነት በብዙ እየሰሩ እንደ ጤና ሚኒስትር ይሄንን ሁሉ ለማስተናገድ while we are trying to respond to the epidemic is very difficult. የዚህ አድቫይዘሪ ካውንስል መምጣት ግን ብዙ አግዞናል። ዶክተር ተግባር ነው ሊድ የሚያደርገው ከአንድ ወደ 7 ግሩፕ አላቸው። አንዱ ግሩፕ የኤፒዲሚዮሎጂ እና ኤቪደንስ ሲንተሲስ ፕሮፌሰር የማነ ነው ሊድ የሚያደርገው። ሌሎችም እንደዚህ 7 ግሩፖች አሉ ኢንክሉዲንግ የሪስክ ኮሚኒኬሽን እና ኮሚኒቲ ኢንጌጅመንት ሜንታል ሄልዝን ጭምር ክሊኒካል ላይ የሚሰሩ እንዲህ ያሉና ይሄንን ሁሉ ሲንተሳይዝ እያደረጉ ያግዙናል። apart from crowd management እንግዲህ የሚመጣውና ደግሞ የሚጠቅመውና የማይጠቅመውንም ለመለየት ስለሚቸግረን እነሱ ፊልተር እያደረጉ ያግዙናል። እኛም ጥያቄ ሲኖረን ስለምናደርግ በዛ ዙሪያ የምትሰሩት ነገር አይ ቲንክ ተጠናክሮ መቀጠል አለበት። አንዱ ስትራቴጂያችንም እሱ ነው ብዬ አስባለሁ። ስለዚህ እነዚህ እንደው ዝርዝር ውስጥ አልሄድም። ይሄ እንግዲህ ኢፒደሚኩን ከመመለስ አንፃር ይሄ ኢፒደሚክ እንግዲህ የፈጀውን ጊዜ የሚፍጅ ወይ ለምደዋለን ወይ ይሄዳል። ግን ከዚህ ተምረን ግን ሲስተማችንን አጠናክረን ይዘን እንሄዳለን። we need to build a resilient health system መገንባት አለብን። ስለዚህ ይሄንን resilient health system ለመገንባት ምን ማድረግ አለብን? ስለዚህ አንደኛው ሁለቱን ብሪጅ የሚያደርግልን የresilient health system መገንባቱንና አሁን ሪስፖንስ ማድረጉን ግን አሁን የምንወስዳቸው እርምጃዎች በቅጡ መጠናት አለባቸው። ስለዚህ what is the economic implication of the measures that we are taken የሚለው ለምሳሌ ለሚቀጥለው resilient health system ጥሩ ግብዓት ይኖራል። ብዙ ጊዜ የምለው እንደዚህ አይነት አጋጣሚዎች ሳገኝ
in America, in German, or whatever in the UK, they can go into a recession in their economy. They can come out from the recession without cost of human life. In Yagan, with the recession need, how much life is going to be costed is a question. ስለዚህ በሲቪር አኪዩት ማልኒትሪሽን ዲዩ ቱ የሎከስት ኢንፌስቴሽን እና አሁን ባለው የግብአት እጥረት እንደዚህ የግሎባል እንትንም የማዳበሪያን በለው ምን በለው ሰፕላይ ቼን በተሰበረበት ሁኔታ ድርቅ ሊያጋጥመን ይችላል። so what would be the cost in our life የሚለውን ማየት ያስፈልጋል። ክትባት ባለመከተባችን በሚዝልስ በሌሎች ቫክሲን ፕሪቨንተብል ዲዚዞች ልናጣ እንችላለን። ስለዚህ ይሄንንም አቀናጅተና አረመን ከሄድን የሚቀጥለው የሬዚሊያንት ሄልት ሲስተም ቢልዲንግ ላይ ሊያግዘን ይችላል። I think one very good suggestion from Dr. Damto የሰማነው ይሄንን ሞመንተም እንዴት እናስቀጥለው is a critical issue. How can we bring all brains together focusing only on helping people? ስለዚህ እኛ ያለን አቅም ሳየው አሁን አይደለም ለኢትዮጵያ ለሌሎችም የሚተርፍ ስለዚህ እኛ እንዴት አድርገን ይሄንን እንጠቀምበት የሚለው ገቨርንመንቱም ሊያስብበት ይገባል የዲያስፖራ ግሩፖችም ሊያስቡበት ይገባል ይሄንን አጠናክረን መሄድ አለብን የሚለውንም አይ ቲንክ አምባሳደር ፍጹም የጀመረው ነገር ለሌሎች መሰል ጓደኞቹ ይሄንን አጋብቶባቸው በሌላ ቦታም ያሉትንም ሰብሰብ አድርጎ how can we make this thing work እና ሌላም ነገር መፍጠር እንችላለን የሚለው ብናደርግ ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁኝና I think ይሄንን ነገር እንደ ስትራቴጂ ካነሳን በመጨረሻው ያው ዋናው ዜ የመጣውበት ዓላማ ዶክተር ሊያን ሪማርክ ለመስጠት ስለሆነ ወደ ዶክተር ሊያ ሪማርክ እንደገባ ይፈቀድልኝና ዶክተር ሊያ ዛሬ ያልተገኘችው ጉዞ ስለነበራት ነው ወደ አማራ ክልል ተጉዛ ነበር ጎንደር ባህር ዳር እየጎበኘች ነው I think she is on the way back to አዲስ ትልቅ ይቅርታዋን አስተላልፋለች ከዛ በተጨማሪ አንድ ሁለት ነጥቦችን እንዳነሳም ስለጠየቀችኝ አንደኛ ይሄንን ኦርጋናይዝ ያደረጋችሁ ሰዎች ይሄን ኦርጋናይዝ ስላደረጋችሁ ብቻ ሳይሆን ከዚህ ቀደምም ለሰራችሁት አሁን እየሰራችሁት ላለውም ለወደፊቱም እጅግ አድርገን በጤና ሚኒስቴር ስም ማመስገን እንወዳለን ሁላችሁም እንዳላችሁት ዶክተር ናውጋውም እንዳልከው ፕሮፌሰር ኢማንም እንዳለው እንግዲህ ከናንተ በላይ ምስክር የሚሰጥ የለም በእንዲህ አይነት አንድ አጀንዳ ላይ ሁላችንም ወደ አንድ ነገር አተኩረን መስራታችን በጣም የሚያስደስት ነገር ነውና ይሄ ለጤና ጥበቃ ሚኒስቴር አብረው ላሉት ለሚሰሩት ከታችም ላሉት የፍሮንት ላይን ወርከሮቻችንን ጭምር ትልቅ ስንቅና ድጋፍ ነው ስለዚህ በእውቀትም በገንዘብም በሞራልም ከጎናችን ስለሆናችሁ በጣም ደስ ይለናል you are also part of the response that's the way we feel it እና ይሄንን ነገር በደንብ አድርገን አጠናክረን እንድንሄድ በዛው ጥያቄም ነው በዛውም ምስጋና ነው የሚሆነው ስለዚህ ይሄንን የበለጠ አጠናክረን እንድንሄድ ነው እንደው አንዳንድ ጊዜ በጣም ኦቨርዌልምድ ሆነን ጥያቄያችሁን በጊዜው ካልመለስን ወይ ኢግኖር ያደረግን ከመሰላችሁ ታላቅ ይቅርታ አድርጉልን እንደው ከጊዜ ማነስና ወይ ከአቴንሽናችን ሌሎች ፕራዮሪቲዎች መጥተው ስለሆነ ነው እንጂ ይሄንን አክብረን ይዘን የምንሄድ መሆኑን ለማስረጽ እንወዳለን ከሌላው ደግሞ የፕሮፌሽናል አሶሲዬሽኖቻችን ቀደም እንደተናገርነው በጋራ መጥተው ጤና ጥበቃ ሚኒስቴርን በእጅጉ እየደገፉ ነው ይሄ ይበል የሚያሰኝና መጠንከር ያለበት ጉዳይ ነው ስለዚህ የዲያስፖራ ግሩፕም ሌሎችም እነሱንም ማጠናከር ማበርታት ያስፈልጋል they are almost part of us in each and everything ማለት ነው ስለዚህ እኛም የምናምነው በጥናታችንም እንዳረጋገጥ ነው ህዝቡ ብዙ ጊዜ ትረስትድ የሆነ ሶርስ ብሎ የሚያስበው የሄልዝ ወርክ ፎርስ ስለዚህ እነዚህ ፕሮፌሽናል አሶሲዬሽኖች ከኛ ጋር ሆነው ለበላይ አካሎች አድቮኬት እያደረጉልን ለሄልዝ ኬር ወርከሮች ፕሮፐር ኮሙኒኬሽን እየሰጡልን ለፐብሊክ ሄልዝ ለጀነራል ፐብሊኩም ፕሮፐር የሆነ ሜሴጅ ቻናል እያደረጉልን ስለሆነ እዚህ ያለውም ለአድቫይዘሪ ካውንስል እጅግ አድርገን እናመሰግናለን እናንተም አብራችኋቸው መስራቱን እንድትቀጥሉ በዚሁ አጋጣሚ ለማሳሰብ ነው ስለዚህ በመጨረሻ ምለው ግን ምንድነው ዶክተር ናውጋው እንዳልከው የጤናና የትምህርት ጉዳይ ለኢትዮጵያ እጅግ አስፈላጊ ነው የኢትዮጵያ የሂውማን ካፒታል ኢንዴክስ 38% ኢምፖርታንት ፓራሜትሮቹ አንዱ ሰርቫይቫል ነው እድሜያቸው 5 ዓመት ሳይሞላቸው የሚሞቱ በርካታ ህፃናት አሁንም አሉ ሌላኛው መለኪያ የትምህርት
ጥራትና የትምህርት ጋር የተያያዙ እድሜያቸው 18 ዓመት እስኪሆናቸው ትምህርት ቤት የሚያሳልፉት ጊዜ ነው። ሶስተኛውና ኢምፖርታንት የሚሆነው ደግሞ ከጤና ጋር የተገናኘ ነው። አንደኛው ከመቀንጨር ጋር የተያያዘ፣ ሁለተኛው ደግሞ ያችን እድሜ እንኳን አልፎ 15 ዓመት ቢሞላቸው 60 ዓመት ሳይሞላቸው የሚሞቱ ብዙ ናቸው። ስለዚህ የሂውማን ካፒታል ኢንዴክሳችን 38 የሆነበት ምክንያት እነዚህ ናቸው። ስለዚህ ጤናንና ትምህርትን ትተን የኢትዮጵያን የወደፊት መጻኢ ዕድል መወሰን አንችልም። አሁን እስከዛሬ ባለው 100 ሰዎች ለዓለም ገበያ ብንልክ 38ቱ ብቻ ነው ተወዳድረው እዛው ላይ የሚቀሩት፣ የቀሩት ይመለሳሉ ስለማይወዳደሩ ማለት ነው። ሌይ ትራንስሌሽን። ስለዚህ I think the topic that you indicated are very much resonate with our current status እና ይሄን መቀየር አለብን የሚለው ነው። ስለዚህ ዛሬ የተገናኘ ነው ስለ ቻሌንጅ ለማውራት ነው በኮቪድ ዙሪያ። በሚቀጥለው ግን የኮቪድ ኦፖርቹኒቲዎችና ከዛ እንዴት አድርገን ወደ ጥንካሬን ቀይረው የሚል ቶፒክ ላይ እንደምንገናኝ ተስፋ እናደርጋለን። እጅግ አድርጌ በራሴም ሆነ በዶክተር ሊያን ስም እንደውም በሚኒስትሩ መስሪያ ቤት ሰራተኞች ስም ለማመስገን ወዳለው እግዚአብሔር ይስጥልን። በጣም አመሰግናለሁ ዶክተር ስንታየው። አሁን አይ ቲንክ ሌሎችም በደንብ ሊገነዘቡ ይችላሉ ለምን ዛር እንደተባለ እና ጥሩ አርገህ ያሉትን ፒላሮቹን እያንዳንዱን ሴክተር ናይስሊ ፕሬዘንት ዳርገዋል እና የብዙዎቻችንን ጥያቄዎች አድሬስ ያደርገዋል። በተለይም ደግሞ ፐብሊኬሽን ሳይሆን በኢትዮጵያ ችግሮች ላይ በኢትዮጵያ ቻሌንጆች ላይ ሪሰርች መሰራት አለበት። ለምን ነው ሰው አንድ ኮሚኒቲ የሚሞተው? ቫክሲኔሽን አለው ወይ? ችግሩ ምንድነው? ያሳሰበው ጥሩ ነው። አሁንም ደግሞ በመጨረሻ እንዳልሆን በሚቀጥለው ጊዜ እንዴት ነው የምንለው ላይ እንግዲህ አንዱ ስፒከር ሊስት ውስጥ አስገብተናል። ቀኑ በሚመጣ ጊዜ ኮንታክት እናደርጋለን። ዶክተር ሊያም ከዚህ በፊት አሁን የምሰጠውን ሊደርሺፕ ብዙ ሰው ያደንቃል። እኛም ከዚህ በፊት ፒፕል ቱ ፒፕል ራይዚንግ ስታር የሚል ሪኮግኒሽን ሰጠናል ነበር። በአጋጣሚ በዚህ ቀን ዶክተር አፈወርቅም የዚያ ራይዚንግ ስታር ሪኮግኒሽን አግኝቶ ነበር። እሷም እና ፒቱፒም ከሚኒስትሪ ኦፍ ሄልዝ ጋር ረጅም ጊዜ አብሮ ሲሰራ ኖሯል። በተለይ ደግሞ አሁን እንደናንተ አይነት ያንግ ሊደር ሲመጡ ኦን ዘ ሴም ፔጅ በመሆን እንዴት ነው የምንረዳዳው? እንዴት ነው አብረን የምንሰራው? እኛ እናንተን ለማገዝ ነው ኢንተረስታችን፣ ሌላ ኢንተረስት የለም። ስለዚህ የፒቱፒ ሊደርስ ሜምበርስ ሃፒ ናቸው። በዚህ ሁላችንም ተባብረን የተሻለች ኢትዮጵያ ለማምጣት ነው እና በጣም አመሰግናለሁ። አሁን ወደሚቀጥለው ግን እዚያ የሚቀጥለውን ስፒከር ከማለቴ በፊት ኦብቪየስሊ እንደዚህ አይነት ኮንፈረንስ ይሄ ሲደረግ እኛ የተወሰኑች በቮለንተር ነው እና የፒቱፒን የተለየ የሚያደርገው ሁሉም ሰው ላይክ ጊዜውን በነፃ ጊዜ ብቻ ሳይሆን ገንዘቡንም ኢንቨስት እያደረገ ኢትዮጵያን ቢኬቱን ገዝቶ ሆቴሉን ከፍሎ ኮንፈረንሱን ሲደረግ እንዲያውም አሁን የማስተዋወቀው ሊደር በየአመቱ ዋሽንግተን ዲሲ ኮንፈረንስ ሁሉ ስናደርግ የሱ ባለቤት ናት ስፖንሰር የምታደርገው እና ምግቡንም ምኑንም የምትገዛው ሻዩንም ቡናውንም እና this is the kind of organization like ሰው የማያውቀው ኦቨርሄድ ኮስት የለ ምን የለ just ስለ ሀገር ያለንን ፍቅር መልሶ ለመስጠት እና አሁን የጀግና ቲምም ሁሉም everyone is volunteer organization ነው እና ያለ እነሱ በእግራችን መቆም አንችልም እና ትልቅ ምስጋና እናቀርብላቸዋለን። ቀጥዬ ማስተዋወቀው ዶክተር አንተነህ ሀብቴ he's a chief of long-term care services consultant in hospice and palliative medicine, Department of Geriatrics, Veteran Affairs Medical Center. He's a clinical faculty staff at West Virginia University School of Medicine. And Dr. Antoneh is also a board chair for people to people.
ዶክተር አንተነህ ስትሮንግ የሆነ ሊደር ኢን ፓሊያቲቭ ኬር ኢትዮጵያ ውስጥም ፓሊያቲቭ ኬር ሩት እንዲያገኝ እንዲስፋፋ እንዲያውም ለምን በሜዲካል ስኩል ውስጥ ሁሉ እንዴት ዲቨሎፕ አይሆንም ከባህላችን ጋር አብሮ የሚሄድ ይሄንን እንዴት አድርገን ልናገናዘብ እንችላለን የሚል ትልቅ ከዚህ በፊት በተለያዩ ኢንስቲትዩሽኖች የሄደ ብዙ ሌክቸር አድርጓል። አሁንም ደግሞ እዚህ በኢትዮጵያን ዲያስፖራ አድቫይዘሪ ካውንስል ውስጥ ሜምበር ነው። ኢንፋክት አሁን በዚህ በኮቪድ ጊዜ እንዴት ነው ኤንድ ኦፍ ላይፍ ሰዎች ፓሊያቲቭ ኬርን እንዴት ነው ቴክ ኬር መደረግ ያለባቸው የብዙ ኤቲካል ብዙ ችግሮች አሉ። እንደውም አም ሶ ግላድ ዛሬ ከዚህ በፊትም ሲወራ ሜቢ ጤና ጥበቃም ይህንን በመገንዘብ ከዚህ በፊትም እሱ የጤና ጥበቃ ታስክ ፎርስን ስለ ፓሊያቲቭ ኬር ፔን ሜዲሲን ኢንቮልቭ አድርጎ ያውቃል እና አሁን በዚህ በኮቪድም ደግሞ ኢትዮጵያ ካሉ ጓደኞቻችን ጋር አብሮ ለመስራት ዲዛይን እያደረገ ነው። ሜቢ ይህን እሱ ዲዛይን የሚያደርገው ዶክተር ስንታየው እንግዲህ ዛር ብለነዋል። ሜቢ ደግሞ ይችን ወስዶ እሱ የበለጠ ሊያቀናጀውና ፖሊሲው ብዙ ጊዜ ሳይፈጅ ተሎ እንዲደርስም ሊያግዝ ይችላል እና ዶክተር አንተነህ አሁን ወደፊት ዝም ብሎ ዛሬ ብቻ ነው ወይ እንዴት ነው ዳይሬክሽናችን ምን መምሰል አለበት? እና እሱ የዚህ የትራያንጉላር ፓርትነርሺፑ መጽሐፍ ተጽፏል። የዚያም አንዱ አውተር ነው እና የኢትዮጵያ ሜዲካል ሂስትሪም አንዱ አውተር ነው። ብዙ ኤክስፒሪየንስ ስላለው ከዚህ ወዴት ነው የምንሄድ የሚለውን ፕሬዘንት ያደርግልናል ዶክተር አንተነህ። ኦኬ ታንክ ዩ ናውጋው። እንደምን አመሻችሁ እንደምን ዋላችሁ። ሰዓቱ እየሄደ ነው። 3-4 ሰዓት የፈጀ ውይይት አድርገናል። ሶ I'm not trying to summarize የአራት ሰዓት ነገር ግን ወደፊት ሌላ ዌቢናሮች በምን አይነት ቶፒኮች እንደምናደርግ እና ከዚህ ውስጥ ያገኘነውን ሜይን ፖይንትስ ለመናገር ነው እና ከጠበቅነው በላይ ራን አድርጓል እና thank you for bearing with us እና በፒፕል ቱ ፒፕል እና በሌላዎችም ፓርትነሪንግ ኦርጋናይዜሽንስም ፓነሊስቶችንም ስቲም ጋስት ኦዲየንስ ሁሉንም ማመስገን እፈልጋለሁ። You know, I hope everybody found it very informative and thought provoking. Na ሁለት ቶፒኮች ነበር በአሁኑ ዲስከስ ያደረግነው። of course testing እና preventive aspect of it ነበር እና testing እንዴት ኢምፖርታንት እንደሆነ እንዴት the evolution of testing modalities አወራን implication ምን እንደሆነ you know the gold standard or lack thereof interpretation ላይ የሚያመጣውን ችግር አወራን እና like important thing also that no test is 100% እና አብሮ ያለው መሄድ ያለበትን ነገሮች አወራን። ሌላ another ለኔ as a frontline worker here በጣም promising other tests like you know saliva as a specimen መጠቀም መቻል በቅርብ ጊዜ expect እናደርጋለን። ምክንያቱም I don't know how many of you get tested often and again because I work with a community living center I get tested often and it's not a very comfortable procedure nasopharyngeal. Besides አብሮ መደረግ ያለበት PPE አብሮ መደረግ ያለበት precautions ስለሚቀንሰው that is very very promising. ግን ዋናው ይዘነው መሄድ ያለብን ከዚህ ነገር ምንድነው? አንደኛ አፕሮቹ በጣም ኮምፕሪሄንሲቭ የሜዲካል ሴክተር ብቻ ሳይሆን ላይቭሊሁድን እንደሚመለከት social values እንደሚመለከት ኮሚኒቲ ኢንጌጅመንት ማለት ሪሌሽንሺፕ እንደሆነ ይሄን ሪሌሽንሺፕ በፊት ፎርም የተደረገው ለአሁኑ ያግዛል ካሁኑ ደግሞ ያለው ለወደፊቱ እንደሚሆን በጣም ኢምፖርታንት ቶፒኮች ናቸው የተወሩት። the other thing በጣም አሁን መጨረሻ ላይ ዶክተር ስንታየው ኤምፋሳይዝ ያደረገው resilient system መፍጠር because life after covid ይቀጥላል። ይሄ ያለውን የሄልት ስትራክቸር ዊክነስ ኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን አሜሪካም ሌላ ቦታም ያለውን የኢኩዊቲ መጉደል ያለውን you know fundamental problems health structure ላይ ያለውን ያሳየበት ሁኔታ ነው። እንዴት የተለያዩ demographics disproportionately affected እንደሚሆኑ so ከዚህ ሌሰን መውሰዱና ወደሚቀጥለው መዘጋጀቱ በጣም ኢምፖርታንት ነገር ነው።
The other thing that was mentioned, perspective ያስፈልጋል. While COVID is going on, ሌሎችም ህመሞች አይቆሙም። ሌሎችም ሰው በካንሰር ይሁን በተለያየ ህመም እንትን ማለቱ አይቀርም። እንደገና ሜንሽን እንደሆነ ቤዚክ የሆነ ከኢሚዩናይዜሽን ጀምሮ ያሉ ታስኮች ኤጁኬሽን እንዴት እንደሚሆን ይህንን በሙሉ ኮምፕሬሄንሲቭ በሆነ አድሬስ ለማድረግ በሜዲካል ሴክተር ብቻ ሳይሆን ሌሎችም ፓርት ኦፍ ዲ ኮሚኒቲ ኢንቮልቭ መሆን እንዳለባቸው ነው የምናየው። So ቅድም እናውጋው ሜንሽን እንዳደረገው people to people is working with a lot of partners locally እና ደግሞ እዚህም አሜሪካን ሀገር እና ሁልጊዜም how do we translate that to knowledge sharing partnership እና አንድ ላይ ኮመን የሆነ ታርጌታችን የሁላችንም አንድ ስለሆነ እሱን አንድ ላይ መስራት አጋጣሚና ኦፖርቹኒቲው ከመቼም የበለጠ አሁን እየታየ ነው ሁላችሁም ደጋግማችሁ እንዳላችሁት። ስለዚህ going forward different webinars እናዘጋጃለን። There are different topics already እያሰብን ያለ ነው እና ደግሞ we'll continue to solicit suggestions about that. እና one of those topics will be ቅድም ሲወራ ነበር ቴስቲንግ ራሱ ከፕሪቴስት ፕሮባቢሊቲ ጋር ያለውና ከፕሬዘንቲንግ ሲምፕተምስ አንዳንዱ እንደውም ሲምፕተም የለውም ግን ሲምፕተሞቹ ደግሞ እንዴት ዳይቨርስ እና እንዴት እየተቀየሩ እንደመጡ so we'll have a topic addressing that how the presentation has changed አሁን the typical cough, fever, shortness of breath, monocarto, headache, nausea, vomiting, blue malaise, all sorts of manifestations, loss of taste, loss of smell. So ይሄንን የሚያጠቃልልና ስለ clinical feature now how do we identify people under investigation, how does that help us especially test በማይገኝበት ሁኔታ ኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን የትም ቦታ እንዴት ነው ፕሬዘንቴሽን እና ኢንዴክስ ኦፍ ሰስፒሽናችንን የምንጨምረው so በዛ ዙሪያ አንድ ቶፒክ ይኖረናል። the other topic we're thinking about is like psychiatric symptoms and እሱ ደግሞ አብሮ ያለው anxiety, depression etc. እና ይሄ ከበፊቱ ኤፒዴሚክስ ከነበረው ኤክስፒሪየንስ for years linger የሚያደርግ ነገር ነው። post traumatic stress disorder አለ how do not only የታመሙትና አብሮ ያሉ ዘመዶች ኮሚኒቲ ብቻ ሳይሆን the healthcare profession itself but I'm traumatized on a profession now እዚህ it's a daily occurrence that our colleagues either under suspicion, under quarantine, isolated, positive, sick, etc. ስለዚህ የስራ ሪስፖንሲቢሊቲያችን ሁሉ ቀይሯል አሁን so ምን አይነት ሰፖርት ነው የሚኖረው ይሄ ቦት ለኮሚኒቲ ለሄልት ኬር ወርከር etc. the third topic ደግሞ ልናወራው ይቅርታም ልናወራው የምንፈልገው ቅድም ሜንሽንድ እንደሆነው the other comorbid conditions እንዴት ነው managed የሚሆኑት how do we take care of our cancer patients during COVID, the diabetes, all the chronic problems እንዴት ነው እሱን አድሬስ የምናደርገው የሚል ቶፒክ ይኖረናል። And then the other thing, as we all know, COVID-19 respiratory problem ብቻ መሆኑ ቀርቶ multi-system problem ሆኗል። Now the other thing that's been featuring a lot now, hypercoagulable የሆነ into systemic effect ነው። So ስለዛ ደግሞ እናወራለን because this is like very distinct from the other DIC syndromes in other severe illnesses. There's the issue of pregnancy and postpartum care with COVID-19. And then a very interesting thing coming up and very concerning is like children on the whole, children spared nacho mil ነበር ኮንሰንሰሱ አሁን ደግሞ በጣም መልቲ ሲስተም የሆነ ማኒፌስቴሽኖች እያመጡ ነው ስለሱም እናወራለን። Last but not least, and my passion, as Nago mentioned, is using this opportunity, the other end of life issues, the other serious illnesses applicable የሆነ how do we inform engage by community level engage by patient and family level instead of a top down decisions about treatment interventions. How do we engage the patient and the family about what they want, what are the interventions they want in different clinical scenarios,
እና advanced directive discussion የመልመድ ሁኔታ ከኢመርጀንሲውና ከመምጣቱ በፊት ስለ healthcare planning, care planning, what are their wishes, what do they want, what do they want to avoid. አንደኛው ከኢንዲቪጁዋል ሌቭል very important ነው። ሁለተኛው public health aspect ደግሞ a scarce resource allocation ኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን አሜሪካንም ቢሆን ነው ጣሊያን ሀገርም ተሰምቷል የተለያየ ሀገሮች ተሰምቷል so instead of waiting for the healthcare system to be flooded እንደዚህ personally individually family level addressed የሚሆኑትን ነገሮች እንዴት ነው አድሬስ የምናደርገው እንዴት ነው ኮሚኒኬት የምናደርገው how do we continue care through end of life and bereavement and grief etc የሚል ቶፒክ ደግሞ ሌላ ይኖረናል ስለዚህ we're going to start we have assembled like expert speakers on different topics የዛሬም ፓነሊስቶች እንደገና ተመልሰን መምጣታችን አይቀርም ለእናንተ ጋር የተለያየ ቶፒክ ግን ይሄንን engagement ይሄንን public education either through dialogue between healthcare workers with the community at large በዚህም በተለያየ ሚዲያ ደጋግሞ በመናገር the basic healthcare directive the basic እና ግን proven የሆኑትን መንገዶች ደጋግመን ስለ ቀደም እንደተወራው ስለ hand hygiene social distancing gloves and all that ተደጋግሞ የሚወራበት ፎረሞች ስለሚያስፈልጉ ይሄንን ፎረም ለዛ ለመጠቀም እናስባለን እንደምታውቁት ደግሞ our public forum ደግሞ very active እና very engaged የተለያየ ጥያቄና መልስ የሚደረግበት ነው so እሱንም and then through the advisory council የሚኖረን engagement እንቀጥላለን so thank you everybody for attending እና የሚቀጥለውን webinar በቅርብ አናውንስ እናደርጋለን ተስፋ እናደርጋለን thank you Thank you, Dr. Antone. I think this was a very successful, historical. Thank you, Moshe. Thank you, Minister of Health. Thank you, artists. Thank you, Intermedia, the Diaspora Council, JAGNA, Embassy of Ethiopia, and Global One Health. And thank you, P2P. Dr. Antone Ndalo, የሚቀጥለውን ስቴፕ በፎረሙም አሁን እናንተም ሊስት ስላለን ሪች አውት እናደርጋችኋለን እና የቀረውን እንግዲህ የዊኬንድ ጊዜ ጥሩ የረፍት ጊዜ ይሁንላችሁ በጣም እናመሰግናለን እሺ እግዚአብሔር ይስጥልን እናመሰግናለን እግዚአብሔር ይስጥልን ኦኬ ባይ ደህና አምሹ እናመሰግናለን እግዚአብሔር ይስጥልን